Riningan je tobu malo, anje hona hu rumah ni Inang. hubani kebaktian syukuran hari ulang tahun GKPS Harapan Indah na pasiah tahunkon, ijalo hita ma hata pamungkah humbani Ketua Panitia Hari Ulang Tahun GKPS Harapan Indah. Hubani Bapak Ketua Panitia ibere hanami panorang pakon hormat. Shalom. Shalom. Horas ma bani hita haganupan. Na parlobei, tarima kasih ma bani Tuhan, alani ilean do hita hahipason, hasehaton bani sadari on. Boi hita martumpu, ai ma marhite na marayahon ulang tahun GKPS Harapan Indah. Jadi, terima kasih do ma ni hubani hasirsiran ni undangan nami bani sadari on. Na parlobei ma i hubani Bapa Ephorus nami sonai pakon Inang. Na paduahon hubani Bapa Praeses nami sonai homa pakon Inang. Na patoluhon, terima kasih do ma hubani pengurus Resort Cempaka Putih. Na palimahon, terima kasih ma homa ni hubani PHMJ Cempaka Putih, sonai homa ni PHMJ Ancol. Terima kasih do homa ni hubani haganup undangan nami na dob sirsir nasiam na manghadiri pesta ulang tahun GKPS Harapan Indah. Sonai homa na mengikuti acara on na adong i rumah, hubani inang, bapa, pemuda, sonai homa remaja pakon sekolah minggu. Terima kasih ma homa idokkon hanami ibani sadari on. Terima kasih. Tarima kasih ma bani Bapak Ketua Panitia Hari Ulang Tahun GKPS Harapan Indah na pasiah tahunkon. Bapa inang hita ganupan, selamat datang ma hubanta haganupan. Selamat datang hubani nasiam ontangan nami. Horas jorgit hita laho marsombah bani Tuhanta, bani pesta malas ni uhur sadari on. Halani ai, sihol pungkahonta ma ibadah kebaktianta sadari on. Laho mangalo-alo barisan prosesi ibadah memasuki ruangan on, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon pakon hasangapon. Dodingkon nasiam ma Jahowa, puji ma goran-Ni na pansing in. Ham Jahowa, marhitei dear layak-Mu, ipatotap Ham do rumah hajongjongan-Mu. Marhitei dear layak-Mu, sai na totap do pamujionnami i rumah-Mu na pansing in. Ham ma Jahowa, tangihon Ham ma pamujionnami hu Bamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata Bapanami, pinuji ma goran-Mu na pansing in, ai iramotkon Ham do pargoluhan ni kuria-Mu i sab tanoh on. Halani dear layak-Mu, mangasup do kuria-Mu in mandalankon dilo-dilo-Mu in, marhasadaon, marsaksi, pakon mangidangi. In do na ihamalaskon hanami kuria-Mu, GKPS Harapan Indah Panorang on, domma 9 tahun parjongjong ni kuria-Mu on. Isura uhurnami do, ase jonam ianan parsombahannami hu Bamu, marhitei pengadaan gedung gereja GKPS Harapan Indah. Ham Jahowa, sai manumpak ma Ham, sai jumpah ma sura-sura ni kuria-Mu on, halani dear layak ampa idop ni uhur-Mu. Idop ma uhur-Mu, jalo Ham ma tonggonami on, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, Haleluya 306, ayat 1 pakon ayat 2. Parlobei ipungkah hita mandodingkon refren-Ni, dobkonsi ai ayat na parlobei idodingkon bapa pakon pemuda dalahi. Dobkonsi ai ayat 2 idodingkon naboru pakon pemudi. Dobkonsi ai refren-Ni dua hali riap haganupan mandodingkon. Mandoding hita Haleluya 306 ayat 1 pakon 2. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Paunduk hita ma uhurta, laho mardingat dosa ampa panlanggaronta, janah martoruh ni uhur ma hita mangaku ampa manjalo hasasapan ni dosanta. On ma hanami lo Bapa, na gok dosa pipot ampa palanggaron. Dedeng Bapa, nuan hanami manrogop i lobeiMu, Ham Naibata na pansing janah parholong. Ale Hubamu do hudompakkon tonduyhon alo Bapa, mardingat haganup dosangku hubamu. Anggo sai hupikiri goluhkin tene Bapa, gati do simbei parlahou hulo inang. Dedeng Bapa, ginjang ni uhur ampal atei sonai homa maruhur domdom. Ale. Gati ope hanami tene Bapa, maruhur sangsi bani gogoh ampa kuasamu. Dedeng Bapa, marpangajaman bani gogonami, laho mandompakkon pargoluhan ari-ari. Ale. Sonai homa do ge hanami inang, sai ra ope marsihataan maborit uhur sahumpulan. Dedeng inang, paubah hita ma uhurta tene, marsada uhur ma mambangun garejata. Ale. Ai ambit lang do Ham parholong ate lo Bapa, na dob manobus dosanami haganupan. Dedeng Bapa, sai marpanganju Ham bannami, sai sasap Ham ma dosanami haganupan. Ale. Alo sidoding lo Bapa, alo sidoding tene inang, ida ulang inunut Ham be dosa i, sai mubah ma. Alo sidoding lo Bapa, alo sidoding tene inang, ai domma sai dosami ibahen Tuhanta. Kuria ni Tuhan, riap ma hita jongjong. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap palanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak, anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria ni Tuhan. Puji hita Tuhanta, haleluya, nomor 219, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria ni Tuhan. Persembahan pujian The Prayer. Just where we go. promise to be wise. In times when we don't know, let this be our prayer. When we lose our way, lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. Lalu ceketuda. I pray we'll find your light. Nel cuore resterà. And hold it in our A ricordarci che when stars go out each night, l'eterna stella sei. Nella mia preghiera. Let this be our prayer. Quanta fede c'è. When shadows fill our day, lead us to a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Ognuno viva ma da vicino, simbolo di pace, di fraternità. La forza che ci dà. È il desiderio che ognuno trovi amore intorno, dentro sé. Let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child. Just like every child. Need to find a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. È la fede che Sento che ci salverà. Puji hita Tuhanta, Haleluya 102, ayat 1 das hubani pakon ayat 3. Ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas. Horas. Iya. Adong do snack na eda? Lo da snack. Snack. Mama Leon malam makan malam kan eda? Iya. Iya, snack aja. Iya, iya. Terima kasih, Eda. Ya, pas lapar-laparnya nih, Da. Bagi-bagi menjen teh. Ya, makasih, nah. Itu aja, ditraktirin aja. Snack ni pe enak-enak teh nih. Iya. Iya, enak. Iya. Enak itu. Baku da. Joring na birong atut ni bagut puli, nin ma na adong, sai bahat ma pasu-pasuni. Ai ma tongon. Ya, enak ya. Ya, bor mo boi pang. Iya. Ijat, Bu. Bagi lah kuenya. Enak. Aku belum dapat ini. Bor saragion teh nih. Da, adong kopi da. Iya. Teh manis ya, Da? Teh manis dong. Iya. Ya, horas Bapa Inang. Horas. Adong ijon ganup. Nongkan ai do marbuale nami utik masalah tungkuan ton. Halani do bahat hita janah domma dong piga-piga KK. Sonaha dong gabe hita ibadah minggunta, ibadah GKPS humbani tungkuan ton. Sonaha menurut nasiam? Aku setuju. Sangat setuju ma au ai. Ah, sangat setuju. Halani kan memang idah hita ijon, hita halak Simalungun ma bahat i Harapan Indah on. Iya. Daripada margereja hita hujai do. Jadi menurut au dear ma ibaen hita sada gereja jemaat GKPS Harapan Indah tene. Ai pe naha menurut nasiam? Setuju do hanami, setuju. Ah, cocok. Tapi tidak semudah itu, Pak. Saya sih setuju saja. Cuman tidak segampang yang kita pikirkan. Belum lagi ada urusan inilah, urusan itulah, izin untuk inilah, izin untuk itulah. Dan yang terpenting ada penolakan dari warga. Jadi bagaimana? Diskusi nanti. Coba lah. Biar ada gereja kita. Kalau itu bisa kita usahakan, Le. Kita kan coba. Kita jangan menyerah, Le. Dalam ini kita harus optimis semua, Le. Iya. Au pe marosuh do au anggo ibaen gereja GKPS Harapan Indah lingkungan ton. Halani hita pe domma bahat homa warga Simalungun ijon. Tongon do inang. Hita baen tene. Sonaha anggo hita bentuk ma panitia ni sonari? Dharma kita diri. Kami selalu semangat dalam partonggoan tumpuan. Bukan karena snacknya juga. Tapi enak, matin tumang. Buatan inang boru Saragi. Tahun dulu ya, ai. Ai, matin tumang lo. Nah, rupanya ada yang beda di partonggoan hari ini. Ide untuk mendirikan gereja GKPS baru. Semua kami masuk dalam keanggotaan. Semua masuk dalam keanggotaan karena memang kami sangat membutuhkan sebuah gereja yang baru. Untuk itu, kami semangat dan sangat antusias dalam mendirikan gereja GKPS baru di Harapan Indah. Nah, kami banyak mendapat rintangan dalam mewujudkan cita-cita perkumpulan kami. Salah satunya masalah gedung. Ibagas uhur do hanai ijon, ibere Ho do dame na tarsulut, sanggah manrangi horja haganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, madingan haganup pambahenanMu. Ipardimata Ham do tong hanai Tuhan, ai sorap do TonduyMu in tongtong, ase torsa mardalan horja ganupan, kuasaMu do in mambahen sintong. Porini do rundut ni paruhuran, sirsir do Ham manohu hanai on, ai hataMu do tong na patolpahon, mambantah panuan ganup ijon. Ibere Ham do dame na tarsulut, sanggah manrangi horja haganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, madingan haganup pambahenanMu. Madingan haganup pambahenanMu. Bapak-bapak, ngapain sini ibu-ibu rame-rame? Ya, saya nanya, ngapain di sini? Untuk Bu, jangan gitu dong, Bu. Bu. Ini punya saya. Kami mau ibadah, Bu. Tolonglah, Bu. Kasihan kami. Jangan gitu, Bu. Bu, tolong kami, Bu. Ibu, ngapain? Eh, Tuhan. Sekarang bereskan barang kalian. Kalian keluar semua. Nami, Tuhan. Domma iusir nami an rumoh on, Tuhan. Lang boi be hanami beribadah, Tuhan. Holong atemu, Tuhan. Tarima hanami kuriamu Tuhan. Sabar da. Pasti kita punya gedung da. Martonggo hita da. Iya da, Tuhan. Nggak ada yang mustahil bagi Tuhan da. Iya da, amin. Kita pasti punya gedung. Tolong Ham ma, o Tuhan, haganup kuriamu, na dob loja manaksihon goranmu. Pargogohi Ham homa haganup jabolonmu, na dob loja manaburhon goranmu. Roh Ham Tuhan, bastu ma Ham, ai borat tumang do siporsanon nami on, laho pajonamkon hata. Pitah kuasamu do hatindalan na sintong, ase harambilan goranmu. Sai marangkup iluh-iluh nami on, mamingkirhon haganup na masa in. Gogoh nami seng adong laho mangkorjahon, ningon Ham hasoman nami tong ije. Roh Ham Tuhan, bastu ma Ham, ai borat tumang do sibobanon nami on, laho pajonamkon horja on. Pitah kuasamu do hatindalan na sintong, ase harambilan goranmu, o Tuhan, urupi Ham kuriamu, o Tuhan, urupi Ham kuriamu. Ruko dikosongkan karena alasan dari pemilik, akan ada yang baru menempati ruko. Tapi Tuhan tidak membiarkan kami begitu saja. Kami mengucap syukur, doa kami dijawab Tuhan. Ruko bekas kafe di sebelah ruko yang dikosongkan bisa kami sewa dengan negosiasi dengan pemiliknya. Biarpun harganya beda jauh. Semua jemaat saling bantu-membantu dalam memberikan sumbangan untuk membayar sewa. Dan akhirnya di tahun 2016, yang pertama namanya GKPS Persiapan Harapan Indah, akhirnya diresmikan menjadi GKPS Harapan Indah Jemaat Penuh. Dari pesta peresmian GKPS Harapan Indah, dana terkumpul untuk membeli tanah untuk membangun gereja GKPS. agar tidak menyewa lagi. Tapi ada kendala untuk pembangunan gereja. Karena warga sekitar tidak menyetujui pembangunan gereja di tempat itu. Kami sudah selalu melakukan pendekatan dengan cara membantu gotong royong, rapat dengan warga. Mereka tetap menolak untuk pembangunan gereja. Jadi gimana, Pak RT? Bisakah kami membangun gereja di sini? Maaf, Bapak Ibu sekalian, sesuai dengan hasil kesepakatan, seluruh warga yang ada di sini menolak keras adanya pembangunan gedung gereja di lingkungan ini. Bisa kami tahu alasannya, Pak? Nggak bisa, Pak. Itu udah keputusan warga. Lah, Pak RT, kami kan sudah bayar tanah ini. Betul. Kami menolak keras. Jadi itu, Pak RT. Bagaimana, Pak RT? Kami sudah, Bapak selaku Pak RT bisa mengamankan warganya, bisa membujuk warganya, Pak. Nggak bisa begitu. Tolong dong, Pak RT, kerjasamaannya. Bapak selaku Pak RT bisa membujuk warganya. Pokoknya, tidak bisa membangun gedung gereja di sini. Tidak bisa. Titik. Anggo lang dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu, marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Hari marganti hari, songon lang dong hadonganni, ai jamah holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase saboin tene. Tonggo, opaskon ganup bani Tuhan, oruhmu apakon holsomu, ase margogoh hita on be. Pangindo lang baenon ni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Sanggah roh biar mandompakkon goluh on. Tungkis pe dalan bani ganup goluhmu, sai dingat ham ma dong do Jesus hasomanmu. Ari marganti ari songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggo ompaskon ganup bani Tuhan, oruhmu ampakon holsomu, ase margogo hita on be. Pangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan, ibaen Jesus Bamu. Pangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan, ibaen Jesus Bamu. Tungkis pe dalan bani ganup goluhmu, tonggo. Tetap, kami tidak bisa membangun gereja. Kami mendapatkan intimidasi warga. Tidak ada gunanya kami sudah berkali-kali mengadakan pertemuan dengan warga setempat. Akhirnya, kami berencana menjual tanah itu. Dan di sidang jemaat Desember 2020, diputuskanlah untuk menjual tanah tersebut. Tapi terjadi kendala di bagian surat-menyurat dan administrasi. Kursi aja. Masih diambil lagi masuk. Jadi, sonaha ma menurut nasiam? Masalah tanoh-tanoh ijai, domma jelas ibotoh hita, lang boi hita pajongjongkon gareja ijai. Halani penolakan ni warga. Tadi ijon hita lagi berdiskusi, naha menurut nasiam, baen nasiam pendapat nasiam, aha ma dalanta ase boi hita pajongjongkon rumah ibadah na permanen. Jadi molo anggo au, sonon ma adanya ideku, ya, benar. Bagaimana kalau kita kembali lagi ke awal? Kembali dimulai dari awal. Maksudna songon dia? Maksudnya begini, kita kembali menghubungi si pemilik ruko, kita bujuk dia, Kita minta tolong agar proses jual beli tanah bisa kita ulang kembali. Sonaha hita mamboli duitta lang adong? Lang mamboli, tapi manggantihon yang mengatasnamakan tanah tersebut. Bagaimana? Ya. Ai dear, usul na bagus do ai. Jadi hubani hita ganup na dong ijon, atur hita ma waktutta, antigan hita boi laho pemilik tanoh ai tene. Hape naha menurut nasiam? Jadi songon dia, setuju ma hita ijai? Setuju ma hita. Lebih cepat lebih baik, nai lebih cepat lebih baik. Ya. Ijon hanami kuria GKPS Harapan Indah. Nasiam jemaat Cempaka Putih do orang tua nami, halani pagaran ni GKPS Cempaka Putih do hanami sanggah awal ni jongjong Gereja Kristen Protestan Simalungun Harapan Indah. Nami, hami GKPS Harapan Indah. Selamat datang di Tahap antar kepada jemaat kita di GKPS Salemba ini. Kami persilakan. Halani aha? Ai seng gereja ni GKPS Harapan Indah ai, gerejanta do mamuji Tuhan. Ija pe hita anggo hu surga, ihutkon hita ma haganupan. Ai do prinsip ni hita halak Kristen. Akhirnya tanah itu berhasil dijual. Karena tidak ada artinya kami mempertahankan tanah itu. Toh juga kami tak bisa membangun gereja di sana. Kami mendapatkan ruko yang baru di Aralia. Kami membayar 50 juta sebagai tanda jadi untuk dua ruko. Dan di awal bulan 2 tahun 2022, Kami melakukan pembayaran tahap pertama untuk dua ruko sebesar 1 miliar. Dana itu kami dapatkan dari hasil penjualan tanah yang ditolak tadi. Pembayaran tahap kedua di tanggal 14 April 2022, kami bayarkan lagi sebesar 800 juta. Dana ini kami dapatkan dari janji iman jemaat, donatur, pinjaman, dan roadshow atau kunjungan kasih ke gereja-gereja GKPS se-Jabodetabek. Oma, baen kopi, Mak. Iya, Pak. Oma, naha do hita? Sadia do bere hita sumbanganta untuk mamboli ruko gereja ai? Ai aha do ihatai ham? Sumbangan do ihatai ham? Kinari mangan pe lang boi be. Au pe, masihol do uhurhu manumbang songon hasomanta sagarejaan. Adong do sidea manumbang 10 juta, adong do 20 juta, adong 40 juta, bahkan lebih dari situ. Au maila do au, Pa, anggo manumbang hita 100 ribu, maila tumang au, maila tumang. Alo, au pe pingkiran do songon na pingkiranmu ai. Tapi, masa lang manyumbang hita? Aku juga pengen nyumbang, Pak. Coba lihat, uang sekolah anak-anak aja 3 bulan kita belum bayar. Sedangkan kamu udah nggak kerja lagi. Dipecat karena corona. Boro-boro kita mau nyumbang, Pak. Alo, tongon do nima ai. Tapi kan samingguan kan domma mangan ikan asin hita. Ikan asin pun kumasak, nikmatnya kau makan. Lima kali pun kau nambah. Goranni pe sayang istri, jadi ganup dipasak ho, enak do rasahon. Pintar kali kau ngogombal. Dari dulu pintar kali kau berkata-kata. Ah, domma ai ah, sadia sumbang hita? Anggo songon ai, ai ham ma, Pa, yang penting bulat ni uhurta do mambere. Alo, hita ma naeng mambere, Mak. Songon tartulis bani Alkitab ai, janda miskin mambere persembahanni humbani bulat ni uhurni, seng humbani banggalni, tapi humbani bulat ni uhurta. Tenang ma ho, martonggo hita, ase pasu-pasu Tuhan aha ganup ni horjahon hita. Tapi aku. Mabiar ho lang mangan, lang adong untuk patar. Mabiar ho lang mambere otik. Mak, Mak, ganupan ai domma igariskon, Mak. Tenang ma ho, manuk-manuk pe ibere Tuhan do mangan. Anggo songon ai, ai ham ma, Pa. Yang penting hita ikhlas mambere. Alo, tertawa tingki ho ge, ase enak huidah. Jadi, anggo domma sonai kan, enak ma huahapkon. Jadi, sonari berangkat ma lobei au tene. Oke, Mak. See you. Hita haganupan kuria ni Tuhanta. Humbani mungkah ni parjongjong ni kuria ni Tuhan i tanoh on, buei do hambatan, buei do tantangan, ronsi ancaman. Tapi lang tarolati harajaon ni Tuhan. Totap do na porsaya in marhasadaon, sauhur pakon saparriah, halani ai ibere Tuhan do partolongan hubani kuria in, boi jongjong kuria ni Tuhanta das hubani sadari on. Songon dodingta na mangkatahon, sauhur sapanriah ma ganup kuria in, marhasadaon na dear ibagas Tuhan in, riap haganup mamuji Tuhan, mardame, marsiurupan, marsihaholongan. Tuhanta ma mamasu-masu kuriata GKPS Harapan Indah, lambin marsangap ma Tuhanta marhite kuria on. Amen. Jenges ni in bai kuriamu, anggo ra marsiurupan. Ulang be ham tading ijin, dihut ma marpambahenan. Halani ai, sai ringgas be, sirsir ganup marhobas be. Haganupan bapa inang, naposo pe, sai marsada ma bai horja be. Sai urah do, sai hapung do, anggo hami ijin, sai marsada ma bai horja be. Ulang be da ham sangsi ijin, bai ganup pasu-pasuni. Berehon ni do lobih hunjin, anggo roham marsuhutan. Halani ai, sai ringgas be, sirsir ganup marhobas be. Sai ulang da, tapi horjahon ma, hobaskon ma. Haganupan bapa inang, naposo pe, sai marsada ma bai horja be. Sai marsada ma bai horja be. Ganupan i lang na so lain, asal bulus uhurmi. Ham ma gonang gori ni Tuhanta i. Haganupan bapa inang, naposo pe, sai marsada ma bai horja be. Sai urah do, sai hapung do, anggo hami ijin, sai marsada ma bai horja be. Sai marsada ma bai horja be. Sai marsada ma bai horja be. Aduh. Keren banget, Pak. Langsung keluar, Pak. Shalom ma hubanta haganupan. Tarima kasih bani hasisironta bani acara malas ni uhur sadari on. Tarima kasih bani nasiam undangan nami. Piga-piga idah hanami roh, janah mungkin piga-piga undangan nang roh, mungkin halani adong halangan, tapi malas uhurta, boi hita rup age nasiam na i rumah mandihuti marhite lewat live atap pe Facebook. Tontu malas uhur nami kuria bani sadari on, janah boi ipataridahkon hanami hubanta haganupan malas ni uhur nami ai. Janah buei kegiatan na dob ibahen hanami domu bani acara on. Otik do hanami, lang bahat, anggo bani kuria na legan sasektor ma hanami on. Buei ma pergumulan nami, 9 tahun ma hanami mangontrak, 100 juta ma ibayar hanami satahun. Janah bois ma gogoh tongon, daging lambin matua. Semangat ma kuria haganup, ibagas na sauhur sapanria. Boli hita ma gelah ruko. Lang pala banggal-banggal. Etek pe tapi domma adong gerejanta. Janah jadi pergumulan do ma hubannami, halani marhite tumpuan do gereja nami on. Anggo humbani posahan ni resort porini, adong do na mangamai, artini adong persiapan na mangajar-ajari haganupan. Tapi on marhite tumpuan, adong do hanami an GKO, adong an Betel, adong an Pentakosta. Jadi tarima kasih bani na sauhur haganup kuria GKPS Harapan Indah. Janah marhite acara on ipataridahkon hanami ai. Janah rup pakon orang tua nami undangan nami ijon. Janah ibagas tonggo do hanami haganup mangkorjahon on. Porsaya do hanami, tarboli hanami do ruko ai. Age humbani nasiam orang tua nami, adong do pinjaman ni kuria hubani nasiam. Tarima kasih hubani Tuhan. Janah porsaya nasiam ibagas tonggo hita haganupan, boi torsa haganupan ai mardalan. Janah bani panorang on mangindo pangurupion hanami marhite banggal ni uhurta domu hubani na mangurupi hanami kuria Harapan Indah. Janah iundang hanami hujon eporusta na mambobahon acara marhite na ibagas tonggo domu hubani amplop na dob ibere hubanta. Anggo lape adong panitia ase mambere hubani undanganta domu hubani persembahan banggal ni uhur ni sidea. Sonari bere panorang hubani eporusta. Horas ma hubanta ganupan. Bapa inang, ibagas malas ni uhur do hita, boi hita pajumpah bani panorang on. Janah ididah hita sonaha age malas ni uhur ni kurianta na marulang tahun, ulang tahun pasiahkon. Jadi pardalanan yang relatif boi sobut panjang, bisa panjang. Halani ididah hita ma nongkan sonaha sidea bergumul laho pajongjongkon gereja on. Tapi bisa juga kita bilang singkat, halani daoh nari pardalanan on, dokah nari pardalanan on. Tapi pendek atau panjang pardalanan on, malas uhurta, halani totap do kuria on setia ibagas na laho pataridahkon age pambalosion ni sidea bani pandiloon ni Tuhan, age marhitehon ni horja na marhasadaon, horja na mangidangi, mardiakoni, sonai age marhasaksian. Bapa inang hita haganupan, age hubani nasiam na i rumah, halani live streaming do hita on, sise hanami ma hubanta haganupan. Nini uhur janah yakin hita, ini bukan kebetulan. Anggo nasiam na adong i rumah sonari, rap pakon hanami horas ma hubani nasiam, age hubani nasiam bapa inang na hadir ijon, lang na kebetulan on, nasiam do, hita do na adong ijon, Janah hita do na itodoh Tuhan laho mangkobaskon horja on. Halani ai pergumulan tentang laho pajongjongkon gereja on, on lang pergumulan ni pitah kuria GKPS Harapan Indah, lang. Tapi pergumulan ni hita halak na porsaya do on. Ai do homa age temanta GKPS, ase marsiurupan ma hita, saling dukung mendukung, pakon na legan, pakon na legan. Halani ai Bapa Inang, adong ma i lobeita, janah domma ijalo hita nongkan amplop. Age pardiatei nasiam, anggo lape adong amplop bani nasiam, boi ipangindo, atap anggo lang porlu amplop, boi do pake HP ge, porhanger nami. Boi do pake HP tene. Tapi ipapake lobei HP-ni, ulang ipatudu HP-ni, tapi lang ipagoluh, kan ai do. Ipapake lobei HP-ni. Halani tongkin nari, ibagas malas ni uhur ma hita ondoskon galanganta. Anggo domma marisi hinan, age tongkin nari, ibere hanami panorang hubanta, mari kita merenungkan sejenak sebelum kita berdoa, janah marbual ma nasiam hubani Tuhan. Biarlah Tuhan yang memberikan petunjuk hubanta, gogoh hubanta, laho mangkobaskon horja on. Halani ai, age hubani nasiam na i rumah, mari bersama-sama marhasadaon ma hita bani panorang on, kita akan berjalan bersama-sama dengan Tuhan, pakeon ni Tuhan ma ham laho mangkobaskon horja on, pasirsir ham hadirionmu. Mari kita mempersiapkan diri kita masing-masing, halani ai age iontang hanami ma nasiam jongjong. Ibagas hormat ipangindo hanami, ase marilah kita bersama-sama berdiri dalam doa syafaat kita kepada Tuhan. Ase martonggo ma hita ibagas uhurta bei. Paima ibobai hanami hita martonggo, martonggo ma nasiam hubani Tuhan. Tuhan, ijon do hanami juak-juak na pinilih-Mu. Marhasadaon hanami nuan ijon. Sihol do hanami ase ipake Ham hanami manumpaki horja na madear, in ma na laho pajongjongkon rumah panumbahan GKPS Harapan Indah. Rumah panumbahan-Mu do in ale Tuhan. Na porlu Bamu do in ale Tuhan. Janah na gabe pasu-pasu age bani kuria-Mu GKPS. Sonai age kuria-Mu GKPS Harapan Indah. Bapa, bere Ham ma Tonduy-Mu hubannami, na mamparsahapkon hanami, janah na mambere gogoh hubannami, ase parsimada hanami bani horja on. Pasu-pasu Ham hanami Tuhan, pos do uhurnami ibagas haporsayaon, anggo ibalosi hanami Ham, anggo mardalan hanami rap pakon Ham, anggo sura-sura-Mu do na ihorjahon hanami, na marpasu-pasu do in ale Tuhan. Halani pahotkon Ham ma hadirionnami, ase ibagas malas ni uhur, lang halani paksa, ibagas na marmalas ni uhur hanami mangkorjahon horja on. Pinuji ma Ham Tuhan, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma galangannami, jalo Ham ma hadirionnami. Amen. Hundul ma nasiam Bapa Inang, ase anggo sonai pake hita panorang 1 menit. Paima roh hita hu lobei. Anggo roh hita hu lobei, datanglah dengan senyum dan sukacita, sehingga persembahan kita juga akan menjadi persembahan yang menjadi berkat, lang pitah bani kuria on, tapi age hita na mangondoskon ai. Halani ai, Bapa Inang, iontang hanami ma nasiam, roh ma nasiam. Silahkan, musik. Yang kanan, boi ijon, nasiam na dong ijon, boi ijon. Dear Bapa. Age hubani nasiam na i rumah, jangan mau ketinggalan, hassi pe lang ididah hanami ijon, tapi pos do uhur nasiam haganupan yang bersama-sama dengan hita haganup na dong ijon, kuria GKPS Harapan Indah, bersama-sama kita dalam sukacita ini. Ase baen hita ma domu hubani haporsayaonta. Sonai ma hata hubaen nami, ase tarima kasih ma, Tuhan semakin memberkati hita haganupan. Age hubani nasiam na dong i rumah, semakin diberkati Tuhanlah nasiam age keluarga nasiam. Sonai ma, ase ondoskon hanami hubani pengantar jemaat. Ya, hundul ma. Ya, dear, tarima kasih, ase lanjutkon hita use acarata. Dear sonari das ma hita hubani warta jemaat irik tonggo pangapition. Salom. Salom, horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu ihatahon hanami. Na parlobei tarima kasih ihatahon hanami hubani Bapa Ephorus nami, sonai homa Bapa Preses, Bapa Pendeta nami, Inang Bipo, na melayani hanami ibadahta bani sadari on. Sonai homa ihatahon hanami selamat datang hubani nasiam haganupan undangan nami, malas uhur nami, bani sadari on boi hita riap maribadah i tempat on. Warta jemaat sadari on, laporan keuangan panitia pengadaan gedung gereja GKPS Harapan Indah. Na parlobei ma ai pemasukan. Penjualan rumah Alamanda bahatni 889.261.000 rupiah. Na paduahon, janji iman jemaat na domma terkumpul das hubani panorang on bahatni 161.966.000 rupiah. Na patoluhon, galang kotak bahatni 4.417.000 rupiah. Na paopatkon, hasil roadshow atap pe kunjungan kasih hu gereja GKPS na adong i Jabotabek on, piga-piga na domma idalani hanami, bahatni 177.805.000 rupiah. Na palimahon, pinjaman dari jemaat GKPS Harapan Indah bahatni 365 juta rupiah. Na paonomhon, pinjaman dari luar jemaat GKPS Harapan Indah bahatni 600 juta rupiah. Na papituhon, penggalangan dana pengadaan gereja jemaat GKPS Harapan Indah bahatni 20.480.000 rupiah. Na paualuhkon, banggal ni uhur humbani Tumpuan Simalungun, Pondok Ungu sekitarna bahatni 23.950.000 rupiah. Na pasiahkon, banggal ni uhur ni jemaat, tambah proposal-proposal humbani donatur, bahatni 403.296.438 rupiah. Total pemasukan 2.646.175.438 rupiah. Pengeluaran tanggal 15 Januari 2022, pembayaran tanda booking ruko Blok HY 43 nomor 37 dan nomor 38, bahatni 50.006.500. Tanggal 2 Februari 2022, pembayaran ruko tahap pertama bahatni 1 miliar 60.000 rupiah. Bani tanggal 5 April 2022, pengurusan pajak, biaya notaris, ruko HY 43 nomor 38 bahatni 63.952.900 rupiah. Bani tanggal 14 April, pelunasan ruko Aralia Blok HY 43 nomor 38 bahatni 775 juta rupiah. Jadi bani tanggal 14 April, ruko nomor 38 domma lunas ibayar GKPS Harapan Indah. Bani tanggal 13 Mei, Pembayaran Ruko Aralia Blok HY 43 nomor 37 bahat ni 250 juta rupiah. Bani tanggal 17 Mei 2022, pembayaran Ruko Aralia Blok HY 43 nomor 37 bahat ni 250 juta rupiah. Bani tanggal 3 Juni, deposit ATP izin renovasi Ruko Blok HY 43 nomor 37 dan 38 bahat ni 6.250.000 rupiah. Biaya operasional dan lain-lain, termasuk ma on biaya haganupan mangurus kegiatan untuk roadshow bahat ni 41.232.832 rupiah. Biaya pesta sadari on 115 juta rupiah. Total pengeluaran das hubani sadari on bahat ni 2.551.502.232 rupiah. Target penerimaan untuk pelunasan Ruko Aralia Blok HY 43 nomor 37 tambah pajak ni 313.952.900 rupiah. Janah on jatuh tempo bani bulan 8 on. Na paduahon, untuk pembayaran pinjaman hubani jemaat pakon na i luar jemaat GKPS Harapan Indah bahat ni 965 juta rupiah. Na parpudi, itargethon hita untuk biaya renovasi gedung, ase boi ipake hita untuk beribadah, bahat ni 500 juta rupiah. Total dana na ibutuhkon hita, ase adong holi boi ma hita maribadah i tempat na permanen songon sura-suranta, bahat ni 1.778.952.900 rupiah. Sonai ma na boi ipadas hanami, janah porsaya hita haganupan, songon hanawal hasadaonta, lang hurang ganjang tangan ni Tuhan mangurupi hita, ibagas na tonggo hita, saur hita, yakin janah porsaya hita, dapot hita do holi ai. Sonai ma na boi ipadas hanami, tarima kasih ma, Tuhan mamasu-masu. Pasona hita, martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata, Bapa nami simada kuria in. Ipuji hanami do Ham Bapa, halani parorot Ham do pargoluhon ni kuriamu i sab tanoh on. Janah ai do malas ni uhur nami na tarlobih sadari on, bani pesta ulang tahun kuriamu on, domma iramotkon Ham pardalanan ni 9 taon na salpu. Janah ganjang ope tongon Tuhan, pardalanan ni kuriamu on hunjou hu lobeian on. Tenger do uhur nami Tuhan, songon parramotion pakon idop uhurmu, bani 9 taon na salpu, sonai do tong holong ateimu, marramotkon, marmudu-mudu kuriamu on, hunjou hu lobeian, age buei ope siparayakon nami, na laho manaksihon Ham, marhitei kuriamu GKPS Harapan Indah. Bayak do Ham Bapa, mamasu-masu ganup kuriamu, janah mambere partolongan, ase boi tongtong marmalas uhur kuriamu, tarlobih GKPS Harapan Indah on, marasadaon, marsaksi pakon mangidangi, ronsi manumpaki haporluan pelayanan i kuriamu. Halani Tuhan, bani ganupan sura-sura nami, hu Bamu do hanami marhaporusan. Ham Bapa, i tongah-tongah ni malas uhur nami arian on, idingat hanami do hasoman nami na sanggah boritan nuan, i rumah sakit, age i rumah, age na ibagas pemulihan. Ham ma Tuhan na tongtong mamasu-masu haganupan upaya pengobatan, perawatan, holong nami pakon tonggo nami, ase in ma hiteMu Bapa, mambere hamalumon, mambere gogoh, ase malum haganupan hinaholongan nami humbani parnaboriton ni sidea. Ham Bapa, hun tongah-tongah ni malas ni uhur nami arian on, itonggohon hanami do haganupan kuriaMu GKPS i sab tanoh on. Dong be do haganupan Tuhan sura-surani, dong be do pergumulan ni ganupan kuriaMu, tapi sada do Ham Bapa nami, na maramotkon pargoluhon ni kuriaMu i sab tanoh on, tarlobih kuriaMu GKPS, marhite juak-juakMu pimpinan sinode nami, marpasu-pasu Ham tongtong Bapa, ase ibagas hajorgiton, ibagas hikmat na humbaMu, tongtong pimpinan sinode nami, boi mamuduhon, boi marmahani hanami kuriaMu i GKPS on. Ronsi haganupan pelayan i tongah-tongah ni kuriaMu, marmalas uhur mandobkon horja pangidangion na iondoskon Ham hubannami haganupan. Ham Bapa, hun tongah-tongah ni malas ni uhur nami on, itonggohon hanami do pamarentahan nami, na manghoseihon pardalanan ni negara nami on, tarlobih Bapa Presiden nami, bere Ham tongtong kesehatan Tuhan, kesabaran pakon ketangguhan, laho marmudu-mudu bangso nami, bangso Indonesia on. Ase sehat-sehat ma Bapa Presiden nami, ronsi haganupan aparatni pakon haganupan pamarentahan nami. Ham Bapa, ibagas holongMu do hanami mandalani goluh on, ibagas holongMu do hanami marpangarapan Tuhan, laho manoruskon, manaksihon Ham marhiteihon ni hasadaon nami tongah-tongah ni kuriaMu. Idingat hanami Tuhan, haganupan orang tua nami lansia, orang tua nami Naomi, Ham ma Bapa na tongtong mamasu-masu, mampargogohi haganupan orang tua nami na lansia, ase tongtong malas uhur ni sidea mandalani masa-masa lansia, ai tongtong do Ham marramotkon sidea. Haganupan inang nami Naomi, inang nami na mabalu, na mansarihon goluh ni keluarga, bere Ham Bapa gogoh kesehatan, janah sumber berkat, sumber pasu-pasu, laho marmuduhon niombah, marmuduhon keluarga. Ham Bapa, hubaMu do hanami marsuhutan, bani haganupan sura-sura nami, bani ganupan pangindoan nami, nai ma Tuhan, age horja malas uhur nami sadari on, marsuhutan Bamu ma hanami, tenger do uhur nami Tuhan, jumpah bai ujungni, malas uhur nami pasangapkon Ham sadari on, marhite ulang tahun ni kuriaMu, GKPS Harapan Indah. Tarpuji ma Ham Jesus, Raja ni kuria in. Amen. Puji hita Tuhanta, Haleluya 466, ayat 1 pakon ayat 3. Paunduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. I lobeiMu do hanami manrogop ibagas uhur na martarima kasih hu Bamu ale Tuhan. Jenges ni in pambobaiMu bani haganupan halak na porsaya hu Bamu. Halani ai surahon uhurnami do ase manggoluh hanami tongtong ibagas Ham. In do ase ipasirsir hanami do hadirionnami, laho manjalohon hataMu. Sorapkon Ham ma TonduyMu hubannami, na mangajari hanami, laho mangarusi hataMu, mangkagoluhkon hataMu, janah marringgas ni uhur mangambilankon hataMu. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Shalom, janah horas ma hubanta haganupan. Bapa inang hita haganupan, pori songon na satongah suara marbalos, ai ma kurianta GKPS Harapan Indah on, deba halani loja ma on, lang binoto jam piga na sogod, ai ma puho on deba na siinang on tene. Janah na bodari pe homa, ijon do sidea. Janah ibagas keterbatasan fisik, sonai ma hita rup ijon, tapi anggo haporsayaon, seng anjai galek hita, lang sonai do? Janah ai do na ipataridahkon age kurianta, anggo au nangkin, jenges tumang huahapkon manjalohon haganupan, ai ma udut ni, jadi ranggian ni haganupan horjanta. Jadi ibadahnya sangat indah sekali, fragmennya juga, dan semuanya tene. Gabe hasangapon ni Tuhan ma in haganupan. Halani ai horas ma hubanta ganup. Tuhan ma tongtong na mambere gogoh malas ni uhur hubanta. Age kurianta GKPS Harapan Indah on. Jadi songon goran ai ma tong. Lang sonai do. Harapan indah, harapan yang indah. Jadi anggo harapan yang indah itu tidak lahir dari manusia. Anggo manusia, anggo jolma do, songon fragmen ni na si bapa inang na i lobei on nangkin ai do. Tarbatas do age kemampuan gogoh ni jolma. Tapi kemampuan Tuhan, pertolongan Tuhan itu tidak pernah terbatas. Ai do malas ni uhurta. Halani ai bapa inang hita haganupan, age bani na manjalohon hata on. Mari kita sama-sama menikmati, halani ambilan on, on ma na gabe ambilan panotap bani Israel. Ibagas pardalanan ni sidea. Jadi usih-usih ma gakni on. Age songon pardalanan ni Harapan Indah on. Sonari mereka sedang, boi hatahonon hita sedang songon na marsaran tongkin. Itonggor hita ma nolihta, pardalananta. Sudah 9 tahun jemaat ini dipimpin oleh Tuhan dalam perjalanan suka dan dukanya. Gonokan, bapa inang, difragmenkan di sini. Ai kulit-kulit na dua itu nih, alo. Jadi itu hanya untuk membantu kita berimajinasi bagaimana sebenarnya kedalaman pergumulan. Ai ma kurianta, bani na mambalosi Tuhan, bani na mangirikkon Tuhan, bani horja hasadaon ni sidea, bani horja pangidangion. Halani itangar hita nongkan, mereka ini juga dalam keadaan sulit menghadapi bahaya pandemik. Nah, lewat-lewat ai ge. Jadi begitulah perjalanan itu. Tapi Tuhan membimbing, menuntun, dan meyakini betapa berbahagianya haganupan halak na martenger ni uhur hubani Tuhan. Halani ai hita haganupan, sanggah na itonggor hita pardalanan 9 tahun ai. Janah kita sekarang mau lebih memantapkan ke depan. Songon Israel. Jadi sonon ma ambilan on ipadas hubani si Musa, hubani Israel, nini sonon. Ai titah na hutonahkon on bamu sadari on, seng mapayah tu in bamu, anjaha seng madoh tu. Seng i nagori atas in. Mambahen pala hatahononmu, ise ma gantihnami naik hu nagori atas, laho mangalop in bennami, ase ibogei hanami in, anjaha ihorjahon hanami in. Anjaha seng i dipar ni laut hata in. Mambahen maningon pala hatahononmu, ise ma gantihnami mandipar laut laho mangalop in bennami, ase ibogei hanami in anjaha ihorjahon hanami in. Ai dohor tumang do hata in bamu, ibagas pamanganmu, anjaha ibagas uhurmu do in, ase boi horjahononmu in. Ai ma dasni. Bapa inang hita haganupan, ada sedikit berbeda anggo mungkin dari versi terjemahan. Anggo ibasa hita bani hata Indonesia, age ibasa hanami, ayat 10 nini sonon. Sebab perintah ini yang kusampaikan kepadamu hari ini tidaklah terlalu sukar bagimu dan tidak pula terlalu jauh. Hita haganupan. Salinari, sebab perintah ini yang kusampaikan kepadamu. Hita haganupan. Tuhan do na mangkatahon ai. Tuhan yang menyampaikan perintah itu hubani bangsa ai. Anggo roh ma Tuhan berelasi kepada manusia, bani sebenarnya ini adalah miracle, keajaiban. Ini adalah idop ni uhur banggal do ai. Ini adalah sukacita besar yang harus dirayakan. Mase? Halani ise ma hita on sehingga Tuhan datang kepada kita? Halani ise ma hita on sehingga Tuhan menghampiri ham? Sehingga Tuhan mau datang dan bertemu dengan Israel yang kecil itu. Sehingga Tuhan mau untuk memperhatikan umat yang kecil itu. Hita haganupan. Halani ai anggo roh Tuhan, maka itu adalah sebuah sukacita banta. Bapa inang, ai do malas ni uhurta. Anggo ihaporsayai ham ibagas goluhmu, na marhorja do Tuhan ibagas hadirionmu, maka sebenarnya sukacita itu sudah hadir i tongah-tongah ni pargoluhonmu. Anggo ihaporsayai Harapan Indah, hansi pe, sanggah na hatahonon, sanggah na songon na mangkuntom hosah sipata. Age pake hanami bahasa Simalungun, mangkuntom hosah ni, ya. Jadi hosah ni domma i bibir. Karena beratnya pergumulan. Walaupun bahwa kondisi kita sedang dalam pergumulan yang berat, pergumulan yang sulit sama seperti Israel. Pergumulan yang tidak mudah untuk dihadapi. Tapi kalau Tuhan menghampiri kita dan menyampaikan firman-Nya, apalagi anggo nini ambilan on, Dia menyampaikan perintah-Nya, maka itu adalah sukacita besar. Halani ai marmalas ni uhur ma GKPS Harapan Indah, age hubani panitia, na mungkin anggo isungkun panitia on, mapiga hali ham saminggu on lang mangan ningon. Ya, mungkin adong mapiga-piga hali lang mangan. Ulang-ulang anggo ipareksa on, adong do ijon Bapak Dokter na hadir ijon. Anggo ipareksa ai ma panitia on, ulang-ulang adong ma homa on na hona mahok halani pestanta on, Bapa Inang. Yang mungkin waktu tidurnya juga tidak tentram lagi, tidak dinikmati lagi. Atau mungkin keluarganya juga sedikit agak terusik. Halani songon-songon na gatinan na mando bapa i gereja daripada i rumah. Inang pe songon na porlunan na mando mamikirhon gereja daripada rumah. Karena pergumulan-pergumulan itu. Bapa Inang, anggo ihorjahon ham ai karena kehadiran Tuhan, maka itu adalah sukacita besar bagi kita. Halani ai, ulang lang mangan be ai ma panitia tene, alo. Pori ai mangan tongkin nari, tergugu-gugu ma nasiam mangan, tamba ma tene. Semangatlah kita. Walaupun kita terbeban, memiliki banyak pergumulan. Tapi ini yang harus kita ingat, bahwa kalau Tuhan datang dan Tuhan hadir dan Tuhan berkarya, maka itu adalah sukacita besar. Lang malo, janganlah kiranya orang yang dihampiri Tuhan dan kemudian di dalam kehidupannya masih tetap begitu-begitu saja. Tidak ada sukacita, tidak ada keyakinan, lang adong pengharapan yang indah na tubuh ibagas dirini. Ibagas, ai ma hajolmaonni. Janganlah. Age hubani na maposo. Karena demikianlah Tuhan bertindak. Karena begitulah Tuhan dalam kasih-Nya menghampiri kita. Karena begitulah Tuhan akan selalu berkarya di dalam kehidupan kita. Selanjutnya, Bapa Inang. Anggo ihatahon ijon, sebab perintah ini yang kusampaikan kepadamu. Bapa Inang hita haganupan, anggo isobut hita yang kusampaikan kepadamu ini bisa kolektif, bani Israel haganup, tapi ini juga bisa mengacu kepada personal, kepada umat Tuhan itu. Aha na sihol sobuton ijon, Bapa Inang? Jadi Tuhan menyampaikan perintah, artinya, anggo pori songon tentara ai, militer ai, anggo domma parentah nini, maka perintah itu adalah sesuatu yang tidak boleh tidak harus dilakukan. Nah, anggo ihatahon parentah itu adalah merupakan sebuah direksi, sebuah petunjuk, sebuah arah yang harus kita lakukan, yang harus kita tempuh, Bapa Inang. Halani ai, sebagai orang percaya, ham, apakah itu juga hita sebagai gereja, maka kita meyakini dalam perjalanan hidup orang percaya, age Harapan Indah, dalam perjalanan jemaat GKPS Harapan Indah, dalam perjalanan hidupmu, dalam perjalanan hidup Israel, maka yang membahagiakan adalah ketika umat itu, kepada setiap orang yang percaya, memahami dan tahu dan mau melakukan, berjalan seperti apa yang diperintahkan Tuhan di dalam kehidupannya. Artinya aha? Bahwa anggo manggoluh ma hita ibagas Tuhan, maka kita tahu bahwa kehidupan kita ini adalah kehidupan yang pasti tidak salah arah. Kehidupan kita ini adalah kehidupan untuk melakukan apa kehendak Tuhan, karena Dia memerintahkan hita haganupan. Anggo ipairik-irik hita seterusnya, 5 Musa, ai ma 30 haganupan on das hubani 31, maka itulah kebahagiaan. Halani aha? Karena ternyata orang yang hidup dalam perintah Tuhan itu, maka merekalah yang merasakan kebahagiaan itu. Merekalah yang sampai pada sukacita itu. Merekalah yang kemudian melihat hidupnya berarti. Merekalah yang menentukan pilihan yang tepat tentang begitu banyak pilihan di tengah-tengah pardalanan ni goluh on. Bapa Inang hita haganupan. Halani ai patotap ham ma goluhmu untuk meyakini bahwa, nah, ini penting, bahwa kita memang hidup dan dibebaskan oleh Tuhan. Tapi di dalam kebebasan, di dalam kemerdekaan kita, maka kemerdekaan orang percaya, on do teologi Lutheran ya, maka kemerdekaan orang percaya adalah kemerdekaan yang dipakai untuk senantiasa setia dalam mengikut Kristus. Sehingga ibotoh, tongon Kristus do ulu ni gareja, tongon Kristus na gabe ulu ni rumah tangga, tongon Kristus yang menjadi nahoda di dalam kehidupan kita ini. Bapa Inang hita haganupan, jangan biarkan ada perintah-perintah lain yang kita taati di dalam kehidupan kita ini, sehingga hidup kita menjadi sesuatu yang membingungkan. Na ija do, on do, an do, ai na ija do? Bagaimana ini? Hita haganupan. Orang yang hidup dalam kebingungan, maka tidak sejahtera hidupnya. Anggo lang domu ibagas uhur pakon pikiran, itu susah itu. Tidak ada damai. Tapi anggo domu ma ibagas pikiran, domu ma homa ibagas uhur, maka enak melakukannya. Apalagi anggo i tongah-tongah ni keluarga, songon prahmen ni inang nongkan, domu ma ai ma riah ni bapa, riah ni inang, anggo ai cantik lah itu. Jenges ma ai ma pardalanan ai. Walaupun nanti akan ada tantangan, maka tantangan itu menjadi sebuah sukacita ibagas pardalanan ni goluhta on, hita haganupan. Halani ai anggo ihatahon ijon bahwa kita akan, jadi sebab itu perintah kita memiliki, kita akan melakukan, kita akan menjalankan perintah, itu artinya bahwa kemerdekaan kita adalah kemerdekaan yang bersumber dari Tuhan. Sehingga kemerdekaan kita, kita pakai untuk sebuah pambalosion, ketaatan hubani Tuhan. Na laho patugahkon bahasa, lang boi maruhur-uhur bai anggo bapa, tidak boleh. Inang pe lang boi maruhur-uhur bai, aha harusuni, tidak boleh. Hita lang boi suka-suka kita dalam kehidupan ini, tidak bisa. Tapi biarlah kita dalam kecintaan kita dan keyakinan kita kepada Tuhan, kita menundukkan kehidupan kita ini. Sehingga kita dalam perjalanan kehidupan kita menjadi hamba yang setia untuk senantiasa melakukan apa yang Tuhan inginkan di dalam kehidupan. Halani ai sukut-sukutta sada do hansa. Tuhan, kalau saya ini sekarang sebagai suami, suami yang bagaimana yang Kau inginkan, Tuhan? Maka ai ma horjahon hita. Tuhan, anggo sonari au sebagai inang, ibere Ham niombah hubannami, inang yang bagaimana aku, Tuhan, seharusnya? Maka itulah kebahagiaan itu. Tuhan, Engkau menganugerahkan aku dengan berbagai talenta. Maka talenta yang bagaimana, bagaimana aku harus melakukan ini? Maka itulah yang menjadi berkat bagi kita. Tuhan, Engkau menganugerahkan aku, ibere Ham do pasu-pasu hubannami, pasu-pasu pardagingon, deposito kami selalu bertambah, harta kami bertambah, habayakonnami bertambah. Sonaha do, Tuhan? Maka jawaban-jawaban itulah yang menjadi sukacita. Sehingga martambah pe pasu-pasu, lang gabe daoh hita hubani Tuhan. Martambah pe umur, martambah pe age pardalanan ni kuria, 9 tahun, 10 tahun, age martambah, maka dia akan tetap setia dalam koridor ketaatannya kepada Tuhan. Sonaha pe pardalanan ni goluhta on, maka kita akan selalu setia. Janah ibotoh hita, ai do na tang sidearan. Maka kuria na tarpasu-pasu, ai ma kuria na sai tongtong marhabiaran hubani Tuhan, yang melakukan perintah Tuhan. Inang na tarpasu-pasu, bapa na tarpasu-pasu, keluarga yang na tarpasu-pasu. Dia adalah yang senantiasa memahami apa yang diperintahkan Tuhan kepadanya, sehingga, anggo ipardiatei hita ibani udut ni haganupan ambilan on, sehingga kita akan senantiasa semakin meyakini bahwa semakin kita setia kepada Tuhan, lang berarti hidup kita menjadi semakin merosot, lang. Kalau kita menaati Tuhan, kalau kita memuliakan Tuhan dengan kehidupan kita, maka kualitas hidup kita menjadi lebih rendah. Tidak. Tapi justru orang yang mengabaikan apa kehendak Tuhan dan kemudian memuliakan keinginannya saja, kehendaknya saja. Ai ma sipata na patubuh pergumulan, persoalan, age i tongah-tongah ni keluarga. Anggo pala do uhur ni inang ai do hansa ipasaut, uhur ni bapa ai do hansa ipasaut. Ai ma singkam mabarbar ni awal dari persoalan i tongah-tongah ni keluarga. Tapi kalau semua menundukkan diri, merendahkan hati di dalam Tuhan dan bertanya apa yang Tuhan inginkan, hujai ma, ai ma na ihorjahon hita, ai ma na ipasaut hita ibagas goluhta on. Ai nini bani 14, Ai dohor tumang do hata in bamu. Artinya apa? Bahwa tidak pernah orang di dalam kehidupannya mengalami kesulitan anggo dia mau sungguh-sungguh hidup dan taat dan setia kepada Tuhan. Ai dohor tumang do hata in bamu, ibagas pamanganmu, anjaha ibagas uhurmu do in. Maka kalau kita mau setia, bukan berarti bahwa kita harus jadi dokter dulu. Kita harus punya. Halani ai kesetiaan kita kepada Tuhan juga tidak kita pakai untuk membuat kita menjadi seperti kita lebih dari yang lain dan sehingga kita memuliakan diri kita dibanding dengan memuliakan Tuhan, lang. Karena kesetiaan itu juga adalah merupakan sebuah anugerah, sehingga setiap orang memiliki kekuatan untuk melakukan, tidak kekurangan pengetahuan untuk melakukan, tidak memiliki keterbatasan untuk melakukan apa yang Tuhan inginkan ibagas goluh. Halani memang ai do na iharosuhkon Tuhan. Ase boi horjahononmu in. Andigan horjahononta? Kembali lagi bani ayat 11, nini ijai, perintah ini yang kusampaikan kepadamu hari ini. Jadi dia dalam bentuk present, dalam pengertian sadari on do. Sonari do. Maka saat ini waktunya kita untuk melakukan perintah Tuhan itu, mendengarkan perintah Tuhan itu. Maka hari ini kita akan melakukan itu. Bapa inang hita haganupan. Na marmalas ni uhur do hita bani panorang on. Boi hita sama-sama merayakan betapa luar biasanya Tuhan memimpin jemaat ini. Janah sonari homa sihol pakeon ni Tuhan do hita ibagas na laho mangkobaskon horja, sehingga jemaat Harapan Indah ini akan semakin dikokohkan, diteguhkan dalam perjalanan mereka. Hasaksian ni sidea akan semakin nyaring di tengah-tengah dunia ini. Pangidangion ni sidea akan semakin mantap i tongah-tongah ni age pardalanan ni kuria. Sonai age hasadaon ni sidea. Ham do na sihol pakeon ni Tuhan in. Hita do na sihol pakeon ni Tuhan in untuk ai. Halani ai bere hita ma, gabe sipambalosi ma hita tongtong. Ase gabe tarpasu-pasu ma ham inang, gabe tarpasu-pasu ma ham bapa, maka semua orang-orang muda juga adalah menjadi pemuda-pemuda yang diberkati Tuhan, yang tidak salah arah dan perjalanannya. Tapi kebahagiaannya adalah kebahagiaan ketika dia hidup dan tahu bahwa Tuhan yang memimpin perjalanan kehidupannya. Biarlah itu menjadi kekuatan, inspirasi bagi kita. Tongtong ibagas goluhta on. Ase tongon goluhta on gabe goluh na tarpasu-pasu, gabe harosuh age bani Tuhan in, gabe pasu-pasu bani hasoman. Amen. Pasadai hita uhurta, martonggo hita. Ipuji hanami Ham Tuhan, ipaondos Ham hata-Mu hubannami. Bapa, Tonduy-Mu ma na mangajari hanami. Ase tongon margogoh hanami mangkamalaskon, mambalosi Ham ibagas haganup pargoluhonnami. Ibere Ham do na madear hubannami Tuhan, janah tongtong do Ham marsura-sura, ase marhiteihon ni haganupan in, lambin marbanggal ma hanami age ibagas pambalosionami, ibagas haporsayaonnami, ibagas horja pangidangionnami. Itonggohon hanami do kuria-Mu Tuhan, secara khusus kuria GKPS Harapan Indah on. Ham ma Tuhan na mamasu-masu haganup kuria-Mu. Pagori ni kuria-Mu das adong na ibagas pergumulan, ibagas na mangalami tantangan, persoalan, age i tongah-tongah ni hadirionni secara pribadi, age keluarga, age niombah hu tongah-tongah ni kuria-Mu, Ham ma Tuhan na mamasu-masu, na manramotkon, ronsi na sai tongtong pasirsirhon na porlu bani sidea. Das adong homa na boritan na hurang sehat, Bapa, Ham ma na pamalumkon sidea. Tenger ni uhur na hu Bamu ma tongon, na gabe pangajaman nami tongtong ibagas haganup pargoluhon nami. Halani ai urupi Ham kuria-Mu Tuhan marbanggal, age haganup juak-juak-Mu PHMJ, na gabe sipambobai tongah-tongah ni kuria-Mu. Pasirsir Ham na porlu bani sidea Tuhan, bere Ham gogoh, pabayu Ham malas ni uhur, gogoh ni sidea tongtong laho mangidangi tongah-tongah ni kuria-Mu. Haganup horja nami sadari on, paondoson nami do hu Bamu, goran-Mu ma na ipasangap hanami. Ibagas Kristus Jesus. Amen. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta. Panorangni ma hita laho mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhurMu ampa dear layakMu, na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Tenger do uhurnami, age bani ari-ari na laho roh pe, sai totap ma Ham na mambere hagoluhonnami, janah marbuah na dear horja ni tangannami. Ijon igalangkon hanami do dirinami, pakon buah ni horjanami, gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Jalo Ham ma tonggo ampa galangannami on, marhitei Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Ganup binereMu in Tonduy pakon angkulangku. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai pe nasiam sanina na hinaholongan, totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya-soya halojaonni ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Ise hita ma hasomanta na dong i siamun ni sambilouta, Tuhan memberkati. Horas ma hubanta haganup. Cek, cek. Cek, satu. Cek. Cek, cek. Oke. Horas. Horas. Selamat hari Minggu ma hubanta ganup. Mungkin baru belum makan ya ini ya, belum makan. Jadi sekali lagi nih, mungkin kalau sama Ane lebih kuat kali. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu Bapa Inang, Tulang, Kela, Ompung, Namboru, sonai age nasiam hasoman pemuda. Iya. Tadi juga kurang nih. Aku coba, aku ya coba ya. Horas. Nah, aku lebih banyak. Lebih banyak. Coba kalau Ane, kalau Ane ini. Oke. Anggo huhatahon horas tolu hali, balosi nasiam horas, horas, horas. Horas! Iya, ternyata lebih banyak kalau Ane daripada saya ya, saudara-saudara. Ya, jadi apa kabar Bapak dan Inang serta hasoman semua? Luar biasa? Ada sukacita pada siang ini? Ada sukacita pada siang ini? Iya, luar biasa. Jadi, kita tetap berdoa dan kita tetap sehat selalu karena kita tahu saat ini COVID juga masih ada di sekitar kita. Jadi, kalau bisa juga kita tetap mematuhi protokol kesehatan ya, Ne, ya. Cuma minta izin dulu karena kami juga sudah di-booster baru tiga kali. Ya, jadi kita minta izin untuk membuka masker. Ya. Oke, jadi domma itandai nasiam tene. Mungkin nongkan ai suara pe anggo domma tutup bani masker, biasani lang homa das sipata hu belakang tene Bapa Inang. Jadi, salinari isisei hanami, horas ma hubanta haganupan. Janah selamat ulang tahun ma hubani hita haganup, hubani nasiam, GKPS Harapan Indah. Yang selalu berharap yang indah. Ya, jadi luar biasa sekali, namanya jemaatnya adalah Harapan Indah, bukan Bekasi, bukan Cempaka Putih, bukan Ancol, Harapan Indah. Karena jemaatnya selalu berharap yang indah-indah. Iya. Awalnya tanggal 7, Bang, ulang tahunnya. Iya, betul. Ternyata sekarang kita rayakan di tanggal 10 Juli di Hotel Santika. Tepuk tangannya mana? Ayo Bapak Inang. Iya, kita akan melanjutkan acara kita. Nanti kita juga punya acara yang ditunggu-tunggu karena sudah jam 12, yaitu makan siang. Makan siang bersama, pasti. Jadi sabar sebentar Bapak Inang ya. Jadi kita akan melanjutkan acara kita. Jadi acara ini dibuat dalam rangka sukacita dari Jemaat Harapan Indah yang ke-9. Ya kan, kalau bahasa Simalungunnya sembilan itu apa ini? Pasiahkon. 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 Ya, pasiahkon. Ya, angka sempurna. Dan seperti kita lihat tadi bahwa dalam drama musikal, para jemaat Harapan Indah yang sudah berlatih giat hampir 9 tahun juga. Ya, sudah berlatih selama 9 tahun untuk menampilkan acara yang luar biasa, nyanyian yang luar biasa dari tim choir. Tepuk tangannya dulu dong. Iya, tim choirnya luar biasa. Luar biasa. Iya. Dan mereka berharap akhirnya mereka bersama-sama dengan kita yang sudah punya gereja masing-masing, ya, di Resort Cempaka Putih, apalagi di sini ada Porhanger dari Cempaka Putih yang hadir, ya, sebagai gereja pematang di Jawa, ya. Puji Tuhan, juga ada dari Ancol juga. Semuanya banyak semua di sini kita hadir untuk bersukacita bersama-sama dengan Jemaat Harapan Indah. Jadi, itu ya, nih ya, bahwa kita pengen punya gereja. Tapi Bang, sekarang kalau kata anak millennials, anggo nini halak millennials, gereja dari rumah aja. Sekarang ada metaverse, Zoom, YouTube, Partonggoan, jum. Sermon, jum. Marguru, jum. Sekolah minggu, jum. Jum. Kenapa harus ada gereja? Untung namanya jum. Kalau udah juminten, susah ya. Jadi benar sekali nih, bahwa memang teknologi sekarang ini memudahkan kita untuk selalu bisa bertemu dengan orang lain. Tetapi ingat, Tuhan menciptakan atau Tuhan berkarya selama 6 hari dan hari ketujuh Dia beristirahat. Jadi gunanya kita punya gedung gereja adalah kita bisa beristirahat. Jangan nanti pada saat pendeta berkhotbah pikirannya aduh kerjaan, kerjaan, kerjaan. Jadi kita ingin punya gereja yang indah, ada hasoman kita saat ini di Jemaat Harapan Indah yang ingin punya gereja. Yuk mari kita bantu Bapak Inang. Sepi. Sepi ya? Sepi. Mau dibantu nggak? Sepi ya, Bang? Mau membantu nggak? Iya, harus mau, Bang. Nah. Harus mau. Nah, itulah nih, jadi kalau kita ingin memuji Tuhan, salah satunya pentingnya punya gereja adalah kita ingin bersekutu bersama dengan makelanya, bersama dengan opungnya. Pakon semuanya, dan itu akibatnya kita punya persekutuan yang erat, khususnya di tanah Simalungun, apalagi saat ini Ephorus kita hadir. Iya. Ada Bapak Praeses juga. Betul. Oke. Iya. Jadi malas uhur pangahap, halani biasani mangidah video ni Bapak Ephorus, anggo misalkan bilang selamat waktu sekolah minggu, perayaan yang lain, lihatnya cuma di YouTube. Tapi sadari on malas uhur, boi pajumpah pakon Bapak Ephorus. Kami mau reunian sebenarnya. Oh, reunian? Iya, karena sebenarnya kami sama-sama penghuni Lempuyangan. Oh, satu almamater. Iya, satu almamater. Satu almamater. Jadi malas uhur, Bang. Halani domma 2,5 tahun, mungkin kita pandemi tidak bertemu, Bang Rudi aja, jadi aku bisa ketemu di sini. Apalagi Abang ini kan Bapak susah, Ephorus. Bapak Ephorus. Karena dari dulu manggilnya Abang. Oh, manggilnya Abang. Sekarang jadi? Halani sama-sama penghuni Lempuyangan di Jogja waktu itu, waktu sekolah. Luar biasa. Tepuk tangan dong untuk pimpinan sinode kita yang sudah hadir pada siang hari ini. Jadi sebelum kita lanjutkan, kami ingin menyapa dulu. Saya Kris Saragi beserta adik saya. Au Anne Purba, malas uhur, martondong maranak boru hanami ijon jadi MC. Jadi kami pun baru pertama kali jumpa jadi MC, anak ni tulangku do Bang Kris on. Kandung muse. Kandung. Jadi luar biasa Harapan Indah ini, Bang. Iya. Jadi domma dokah lang jumpah, arisan pe lang jumpah, ipajumpahkon nasiam hanami ijon jadi MC na martondong pakon maranak boru. Iya, terima kasih atas 2.356 tepuk tangannya. Ya, jadi saya ingin menyapa pertama kali kepada Bapak Ephorus GKPS, Bapak Pendeta Dedi Fajar Purba. Selamat datang, Bapak. Ada juga nih Bapak Praeses kita. Selamat siang Bapak Pendeta Praeses Distrik 7, Bapak John Ricky Purba. Selamat, terima kasih sudah kehadirannya di sini. Iya, adong homa pengurus Resort GKPS Cempaka Putih. Ya, pengurus GKPS Resort Cempaka Putih, Bapak Wakil Ketuanya adalah Bang Ferry Alan Purba. Iya, pengurus Resort GKPS Salemba juga hadir, Bang. Ya, ada pengurus. Oh, lagi, oke, ya, iya, lagi mengetok. Iya. Janah jajaran pengurus harian majelis jemaat dari Cempaka Putih juga ada ya, Bang, ya? Ada, PHMJ Cempaka Putih, ada Ancol saya lihat. Iya. Ada yang saya kurang lihat ini dari yang lain mungkin ada yang dari Bekasi, oke. Oh, dari Bekasi. Selamat datang Bapak Porhanger nami. Iya. Dari Bekasi, Cempaka Putih, Ancol. Dari mana lagi? Oh, Wapeng Cibubur. Boleh saya lihat Bapak Wapeng Cibubur, Wakil Pengantar Jemaat GKPS Cibubur. Oke. Iya, selamat datang Bapak. Ya. Selamat bertemu kembali. Iya. Janah MJ Harapan Indah yang sudah membuat acara ini dengan begitu meriah dan begitu baik. Dan terakhir adalah kepada Bapak, Ibu, dan hasoman semua saporsayaon Tuhan Yesus. Selamat, kita akan menikmati dan meneruskan acara ini. Dan kalau kita lihat nama-nama tadi ya, ada kayaknya keren-keren ya nih ya, gitu kan. Tapi kita juga agak sedikit, maaf ya, ini saya mau roasting dulu Pak Ephorus. Jadi mohon maaf bani nasiam. Jadi Bapak Ephorus kita ini kan namanya Bapak Pendeta Dedi Fajar Purba. Dari kecil, setelah kami melakukan riset ya, riset selama 65 tahun, ya kan, Bapak ini rupanya sudah memang dianggap sebagai tokoh. Dari SD pun pasti dia tokoh. Tahu nggak dia kenapa? Kenapa, Bang? Nah, namanya siapa? Ded. Nah, panggilannya siapa? Ded. Nah, waktu SD dipanggil siapa? Bapak Ded. Ah, ya kan, Ded, Ded gitu kan. Artinya nggak mungkin panggilnya Kris, Kris gitu kan. Pasti Ded. Ded itu apa artinya? Bapak. Bapak. Luar biasa, tepuk tangan dulu dong untuk Bapak Ephorus. Panggilannya saja sudah Ded. Ya kan? Jadi jangan kayak saya. Kris namanya. Jadi panggil kalau ada kawanku di rumah bilangnya Keris, Keris. Nggak enak. Ya toh? Punya dia. Kalau namanya Ferry, enak bilangnya dua suku kata. Ferry, Ferry, main yuk gitu kan, main sepeda hanami kan dia. Kalau Keris, Keris, udah nggak enak kulihat. Yang lebih nggak enak lagi si Anne. Ya kan? Namanya siapa? Anne. Weh, ratu itu kan? Iya, di Inggris, Bang, di Inggris. Dipanggilnya di kereta api apa? "Ibu Anne ada nggak?" Gitu kan? Tapi masuk satu Sondi Raya, "Eh, idia do si Anne on? Domma mangan ya, Anne, Anne, ijon." Itulah susahnya orang Batak. Nggak ada E-nya. Nggak ada E-nya ya. Nah, makanya komputer di orang Batak nggak ada. Iya. Adanya komputer. Komputer. Iya, komputer. Komputer adanya. Makanya si Anne ini kesian namanya. Udah baik-baik dibikin Namburu itu kan. Anne, Anne, weh, keren kan. Sampai di luar negeri dia, "Hi, how are you, Anne?" gitu kan. Sampai di Sondi Raya dia bilang, "Eh, Anne, sini kau dulu makan. Anne, Anne," gitu kan. Aduh, repot juga namamu nih. Tapi ada juga yang keren, Bang. Nama Bapak Pendeta kita, ya. Raja kayaknya ya, Richard. King Richard. King Richard. Tahu nggak dari mana? Coba kalau orang Simalungun panggilnya King Richard seperti apa? Nggak tahu nih. King Richard kayak mana? "Oh, Richard," katanya gitu. Oh, Richard. Richard langsung. Kalau kita kan Richard. Richard. Oh, Richard. Ya, iya, Richard. Richard, ya. King Richard. Ah, kalau kebanyakan makan babi, "Eh, Richard, oh, Richard, idia do Richard," gitu kan. Oke. Nggak ada Bapak Pendeta itu kan. Jadi luar biasa. Oh, ada Bapak orang Erancor juga, Richard juga namanya. Oke, jadi kita asik ngobrol sendiri nih, Bang. Iya, oh. Harusnya kita lanjutkan acara ini. Iya, iya, iya. Nanti kita panggil lagi nama-nama terbaik yang sudah ada di sini. Siap, siap, siap. Maaf ya, Pak Ephorus. Om Ded. Panggilnya Om Ded dong, gitu kan. Iya. Kita, kalau kita kebanyakan ngobrol nanti mereka, "Mardia do halak on, na dua on, lalap marsahapi," gitu kan. Iya. Oke, jadi gimana nih? Iya, jadi Bapak Inang, sadari on luar biasa, ada drama musikal tadi dari kebaktian, janah holi dobkos simangan siang, dong pe persembahan yang luar biasa dari Inggo Sise. Siapa Inggo Sise itu nanti aja kita bahas, Bang. Nanti, nanti gitu. Ya. Jadi artis-artisnya juga ada di sini. Tapi satu hal yang sangat luar biasa dong homa botokku ijon Purba Tambak, halani otik do hanami. Jadi tepuk tangan lobei bani music director-ta Roy Purba Tambak. Ya, mana music director-nya? Ini dong, jongjong lobei ham, coba dulu diri. Nah, tepuk tangan sekali lagi untuk music director kita. Luar biasa gitu ya. Ini dia tadi menjadi konduktor, menjadi organis, menjadi pianis, kadang juga mengatur acara, kan luar biasa, Bang. Termasuk kemarin seksi konsumsi juga kayaknya. Oh, seksi konsumsi juga. "Mana makanan kami?" katanya gitu kan. Gitu, ya, seksi konsumsi juga, hebat juga Om Roy ini. Jadi sangat luar biasa, ini didampingi juga dengan pemusik-pemusik luar biasa, Bang. Ada Bang Agus Juvenli nanti yang akan menghibur kita, ya. Pangeran ganteng dari Cililitan. Wow, iya, Om Pangeran. Jane. Siapa yang nggak kenal Jane? Tadi raja. Tadi raja. Sekarang ada pangeran. Pangeran. Iya, luar biasa. Namanya Jane, ya. Dong do homa Putri Simalungun, Purba Tambak tong. Oh, iya. Purba Tambak. Sumani boru Purba gitu. Jadi bahat homa ada kuartet lagi dari Penny bersama dengan teman-teman ya. Iya. Jadi Bapak Inang, holi dobkos simangan siang kita akan dihibur oleh artis-artis luar biasa. Ya. Jadi keseruan kita ini semacam kayak Broadway ya. Jadi kalau kita sering lihat ada pertunjukan seni, itulah yang akan kita lihat dan akan kita persembahkan dari Jemaat Harapan Indah. Oke, kita lanjutkan acara selanjutnya nih berupa kata sambutan dulu nih. Siap. Dari tuan rumah ya. Dari tuan rumah. Hujon ma nasiam, panitia ataupun pimpinan pengurus harian, pengurus harian Majelis Jemaat Harapan Indah. Harapan Indah. Tepuk tangan untuk Tepuk tangan. Inilah orang-orang yang luar biasa. Luar biasa ya. Iya. Oke, silakan. Ya, dear. Terima kasih. Hanami lang PHMJ, jadi hundul ma hanami. Oh. Terima kasih bani MC-ta siang ni ari on, malas uhur. Dear, terima kasih hubanta haganupan, malas uhur bani acaranta sadari on. Ai ma bani ulang tahun kuria na pasiahkon GKPS Harapan Indah. Baru sahali on ibaen hanami luar. Janah ijon ma ipataridahkon hanami malas ni uhur nami. Anggo idah nasiam nongkan sonai ma urutan ni acara on, lang tiba-tiba sonon on. Jadi memang ma ikonsep hita humbani awal, ulang holi hita matua madani on bata lang adong gerejanta. Ai ma kira-kira na memotori on. Ase haganupan do hanami mangkobas sonon. Mulai na adong na SD, na SMP, na SMA, na kuliah, bapa inang. Bayangkon nasiam ma anggo songon roadshow ma hanami, puho ma sidea jam 5, kan mahol do puho ni on bah, ihatahon, bah puho-puho ni on. Kadang jam 8 baru puho, kan ai do, apalagi hari libur. Tapi ai do, semangat ni niombah nami on, niombahta on, sonai homa orang tua, boi dalani hanami ai, das hu Tangerang. Janah sihol homa jadi sada kegiatan na rutin ma holi on ibaen hanami kuria, atap sahali 2 bulan, sahali 3 bulan, Jabodetabek pakon Distrik 7 boi dalani. Ai ma sura-sura nami. Ase marhite pelayanan ni Kuria Harapan Indah, boi haganupan dapot marmalas ni uhur. Jadi hanami ijon, na au mewakili PHMJ, mangkatahon tarima kasih na banggal hubani nasiam haganupan. Memang bahat do iundang hanami, tapi lang mangkurangi homa malas ni uhurta, kan ai do. Porsaya do hita haganupan, terlebih hanami. Pitah halani tonggo do. Ai do sebenarni ambilan ni Ephorus on, gogoh ni tonggo do sebenarni haganupan boi hita mangkobas sonon. Jadi malas uhur nami kuria bani na rup hita boi marmalas ni uhur bani ulang tahun Kuria GKPS Harapan Indah. Tarima kasih homa hubani hasomanta na hun Cililitan. Lang adong ipindo hanami sidea mandoding. Halani itangar-tangar sidea mungkin lewat YouTube, ah, hanami dihut ma marmalas ni uhur pakon Harapan Indah nini sidea. Ih, malas uhur ni kuria anggo boi hasoman dihut marmalas ni uhur. Janah ai do na ipataridahkon hasomanta na hun Cililitan, janah anggo sutradara nami on, Bang Roy on, lang ibayar hanami on. Jadi anggo etong-etong nini, sada lagu aransemen 3 juta. Tambah marlatih hanami 2 tahun, sadia ma bayaron. Habis ma na dong, kan ai do. Jadi tarima kasih homa hubani Bang Roy, inunutni do homa mangajari niombah. Anggo niombah nami on kan kadang marajuk ma, kadang marutugut ma Bang Roy on, ipatugah ma hubangku, martonggo ningku, kan ai do sa. Ase ulang manggila ia. Jadi tarima kasih hubani niombah nami haganupan, anggo idah nasiam holi na manortor pe adong. Haganupan kuria nami do mangkobas sonon. Panitia pe hanami, haganupan ma ihorjahon hanami. Janah malas uhur, memang jadi sada dokumen do ibaen hita acara on, ai do baen na ibayar hita parmedia pasal on. Sada sejarah ma holi bahwa ulang tahun na pasiahkon, ijai ma adong parjongjong ni kuria, gedung gereja na baru, adong ma dokumen nami. Ai do sebenarni ase ibaen hanami sonon, lang halani ipajago-jago ma Harapan Indah do, songon jago teknologi ni, hape duit ni pe lang adong nini, nini nasiam kan. Tapi on sebagai tanda malas ni uhur do ase gabe sada dokumen on holi bani generasi penerus GKPS Harapan Indah. Termasuk ma nasiam orang tua na dihut mangkobashon horja on. Jadi sahali nari hanami na mewakili kuria hubanta haganupan padaskon tarima kasih, janah malas uhur, bani malas ni uhur on holi, boi hita rup manortor, boi hita rup mandoding bani Sisei Inggou Simalungun. Jadi ai ma na boi ipadaskon hanami, tarlobih hubani Bapa Ephorus, ma dokah sebelum ni ijat dola nami Bapa Ephorus on. Makanya nasiam Cempaka Putih lang boi jadwalni kan ai do. Lang mungkin tiap minggu jo Ephorus. Jadi tarima kasih bani hasirsiran ni Ephorus. Janah na bodari domma ibaen persiapan perayaan ulang tahun homa resort, jemaat Cempaka Putih. Jadi selamat datang Bapak Ephorus, sonai ma Praeses. Age undangan haganup, tarima kasih ma bani hasadaonta sadari on. Horas ma, ipaulak hanami hubani MC. Tangan. Tepuk tangan sekali lagi untuk PHMJ Harapan Indah. Malas uhur, Bang. Nah, ini nama juga bagus. Iya. Sintua Ricardo Purba. Oke. Oh, gimana cara manggilnya, Bang? Tak dulu, sini dulu. Buru-buru amat sih. Ini PHMJ cuma sendiri apa nggak ada kawannya, Lewe? Oke, kalau manggilnya gimana? Kalau orang Jakarta? Oh, ya, Richard. Oh, Richard. Ya, Richard. Ya. Saya, oh, itu dia. Oh, jadi masa Ardo panggilnya, nggak mungkin lah Ardo. Tetap Richard juga. Silakan, silakan dulu. Oke. Nah, aku mau tanya-tanya dulu nih. Iya. Lawe muse kan Purba kan tondong. Jadi nggak boleh kita panggil namanya, itu sih kata mama ya. Siap. Ya, jadi sudah berapa lama jadi PHMJ? Mulai dari berdiri. Wih, berdiri macam jamu jago, 1939 berdiri terus, nggak pernah duduk. Berdiri sejak 1939. Dua periode. Oh, dua periode. Iya, 9 tahun kan berarti dua periode. Dua periode. Oh, ini periode ketiga. Nah, mau masuk. Sudah, artinya sudah 9 tahun jadi PHMJ. Kutanyalah dulu laweku. Apalah perasaan jadi PHMJ gereja kecil kayak gini? Gereja yang masih mengontrak-ngontrak 9 tahun. Harapan Indah loh. Oh, tapi berharap indah. Iya. Coba dulu perasaan dulu lawe gimana? Sebenarnya ini hanya karena kuasa Tuhan. Luar biasa. Bukan karena Sintua Ricardo. Oh. Ai ma kira-kira. Kuasa Tuhan. Iya. Tongon ma anak ni pandita. Semuanya kuasa Tuhan gitu loh. Tapi memang kan berdoa sambil bekerja. Nah, bekerjanya apa lawe? Kok bisa kudengarkan awalnya cuma 27 KK. Sekarang jadi 46. Kutanya dulu, kuis, kuis dulu kan. Tapi karena PHMJ kan nggak kita kasih hadiah. Oke. Sudah berapalah 9 tahun ini yang sudah dinikahkan? Dinikahkan. Di gereja. Di gereja Harapan Indah. Harapan Indah. Ya, jadi sebenarnya kegiatan pelayanan di GKPS Harapan Indah sudah banyak. Yang angkat sidi sudah tujuh kelas. Tujuh kelas selama 9 tahun. Iya, tujuh kelas. Artinya setahun sekali. Iya, setahun sekali. Luar biasa. Ada yang setahun dua kali, sudah tujuh kelas. Sudah tujuh kelas. Angkat sidi. Iya. Untuk nama rumah tangga domma dua. Domma dua, sebentar. Dua. Yang merasa diberkati di Harapan Indah, bisa berdiri nggak? Jangan-jangan nggak ada, nggak ada yang dibilang katanya, nah, poranger kita ini. Ada yang hadir di sini, Pak Poranger, yang sudah diberkati. Mana si Lani? Ah, oke. Mana? Mana orangnya yang pernah diberkati di Jemaat Harapan Indah? Oh, mereka itu kan marhobas. Bukan. Oh, bukan. Keluarga baru. Jadi mungkin keluar sebentar tadi atau ada. Oh, tapi hadir ya? Tapi hadir. Oh, luar biasa. Oh, sudah dua dinikahkan dan sudah tujuh angkatan kelas. Ya. Angkat sidi. Angkat sidi. Ya. Jadi, aneh kan. Biar didengar Pak Ephorus dulu. Oh. Ya, jadi dear, piga-piga na dob ibaen hanami, sada malas ni uhur, domma adong badan diakonia sosial nami. Luar biasa. Jadi anggo adong pe kuria na ibagas na marujung goluh, domma adong badan diakonia sosial nami, lang pe bingung mangidai. Maginangi. Iya. Luar biasa. Domma adong. Jadi domma adong kerja sama nami pakon yayasan hubani sada tempat-tempat pemakaman, kira-kira. Jadi pelayanan untuk kematian domma i-cover badan diakonia sosial. Iya. Luar biasa. 9 tahun untuk Harapan Indah. Luar biasa, tepuk tangan. 9 tahun. Iya. Jadi bukan hanya suka, tetapi dukacita pun dipikirkan. Iya. Suka duka dipakai-Nya untuk kebaikan. Harapan Indah. Iya. Iya kan? Nah, terakhir. Apa perasaan ni lawe ingin memiliki gereja sendiri? Jadi memang sada kesaksian ma terlebih hubakku, kebetulan au porhanger. Jadi memang husadari diriku adong nuan on, pitah halani pasu-pasu ni Tuhan. Anggo nini hasoman kadang, ah, kan na ipabagal burung-durung do nini. Jadi kada sada kesaksian do hubangku, ai do hubani kuria nami, au ma hubaen sebagai panutan. Sonaha do tongon seorang majelis i tongah-tongah ni kuria. Jadi au ma hubaen makana haganup hasomangku kuria GKPS Harapan Indah, iboto ma martoruh ni uhur, marsahap ibagas na dear, anggo manggila, mintor itahan emosi. Ai ma hubaen contoh, janah malas ni uhurhu, boi jongjong gareja on, bani panorang ni holi hupatugah ma hubani Tuhan, domma huhorjahon domu bani tugasku. Haleluya. Luar biasa. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Adong na hubaen. Iya, luar biasa kesaksianmu ai, Bapak. Halani gereja tempat kumpul anak muda Simalungun. Malam Minggu di gereja. Iya. Setiap hari di gereja. Iya enggak sih, Bang? Pas. Betul. Pas. Jadi nantilah kita ceritanya yang itu. Nanti kita ceritakan. Iya. Siap. Sekali lagi, tepuk tangan sekali lagi untuk PMJ GKPS Harapan Indah. Silakan, Lawi. Terima kasih, Bapak. Jadi sudah dari tadi udah kudengar jam berapa kita makan ini. Iya. Sudah demo ini. Oke. Sudah demo ususnya katanya. Oke. Ya, lanjutkan, Nane. Domma. Jadi, Bang, halani hinan, ternyata ini dari Resort Cempaka Putih ya. Iya. Berarti hubani nasiam PHMJ. Iya. Sa-Resort Cempaka Putih juga harus menyampaikan ucapan selamatnya kepada Harapan Kita. Iya nggak, Bang? Iya. Iya. Bukan hanya se-resort mungkin ya, mungkin kepada PHMJ yang sudah hadir. Iya. Ada mungkin dari Cibubur ada, Oh, ada dari Cibubur. Bekasi. Iya. Mungkin saya beri tempat di atas panggung kepada si ingin mengucapkan selamat ataupun ingin mengatakan kata sambutan lah buat kita yang hadir. Kami persilakan. Ase hujon ma nasiam. PHMJ berarti dari Cempaka Putih, Ancol, ada dari Salemba Bekasi, tadi, Salemba, ada Salemba. Bekasi, Cibubur, luar biasa. Iya. Ada? Iya. Silakan. Ya. Siap. Ya, jadi berbagi ma hita. Halani hanami tuan rumah, parlobei ma nasiam, Cibubur pakon Bekasi. Ya, terima kasih. Salom ma banta haganupan. Ya, hormat kami Bapak Ephorus, sonai homa Bapak Pendeta Distrik dan juga PHMJ GKPS Harapan Indah. Sonai homa jemaat na hadir ibagas sadari on. Kami dari Cibubur, perwakilan do on, John. Sebetulnya mau datang juga Pak Purhanger. Tapi halani sadari on adong kegiatan. Halani hanami sebagai tuan rumah olup-olup i Cililitan, jadi pelantikan sadari on acara humbani panitia. Jadi hanami mengucapkan selamat ulang tahun bani GKPS Harapan Indah. Semoga seperti namanya, harapan yang menjadi indah dan pelayanan semakin bertumbuh dan berbuah, khususnya buat jemaat-jemaat yang. Sonai ma hata nami, terima kasih, Mak. Ya, horas ma banta haganupan. Parlobei au minta maaf Bapak Purhanger nami. 2 minggu ma hutadingkon GKPS Bekasi karena keluar kota. Jadi tadi pagi karena Wapeng juga sudah keluar kota, terpaksa saya mengikuti ibadah pagi, siang baru datang ke sini. Ya, terima kasih ma bani Tuhan. Acara ibadah Minggu sekaligus perayaan ulang tahun sudah berjalan dengan baik. Dan saya sangat mengapresiasi apa yang ditampilkan oleh GKPS Harapan Indah melalui dramatikal tadi ya. Ya. Mereka menggambarkan ya, dari awal pembentukan, kebersamaan yang begitu luar biasa. Mereka tampilkan dengan begitu baik. Tentunya ini menjadi inspirasi juga bagi kita untuk mempertahankan apa yang sudah ada dan kalau bisa meningkatkan. Tarima kasih ma hubani nasiam hasoman Majelis GKPS Harapan Indah yang betul-betul memberikan hati dan pikiran sehingga apa yang sudah direncanakan dalam Sinode Jemaat bisa berjalan dengan baik. Dan tentunya harapan kami juga sebagai mungkin yang lebih senior, ya janganlah hanya sebatas itu. Tentunya biasa di mana-mana pun itu, di awal mau pertengahan pasti ada gejolak. Sarupa do kita marniombah. Ya. Ada banyak dinamika yang terjadi di sana. Halani ai, ketika terjadi dinamika itu, bolehlah back ke belakang, mengingat apa di awal daripada pendirian daripada GKPS Harapan Indah. Pos ma uhur nasiam, dengan segala keterbatasan yang ada pun, ai keterbatasan menurut penilaian manusia, tapi Tuhan akan menyempurnakan semuanya. PHMJ ambing di dalam meneruskan apa yang menjadi tujuan daripada GKPS Harapan Indah. Parbahul-bahul na bolon ma nasiam. Bukan menjadi bos nasiam di GKPS Harapan Indah, tapi hatoban. Ketika itu terjadi, jadilah kemuliaan Tuhan di Harapan Indah. Saya tadi meneteskan air mata ketika ada fragmen itu. Iya, fragmen itu ya, fragmen itu. Apa benar itu terjadi? Itu yang terjadi dalam diri saya. Apa benar itu terjadi? Kalau itu terjadi, tentu kalau ini tidak digiring sampai Harapan Indah masa depan yang akan ditunggu oleh generasi anak-anak GKPS, sia-sialah semuanya. Itu hanya cover. Tapi yakin, bani waktu yang sekian pendek bisa ditampilkan hal-hal seperti itu, ya, yang bisa menggugah daripada jemaat-jemaat yang lain, sekaligus nasiam pe berusaha bagaimana Harapan Indah bisa menjadi perhatian saat ini dengan pergi roadshow ke beberapa gereja yang lain. Yakin ma nasiam, na ron pe haganupan saya kira tidak berbeda dengan kita tadi. Hampir meneteskan air mata, bahkan saya lihat Porhanger Cempaka Putih, dia sampai ambil kertas membaca begini untuk tidak sampai kelihatan air matanya. Iya, benar ya? Iya, benar. Jadi sangat-sangat luar biasa. Dan masih banyak GKPS yang mau dihadirkan di tanah Indonesia ini. Yang berarti itu bisa menjadi inisiator, nasiam bisa menjadi inisiator untuk bisa mereka lakukan juga hal yang sama, kalau bisa lebih. Itulah pengharapan kami. Jadi sekali lagi untuk jemaat GKPS Harapan Indah, saya dan keluarga seperti yang sampaikan sebelumnya, saya akan mendukung penuh semangat nasiam ibagas na laho mengembangkon GKPS Harapan Indah. Ijon do rumah nami, i GKPS, i Asia Tropis Harapan Indah. Tapi kami sudah di awal sudah berjemaat di GKPS Bekasi. Dan di mana pun kita adalah GKPS. Sada do Eporusta. Iya, Eporus GKPS itu ya, bukan Eporus GKPS Harapan Indah. Karena ai, marilah kita saling mendukung untuk GKPS bisa lebih maju lagi, lebih dan lebih ke depan. Nah, i ma hata humbani nami, terima kasih, Pak. Ya, Bro. Ya, terima kasih. Ya, shalom buat kita semua. Ya, saya mewakili jemaat GKPS Ancol mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-9 buat jemaat, majelis, dan PMJ Harapan Indah. Ya, harapan yang sangat indah. Memang kita harus memiliki harapan yang indah. Baru kita bisa menuju ke sesuatu yang indah, kan gitu. Ya, kalau lihat dari sejarah, Saya teringat belasan tahun yang lalu, kami PMJ Ancol dipanggil oleh pengurus resort. Waktu itu Bapak almarhum Sintua Edel. Kebetulan porhangernya makela kami, Sintua M Sinaga waktu itu. Saya bendahara. Jadi kami dipanggil PMJ Ancol, Salemba, Cempaka Putih. Waktu itu kalau nggak salah kita berkumpul di Cempaka Putih. Lalu Sintua Edel menyampaikan ada rencana akan ada jemaat baru, yaitu Harapan Indah, dan dia gabung di Resort Cempaka Putih. Bagaimana tanggapan nasiam, katanya. Ya, memang pertanyaan-pertanyaan ada, tetapi semuanya mendukung. Tidak ada yang terkecuali, mendukung semuanya. Secara pribadi kami PMJ semuanya mendukung. Lalu terus secara formal masuk ke dalam sinode dan lain sebagainya. Timbullah jemaat persiapan GKPS Harapan Indah. 1-2 tahun persiapan dalam posisi status jemaat persiapan, kegiatannya sudah banyak, hampir sama dengan Ancol. Cuman satu yang kagak ada, kegiatan lansia. Sampai sekarang belum ada. Karena memang usianya belum ada lansia di situ. Jadi kegiatan-kegiatan itu sungguh banyak. Itu yang membuat GKPS Harapan Indah makin eksis, makin intim. Jumlah anggotanya selama 9 tahun naik hampir dua kali lipat, hampir dua kali lipat. Jadi kegiatan itulah yang memang harus kita lakukan. Banyaklah kita lakukan kegiatan, maka kita akan menjadi semakin intim, terikat kita satu sama lain. Jadi inilah bagian daripada GKPS kita, kita pun GKPS Harapan Indah juga kita. Cuman status saya di GKPS Ancol, itu aja bedanya kan gitu. Jadi makinlah kita mendukung GKPS Harapan Indah, selamat ulang tahun, selamat mendapatkan gedung baru, gereja baru. Terima kasih. Iya, terakhir aku dah. Jadi horas ma hubani hita haganup, selamat hari Minggu. Terima kasih hubani Tuhan, kebaktian Minggu sekaligus kebaktian ulang tahun GKPS Harapan Indah na pasiah on, boi torsa mardalan ibagas na dear. Semangat hubani nasiam PHMJ, Majelis, pakon Jemaat GKPS Harapan Indah. Terus maju, terus berusaha, terus nasiam bekerja sama. Ya, seperti tadi, aha na domma ipadaskon Porhanger Bekasi. Ya, terenyuh, terenyuh sampai pikir-pikir mungkin Cempaka Putih juga dulu seperti itu ya, mungkin karena sudah jauh, jauh sekali. Hanami domma 62 tahun kan, jadi hanami domma generasi na paduahon, jadi sempat, apa ya, teringat lah, teringat. Sonaha do orang tuata dahulu mambaen secara kompak untuk membuat gereja mula-mula GKPS i luar Pulau Sumatera. Jadi tetap semangat ma hubani nasiam, khususnya seluruh jemaat GKPS Harapan Indah. Senang hanami mangidah nasiam, halani nasiam terus maju, terus bersemangat dan terus kompak. On ma na huida hanami sian GKPS Cempaka Putih. Jadi terima kasih ma hubani GKPS Cibubur pakon Bekasi. Dan halani on ma live, terima kasih ma hubani nasiam PHMJ na domma menerima GKPS Harapan Indah. Lang setiap minggu, tapi boi hadir halani mendukung pendanaan bani pembelian gedung gereja na baru. On ma sura-sura ni sidea, Majelis pakon Jemaat GKPS Harapan Indah, seperti domma diketahui hita bersama, 8 tahun mereka mengontrak, 100 juta per tahun. Ya salutlah, salutlah, salutlah hanami. Terus mereka bisa berjalan, terus mereka bisa melakukan hal tersebut. Dan setoran hu pusat pun nggak pernah terkendala, itu loh. Jadi tepuk tangan sekali lagi untuk GKPS Harapan Indah. Jadi hubani nasiam, Bapak Ephorus nami, pakon Bapak Preses nami, terima kasih bani kedatangan nasiam, sonai homa Bapak Pendeta Resort Cempaka Putih. Jadi selamat ulang tahun ma hubani GKPS Harapan Indah Nampaseahkon. Tetap semangat, tetap menjadi berkat, dan tetap menjadi impian bagi jemaat di GKPS Harapan Indah. Sonai ma hata hubaku, terima kasih ma, horas ma. Sonai ma tongon. Jadi Harapan Indah, tene Pak. Iya. Ini ditanya lagi. Chris. Iya. Ditanya lagi nanti. Udah lama, udah kelamaan. Nggak usah lah. Kira mau tanya lagi nih. Nanti. Tepuk tangan untuk PHMJ Cempaka Putih, Ancol, Bekasi, dan Cibubur. Udah lama, udah kenal, udah lama, jadi nggak perlu tanyain lagi. Oke. Bang, tapi tadi udah ada bisik-bisik. Domma dong tugah-tugah hubani nasiam, na mangkobaskon seksi konsumsi, domma boi siap-siap untuk menyiapkan makan siang. Ah, PHP kamu. Enggak, PHP kan menyiapkan. Oh, menyiapkan. Iya. Karena masih ada 33 sambutan Oh, enggak, lagi. 33. Oh, bukan ya? Oh, tiga sambutan lagi. Tolu, iya. Iya. Iya, sekali lagi terima kasih kepada PHMJ Cempaka Putih, Ancol, Bekasi, dan Cibubur yang sudah hadir dan menyampaikan kata sambutannya kepada kita semua, sehingga hari ini kita tambah semangat untuk memberikan air minum buat PHMJ Harapan Indah. Iya. Nggak perlu pakai berlembar-lembar ya, karena di situ sudah ada scan barcode. Ada barcode. Jadi kalau ada ingin memberikan apa namanya suatu donasi ataupun banggal ni uhur nasiam, boi ma scan barcode. Kalau yang lembar-lembar itu buat kita aja nanti lah ya. Mamboli Aqua ni pandoding pe boi. Aqua ni pandoding. Adong 30 halak kan, John kan? 38. Iya. Oke. Oke, berikut nih, humbani ise, Bang? Pengurus Resort GKP Cempaka Putih. Pengurus. Adong do pengurus Resort Cempaka Putih? Ase hujon ma nasiam. Ase kalanggolang adong i skip. Oh, adong do? Adong do. Iya. Adong di sini. Ya, kembali kepada Bapak Pendeta Resort, Inang Penginjil Wanita, Bapak Wakil Ketua Resort Cempaka Putih. Kami persilakan. Iya. Au dihut do? Berarti abang di sini. Oh gitu. Iya. Jadi haganupan pasti do ijon. Aja meno jongjong ganup ijon. Pengurus resort. Halani anggo adong sada lang jongjong, patar itelepon Boris do au. Masa marbadai hanima. Aduh, halo. Jongjong ma ganup ijon hita, halani lengkap do ijon. Ase diida Pak Ephorus memang jago do sidea i Resort Cempaka Putih. Tapi lang pala ganup marsahap. Holi marah Bu Ane. Wakil ma marsahap hubanta, sahap ni ganupan. Ya, terima kasih Pak Pendeta. Saya panggilkan teman saya dulu dari Resort Salemba. Silakan Sintua Yohanes Manuruk. Ataupun yang dari resort lain, apakah ada? Resort Cililitan? Ya, silakan Bang. Karena tingkat resort ini kan, tadi kan tingkat jemaat. Kami persilahkan dulu udah nasiam. Baik, terima kasih. Shalom, selamat hari Minggu kita semua. Puji Tuhan kalau hari ini kita boleh berkumpul ya dengan sukacita ya di Jemaat GKPS Harapan Indah. Ya, memori banyak juga. Kami juga dulu di Resort Cempaka Putih ya. Sama-sama kita waktu pertama kalinya Harapan Indah dibuka tahun 2013. Kami mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-9 kepada GKPS Harapan Indah. Kita berdoa dan kita dukung ya untuk segala usaha yang dilakukan oleh panitia untuk pengadaan ruko di Jemaat GKPS Harapan Indah. Kami juga ucapkan selamat datang kepada Bapak Ephorus ya di Pulau Jawa ini ya. Setiap tahun tambah terus aset GKPS ya, bukan jemaat GKPS ya. Kebetulan juga di Resort Salemba tahun lalu beli satu rumah pendeta dan tahun ini juga beli rumah satu pendeta. Kita semuanya untuk menunjang pelayanan di GKPS. Sekali lagi saya sampaikan selamat ulang tahun kepada jemaat GKPS Harapan Indah. Terima kasih. Terima kasih bani Tuhan, terima kasih hubanta haganupan tene, na domma marharsirsiron hita bani acara peresmian ulang tahun ya, ulang tahun GKPS Harapan Indah. Hanami ijon mewakili pengurus Resort Cililitan mangkatahon selamat na parlobei tene bani nasiam jemaat GKPS Harapan Indah. Jadi hanami pengurus resort hun GKPS Cililitan, kebetulan hanami marjemaat i GKPS Cibubur. Ya, jadi memang lang pala do beda ni hanami mendirihon jemaat pakon nasiam. Hanami mungkin holi bulan Januari untuk ulang tahun na pa-13 tahunhon. Ya, jadi itangar hanami nongkan riwayat sonaha nasiam marhasadaon, ya hanami pe taringat tene. Alani hanami pe mulai berdiri jemaat, hanami selaku PHMJ do homa ijai dua periode, dobkonsi siai perutusan Sinode Bolon, dobkonsi siai pengurus resort. Jadi memang nai ma pardalanan ni jemaat. Porsaya nasiam bahwa kesatuan, kebersamaan nasiam ibagas Tuhan, anggo pengalaman nami membuat kelompok doa tene. Alani memang nongkan ai mulani asalnya adalah dari doa semua. Jadi anggo marhasadaon hita ibagas tonggo, porsaya nasiam dear do holi mardalan haganupan. Nah, jadi memang anggo i bles hanami hu pudi, anggo hanami Cibubur mungkin salah satu jemaat yang paling mulus ma hatahonon. 2 tahun kami sompat do memang manewa ruko songon nasiam on. Tapi langsung dapat tanah, kemudian kami pesta, das bani panorang on, domma dapot IMB tinggal membangun, dan kami juga saat ini sedang menghimpun dana untuk pembangunan yang berjumlah tidak sedikit, sekitar 7,5 miliar ya, uapeng nami ijon. Jadi memang riap membangun do hita haganupan. Marsitungkol-tungkolon hita, porsaya hita, semuanya bisa berjalan dengan baik anggo ibagas Tuhan. Terima kasih bani ephorus nami, terima kasih bani praeses nami, andohar pelayananta bani haganupan jemaat tene, lang holan na ija on, artini haganup jemaat GKPS marhasadaon ganup do tarhorjahon hita ibagas Tuhan. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani nasiam, pengurus Resort Salemba dan Cililitan. Boi ma nasiam hundul, halani dokah hanami. Ya. Ya. Jadi, shalom Bapak Inang, selamat hari Minggu. Jadi dari antara kami pengurus resort, ada dua yang tidak hadir, satu bendahara resort karena bertugas di GKPS Ancol, satu Pendeta Gresindo Raja Sinaga jaga pelayanan. Dari kami yang berenam, tinggal dua yang belum bertugas. Saya wakil dan anggota Sintua Eli Sumbayak. Jadi kami berikan dulu kepada Sintua Eli Sumbayak. Karena sekros itu MC. Sekros sebagai apa ini? MC apa bukan? Apa sekros? Oh, dua-dua. Terima kasih. Horas ma hubanta haganupan. Ibagas malas ni uhur tene, boi hita sadari on, ai ma marpesta ulang tahun GKPS Harapan Indah na pasiahkon. Cuman sedikit koreksi, itu kayaknya no marbuah, harusnya na marbuah kali ya. Hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Jadi anggo no marbuah berarti tidak berbuah jadinya. Koreksi kecil tapi ya sedikit boilah untuk koreksi ke depan. Jadi terima kasih, selamat datang hubani Bapak Ephorus tene, pakon ni inang, sonai homa ni Bapak Praeses, pakon ni inang, pakon ni nasiam haganupan. Hanami ijon jongjong humbani pengurus Resort Cempaka Putih, ini kebiasaan dari Waka ini main todong. Jadi halani ai tarima kasih, na ibere panorang hubannami padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam. Semua pasti kita meyakini bahwa tidak ada proses pendirian gereja itu dengan mulus dan gampang. Pasti semuanya butuh perjuangan, butuh kerja keras, butuh hasadaon. Yang jelas adalah butuh dukungan dari semua orang. Jadi artinya setuju dengan bahwa ini bukan aset Harapan Indah, tetapi adalah aset GKPS. Yang dimaksud di situ adalah mari kita bersama-sama tidak hanya mengandalkan, tidak hanya memberikan sepenuhnya kepada Harapan Indah, tetapi biarlah ini menjadi pergumulan, menjadi beban, menjadi kerinduan daripada seluruh warga GKPS seluruh dunia ini di mana pun berada. Jadi mungkin sebuah cara atau sebuah strategi yang perlu dilakukan bagaimana supaya kerinduan ini menjadi kerinduan semua GKPS, semua warga GKPS. Karena seberat apa pun, sebesar apa pun, kalau ditanggung bersama-sama, kalau dikerjakan bersama-sama, pasti akan sangat ringan. Tapi memang kalau diandalkan hanya kepada segelintir orang, itu akan menjadi berat. Tapi kita percaya itu akan menjadi harapan daripada semua kita. Jadi hubani nasiam PHMJ Harapan Indah, sonai homa ni jemaat, percayalah dengan kehadiran Bapak Ephorus dan Praeses di sini, kita yakin ini akan menjadi perjuangan ataupun menjadi kerinduan daripada seluruh GKPS yang ada di dunia ini. Sonai ma hata humbannami, tetap nasiam semangat, percayalah semua akan indah songon harapan nasiam ai. Terima kasih. Ya, das ma hubannami. Bapak Inang yang hadir di sini, kamilah saksi GKPS Harapan Indah saat mereka datang, saat di Sinode Resort di Puncak. Kemudian pada saat kebaktian perdana, kemudian pada saat panjaehon, dan sampai saat ini. Hanya satu kata yang bisa kami sampaikan, luar biasa karya Tuhan hubani nasiam jemaat GKPS Harapan, luar biasa. Bukan hanya PHMJ-nya, tapi memang karya Tuhan berkarya bani nasiam. Dan itu harus terus berjalan. Di usia yang ke-9, semakin banyak tantangan ke depan yang harus nasiam lalui. Dan hanya satu yang bisa disampaikan oleh kami, tetaplah nasiam sada, marsasadaon jemaat yang dipimpin oleh PHMJ. Karena perjalanan ke depan akan apakah jalan tertatih-tatih, apakah berjalan biasa, apakah lari, itu tergantung nasiam. Tergantung kebersamaan nasiam i jemaat GKPS Harapan Indah. Dan kami percaya karya Tuhan terus berkarya bani nasiam. Jadi selamat ulang tahun ma bani nasiam na pasiahkon. Tetap semangat, jemaat bertumbuh dalam iman menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Dan secara khusus Pak Praeses dan Pak Ephorus, terima kasih pelayanan nasiam i Resort Cempaka Putih, di Cempaka Putih kemarin dan juga di saat ini Harapan Indah. Tetap sehat nasiam, semangat melayani dalam memimpin GKPS. Kami mengharapkan dan mendoakan nasiam lebih diberkati Tuhan dalam memimpin sehingga kebijakan-kebijakan adalah kebijakan dari Tuhan. Jadi sehat-sehat nasiam. Jadi sonai ma hubannami pengurus Resort Cempaka Putih, selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Iya, sekali lagi tepuk tangan untuk pengurus resort. Ketuanya nggak ngomong. Oh iya. Disuruhnya bawa wakil. Suruh bawa wakil ya. Oke. Pintar kali ke Bapak Pendetaku ini, Bapak. Terima kasih hubani nasiam, pengurus GKPS Resort Cempaka Putih. Iya. Ya. Oh, belum, belum, oh, belum, oke. Belum. Lagi dimasak, ya, lagi dimasak. Tenang saja. Jadi sebelum kita terakhir dari pimpinan sinode, terakhir kan pimpinan sinode dong, pasti kan. Lagi pula itu masih dibungkus-bungkus. Iberesi pe, iberesi. Iya. Kita dengarkan dulu kata sambutan dari bintang tamu. Bintang tamu. Iya. Oh, bintang tamu kata sambutan. Iya, kayak luar biasa. Ya? Makanya ini bintang tamu. Bintang tamu. Oh, iya, oke, siapa itu dia? Bang Rudi. Bang Rudi. Bang Rudi mah kok kenal. Ini bintang tamunya bagaimana? Ini bintang tamunya. Kata sambutan dari undangan. Undangan. Bintang tamu, bintang undangan. Tamu, undangan. Oh, jadi ada undangan, ada bintang tamu. Ini bintang tamu sekaligus undangan. Kami persilakan Bang Rudi. Oke, silakan Bang. Iya. Iya Bang, silakan Bang. Iya. Bintang nini, bintang aha? Bintang Kejora, Bang. Bintang Kejora. Jadi memang hebat hari ini. Ya, tadi sama Sintua Erwin juga, sama Sintua Freddy. Kami semua terenyuh, ya, melihat hasil kerjanya si Roy ini. Bagus, bagus sekali. Tepuk tangan untuk Roy. Tadi Sintua Ferry udah bilang bahwa memang histori daripada Jemaat GKPS Harapan Indah ini memang kami ikuti dari awal. Saat itu saya masih bendahara resort, almarhum Edel wakil ketua, di situlah pertama kali datang dari PHMJ, apa, beberapa perwakilan dari Harapan Indah. Dan ya, kami ngikutilah semuanya. Memang dinamikanya banyak sekali. Ya, dinamikanya banyak sekali. Tapi lah, itulah kuasa Tuhan itu, ya. Terus Dia menemani, terus Dia membimbing, terus Dia menuntun jemaat ini. Ya, sampai dengan saat ini. Ya, terpujilah Tuhan. Ya. Ya, gimana ya? Ini saya udah bilang tadi sama ketua panitia. Ini diteruskanlah ini. Dengan 40 KK kalian bisa bikin pagelaran seperti ini, wah, hebat sekali. Tepuk tangan untuk ketua panitia ini. Ya, hebat. Ya, tadi dia bilang ada sekitar 160 gereja hanya di sekitar Harapan Indah. Why not kalian juga kasih pujian atau persembahan pujian di beberapa gereja yang kalian seleksi? Sayang kalau ini hanya digelar internal GKPS, tapi juga harus digelar juga eksternal GKPS ke gereja-gereja tetangga supaya mereka tahu, ya, bahwa GKPS itu berkualitas kok. Ya, bahwa GKPS itu punya jemaat-jemaat yang punya skill. Ya, itu dia. Jadi jangan ini hanya untuk internal, tapi eksternal juga. 160 sekitar Harapan Indah ini saja. Barangkali kalau hari Minggu Tuhan Yesus juga bingung mau datang yang mana dulu ini. Gitu. Ya, itu dia. Jadi ya, jadi kembali tetap semangat, Sintua Ricardo, ya, semua PHMJ, ya, tetap semangat, tetap berharap. Ya, namanya juga harapan kan, gitu dia. Jadi ya, tidak ada yang tidak mungkin dalam Tuhan. Nothing is impossible. Ya, kalau kita memang serius meminta, memohon, dan bekerja, bukan hanya meminta doang, tapi nggak kerja. Ya, harus. Ya, mudah-mudahanlah cita-cita kalian untuk bisa mendapatkan gereja baru itu bisa terealisir di tahun ini. Kalau bisa 2 bulan lagi, 3 bulan, 2 bulan lagi lah pindah ma nasiam dari kontrakan itu. Ya. Ya, pindah. Ya, udah lama kali itu, tinggalin aja udah. Ya, masukin ke gereja baru ini. Ya, bagaimanapun keadaannya, pala-palai ma. Ya, tapi pindah. Nggak usah lagi di situ. Ya, itu dia. Jadi itu dari saya. Ya, terima kasih. Terpujilah Tuhan kita Yesus Kristus. Luar biasa. Memang kayak pirim ngeri-ngeri sedap. Iya. Memang lain kalau udah bintang tamu yang ngomong. Wah, kalau udah bintang tamu yang ngomong, kenapa lainnya? Udah bawa Tuhan Yesus, repot. Dari tadi kan gak ada bawa Tuhan Yesus ya. Nggak ada. Giliran bintang tamu udah bawa Tuhan Yesus dia, repot juga nih. Sedangkan anak pendeta aja tadi, apa ya, martonggo. Tapi kalau udah bintang tamu, udah Tuhan Yesus, luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi buat Sintua Rudi Sinaga. Terima kasih. Luar biasa. Kiranya menjadi motivasi. Motivasi. Motivasi kita buat makan. Betul, salah. Buat kita punya gereja ya. Iya, sudah siap-siap semua, Bang. Wah, sudah siap-siap, udah dibukain. Di situ nanti ada sate babi kuliat, lalu ada panggang. Ada surduk-surduk juga sudah disiapkan. Surduk-surduk juga ada? Sudah disiapkan. Ada 46? Ada 46. 46? Iya. Kayak BNI ya? Iya. Oke. Tapi khusus ini, Bang Kris yang panggil. Karena aku nanti takut panggil. Karena kebiasaan panggil abang, nanti didemo satu GKPS pula aku. Iya. Jadi abang juga aja yang panggil. Jadi nggak enak juga ini masanya. Dia manggil aku tondong pula gitu. Tondong. Ya. Kemarin jadi yang nunduk-nunduk kami, nunduk-nunduk dua-dua gitu. Macam orang Jepang. Ya. Oke. Kembali, kita tepuk tangan buat kata sambutan dari pimpinan Sinode GKPS, Bapak Pendeta Dedi Fajar Purba. Iya. Mungkin didampingi oleh Bapak Praeses. Apa? Sama Inang. Oh, nah, sama ini Inang. Kan aku langsung Inang, langsung diketawain kakak itu aku. Botoku, silakan. Oh, iya. Botoku. Iya. Boleh. Enak ya manggilnya Boto loh. Iya. Silakan Boto. Panggil Inang langsung ketawa gitu kan. Biasanya panggil apa? Biasa panggil kakak. Aduh. Iya, terima kasih nih. Iya, siap. Terima kasih Tondong. Iya, horas ma hubanta haganupan. Jadi Bapak Inang, ini betul-betul sukacita yang istimewa. Jadi anggo mangkatahon, jadi bangga, jadi halani Harapan Indah ini kita bangga dengan GKPS dan memang ini yang harus terus kita kembangkan tentang kebanggaan kita bani GKPS on. Jadi usianya 9 tahun. Sekarang mereka sedang berjuang. Jadi kalau teringat perjuangan, maka tidak ada yang lebih baik selain dari belajar dari orang-orang yang sudah pernah from the battle, from dari perjuangan itu. Halani ai idilo hanami, halani tonggor hanami ijon, adong do piga-piga ijon mantan pengantar jemaat, ya, yang sudah melalui tahapan-tahapan sulit dalam pelayanan ini. Age otang hanami dengan hormat hubani nasiam na resort Cilili, bukan, Cempaka Putih ya. Na saresort Cempaka Putih. Adong do ijon Bapak Manihuruk, ijon ham Bapa, ijon hujou ma lobei nasiam Bapa. Adong opat ijon huidah mantan pengantar jemaat ini. Hujou ma lobei nasiam Bapa. Ada yang lain? Dari resort lain adakah yang mantan pengantar jemaat? Iya. Opat nasiam, iya, hujou, hujou, hujou Bapa. Iya, age domma marsahap ham Bapa, lang pala salah. Kehadiran nasiam, jongjong tumang nasiam, ini sudah semangat baru. Ati, pengantar jemaat nami kan? Nah, jadi anggo tentang pengalaman pakon perjuangan, pergumulan dalam pelayanan, jadi kita bangga dengan orang tua kita yang ada di depan ini. Jadi santabi, ulang au salah. Anggo adong jangan malu-malu hubani nasiam santabi Bapa. Das adong nasiam na hun resort na legan. Dari resort Cililitan adong mantan pengantar jemaat, dari resort yang lain lang adong. Iya. Jadi, iya, jadi sidea on orang tua, orang tuanta ijon yang sudah melalui tahapan begitu banyak pergumulan. Jadi nini uhur, anggo roh sidea ijon, ini karena semangat mereka. Alani 9 tahun sonon perjuangan nasiam, yakin hanami kedatangan mereka ini juga paratahkon, paratah-ratahkon. Jadi segar kembali bani ingatan ni sidea, kami dulu sudah melalui itu. Kami dulu, au onde, sudah dipakai Tuhan untuk itu. Lang pala gejang-gejang hanami patorangkon on, ra nini uhur mariah ma nasiam. Nini uhur age nasiam marsahap, satu patah dua kata nini uhur. Anggo na lobeian ai lang pala haru nasiam. Alo, pitah manangar mangidah bohi nasiam, manangar sora nasiam, bosur ma ganup angkoli ai. Ase paondus hanami ma hubani nasiam, age hubani bapanta ma lobei. Ham Bapa. Nasiam ma, mariah nasiam. Jadi ini kami ini tiga dari Ancol, dari Cempaka Putih, dari Salemba. Saya terangkan sedikit Salemba. Anggo on, 9 tahun nasiam baru das, adong gereja. Anggo hanami 25 tahun baru adong Salemba. Pindah, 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 pindah. Jadi anggo i sermon sering huhatahon, bangsa Israel setelah sampai di tanah perjanjian, mereka tidak setia akan terbuang ke Babel. Kita juga Salemba kalau tidak setia, kita akan terbuang. Halani ai, hubani nasiam, khususni Jemaat Harapan Indah, sering do hita marsermon ijon, ipimpin oleh Pandita Rumanja, sonai do Pandita Enida, Pandita Jan Joner, selalu saya berkata, kesetiaan, kebersamaan, anjaha boi do hupadas hubani Ephorus on. Ephorus, anggo distrik 7 sonari sudah saatnya janji iman. Anggo na baru on, asal adong pesta, hu si A, hu si B. Anggo lang nini ai, lang. Anggo sonari, janji iman. Na parlobei janji iman, ai ma Cililitan. Hanami sendiri, janji iman. Jadi, on ma cara ni GKPS sonari berdoa dan janji iman. On ma harapan-harapanta i jemaat on, berdoa, janji iman. On ma iahapkon hanami sahap hubannami, selamat ma hubani nasiam. Khususnya apalagi Porhanger on, orang tuanya teman saya Pendeta JK Purba, Praeses, sahabat tuai saya pun apa, Bendahara Resort Cempaka Putih. Jadi saya dalamin semua. Halani ai, terima kasih. Porlu do huboa-boa hubani nasiam cerita on. Waktu Porhanger au, Pandita Resort on ma sedang kuliah. Hanami i UKI, ro ma marga Sinaga, dekan daripada Fakultas UKI. Masuk hu gereja, ihatahon ijai, au Porhanger. Mulai sadari on, pindah ma nasiam han gereja on. Dia orang Kristen kok. UKI kok. Panditanta on ma Purba Siboro on saksina iji. Aha ma na terjadi? Di depan jemaat keluarlah air mata dari saya. Tetapi apa yang terjadi? Tuhan berbicara, terbakar itu ruangan itu. Terbakar itu ruangan itu, setelah itu pindah kita. Nggak lama lagi meninggal dia. Aku datang bawa kembang. Itulah jalan Tuhan kepada kita. Kita tetap bersama-sama dengan Tuhan. Orang yang seiman juga kadang-kadang nggak senang sama kita. Kalau orang yang tidak seiman, pantas. Yang seiman. Jadi, on ma saksini. Aha ma ambilan ni pandita on ijai? Sedo gereja ni hami sintua, unang pala tangis ham, on ma. Gereja ni Tuhan do i. On ma saksina waktu belajar, anggo lang ngambil S2 dia atau S3, S2 kali kalau nggak salah. Jadi hubani nasiam jemaat, khususnya Harapan Indah, sada ma nasiam, satonggo, bila perlu adakan doa pagi. Atau lima orang, enam orang, doakanlah jemaat kita, doakan distrik 7, doakan pemerintah, doakan Ephorus kita. Doakan nasiam haganupan sada. Unang ake setelah selesai adong gereja, au do mambenai, au do mambenai, au do mambenai. Unang. Riap gereja ni Tuhan do ai. I ma ase waktu ituhor jemaat ai gereja tanoh anak terhuataho do. Jangan atas namaku, atas nama pimpinan pusat. Jadi ai do haganupan. Ai ma na hupadas, memang agak emosi au, tapi hudingat na masa ai. Kebetulan ijon Pandita Purba Siboro. Jadi ai ma pardalanan ni hita i distrik 7 on. Sada ma hita, satonggo ma hita, hanami pe tonggo hanami do. Apalagi nabodari, nabodari sada. Ai lang adong undangan nasiam hu au. Tapi hudingat, saya ingat itu. Bagaimana pergumulan daripada Harapan Indah. Saya tetap bersermon di sini, memberikan arahan. Tapi huhatahon inang nami, inang, borhat do au. Hudia ham borhat, age lang adong undanganku bamu. Harapan Indah. Lang adong undanganku bamu, mase ham hujai laho. Age unang undangan, itu teman saya semua yang ada di situ. Huhatahon do nangkin hujon. Au lang undangan. Age na sintua. Hasoman ni ham do ganup na ijon on. Begitulah humbangku, tarima kasih, tarima kasih, puji Tuhan ate. Horas ma, pada subani Porhanger Ancol. Oh, botak pohon Porhanger Ancol. Iya, jadi otik paluruskon das au. Jadi mungkin ra songgo persahabatan nongkan ai 9 tahun Harapan Indah on. Jadi domma dua gak ni parhanger ijon. Nah, itu. Jadi Sumbayak do parlobei baru ma parhangerta sonari. Jadi anggo 9 tahun ma Harapan Indah ni nongkan ai, hape seolah-olah parhangerta on 9 tahun, parhanger sonari lang. Jadi rap parhanger dope au pakon ni parhanger ni jonokkian ni Harapan Indah on, laengku marga Sumbayak. Jadi paluruskon ai dassa. Anjaha sihatahononku, selamat hubaen nasiam bani Harapan Indah on. Jadi lang pitah harapan. Jadi kenyataan ma na terjadi sonari bahwa Harapan Indah itu bukan tinggal harapan, tapi sudah mempunyai gereja. On ma na pasti. Jadi lang harapan lalab. Domma indah, domma punya gereja nasiam, berarti indahlah Harapan Indah ini. Selamat baen nasiam. Marsahap do inang. Ya, terima kasih ma tongon bani Tuhan Naibata. Aku terenyuh hatiku tadi. Aku termasuk orang yang menangis tadi. Jemaat yang kecil, ya. Kami ada istilah di Ancol, small but beautiful, katanya gitu ya. Jadi memang semangat itu ya, kesatuan hati itu, di situlah kekuatan itu dengan doa. Ya. Jadi kebetulan sebelum kami sampai itu, kami ucapkan selamatlah kepada GKPS Harapan Indah. Indah ma tongon, saut ma tongon sura-sura nasiam, jongjong ma tongon gereja nasiam, maribadah ma tongon nasiam i gereja nasiam, naha sura-sura nasiam. Ya. Jadi tonggohon nasiam homa nami i Ancol. Halani tahun depan laho mambangun pesta pembangunan ma hanami. Na gagal hinan do, aturan ni tahun 2020 do. Tapi roh ma Covid, ya. Lang saut, itunda ma 2 tahun. Ya, jadi rap ma hita marsitonggo-tonggoan, kebetulan itodoh do au gabe ketua pelaksana pesta pembangunan. Ra do tangis au, mase au nani, ai bahat ni bapa ijin. Ai lang dong de bapa. Tapi ai ma tongon. Takut sama Tuhan saja sebetulnya. Aku pun nggak ada apa-apa, aku pun tak mampu. Tapi percaya aku dengan kesatuan hati. Ada saja tiga orang dengan satu hati. Ya, Bapak Porhanger, hudingat do sahapmu sanggah roham i Ancol, sanggah apa tuh, yang apa namanya, yang tur itu apa? Marambilan, Porhanger. Oh, Marambilan ya di Ancol ya. Nah, dob ni do holi marrapot nasiam, tading do tolu halak, katanya. Memang betul kok, tapi nai pe, ulang putus asa. Saut do ai. Ada satu, ada tiga orang saja bisa manriau sudah bagus, sudah ada kekuatan di situ. Karena hita i Jakarta on kan bahat do urusan, bahat do, tapi uhur ni sidea pasti cinta akan GKPS. Ai ma hamalaskon ni uhur. Jadi riap ma hita marsitonggo-tonggoan, hanami i Ancol pe. Terkesan sekali aku dengan acara tadi. Saya sampai menangis, saya sampai menangis. Aku renung-renungkan. Ya, beginilah Tuhan luar biasanya. Tidak pernah mempermalukan orang. Bagi mereka yang setia dan selalu yang memanggil namanya. Selalu luar biasa. Urapan Tuhan hadir di tempat ini. Ya. Nah, ma, terima kasih ma. Selamat ma bani Gereja Harapan Indah. Ai, marsahap dope ham, lang be? Lang, lang. Oh, lang be, oke. Ya, dear age hundul nasiam, orang tua nami. Ya, sehat-sehat nasiam, Tuhan berkati dalam tugas-tugas pelayanannya. Jadi terima kasih bani pesan dan spirit na ibere nasiam. Jadi lang pala ganjang be halani domma nini uhur begitu bernas na pinadas ni orang tua nami, orang tuanta ijon, tentang pengharapan-pengharapan bani Harapan Indah on. Jadi ijon ma hanami padaskon salam nami, Mamikirhon hal na porlu age tongah-tongah ni kuriata, jadi marbagi tugas do hanami. Jadi das do salam ni pimpinan sinode hubani nasiam hita haganupan na hadir ijon. Janah ibagas pangarapan na sada do hita haganupan. Ai do ase anggo itonggor nasiam nongkan orang tuanta ijon, ahabnya itu memang itu luar biasa. Ase hubani nasiam pe na adong i Harapan Indah on, age hubani pengantar jemaat nami, haganupan PHMJ ijon, age hubani ketua panitia, haganupan panitia, halani dob solosei holi haganupan horja on, na ididah nasiam ai ma betapa Tuhan yang bekerja dan kesaksian pasal pangurupion pasu-pasu ni Tuhan hubani nasiam manggoluh ma ai ibagas hadirion nasiam, ibagas hadirion ni kuria. Sehingga tongon ma songon nihatahon ni Jesaya ai, Jeremia itu, bahwa songon marhabong ni haluhi do sidea. Memang begitulah orang yang berpengharapan selalu di dalam Tuhan. Maka dia akan seperti rajawali. Lang marnaloja ia, songon bah na isuan di samping ni bah mardalan nini. Tidak akan pernah kering dia. Jadi songon orang tuanta nangkin ijon, anggo hubani segi umur, nini uhur jauh sekali. Tapi semangatnya itu tidak pernah menyala. Nini uhur na iantan sidea do patorangkon sonaha perbuatan Tuhan dalam hidup mereka. Tapi begitulah kita senantiasa. Sehingga haganupan halojaonta, ketaatan kita, age pambalosionta, age i tongah-tongah ni kuria, itu menjadi berkat juga dan sukacita bagi kita haganupan tene. Halani ai, selamat hubani Harapan Indah dalam usianya yang ke-9, mereka sudah boleh tampil lang pitah kelas nasional on, kelas internasional ma ra on tene. Anggo pala iboban on bani festival internasional, ini sudah bisa ini mewakili GKPS. Tepuk tangan dulu, ya. Jadi anggo itonggor nasiam nongkan, sani nongkan, ai ma konduktor, itu luar biasa, gerakannya itu, laku boto nasiam, gerakannya itu luar biasa. Pandoding nongkan ijon, wah luar biasa. Partonel, tonel nini anggo bennami jan ya, yang na anggo sapari ini partonel nini ya. Jadi yang berfragmen di sini tadi itu, wah ini luar biasa. Pemain biolanya tadi ya, anggo itonggor nasiam, halo, penggesek biolanya itu, itu luar biasa. Jadi Bapa Inang, pitah i Harapan Indah on do jumpah nasiam ai, ya lo. Janah dalam usia yang muda mereka sudah berprestasi begitu. Jadi begitu kompaknya, jadi marsihirdopan ijai, mintor mangguit ijai, mintor sonai homa ijon, saling matching semua. Jadi seperti satu hatahonon, aha do ge goran ni ge, konduktor ai, satu hayar, satu paduan suara semua gerakan ini. Jadi biarlah semuanya itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi hanami ijon atas nama pimpinan sinode, ijon do praesesta, ijon do panditanta homa, ijon do inang penginjilta, ijon do homa bapanta na hun kantor sinode, panditanta Pandita Sarinus Sipayung, na gabe hasoman nasiam tongtong na marparduma hubani hal-hal na porlu, age surat-surat, keperluan-keperluan ni GKPS on. Jadi malas ma uhurta bani haganupan horjanta, parsombahkononta, ibadahta hari ini. Ke depan Harapan Indah tidak hanya mengukir harapan-harapan saja, tapi juga membuahkan dan menularkan harapan-harapan. Sehingga tidak ada orang yang putus asa di Harapan Indah ini. Lang adong halak yang putus asa. Walaupun mungkin sedang sedih nangkin ge 1 koma sekian M, walaupun ada sekian MM itu, tapi tidak ada orang yang putus asa. Walaupun dalam menghadapi sulit, tidak ada orang yang putus asa. Harapan itu akan terus indah i tongah-tongah ni ai ma age parsaoranta, hasadaonta i tongah-tongah ni GKPS. Halani ai marhiteihon ni on, marhiteihon ni atas nama GKPS hita haganupan, salinari selamat ma hubani nasiam Harapan Indah. Tuhanlah yang menyertai dan semakin mamasu-masu nasiam haganupan. Horas ma hubanta haganupan. Jadi nai ma ra nini uhur age hubani nasiam boto nami, lae nami untuk memimpin acara ini seterusnya. Terima kasih ma, horas ma hubanta haganup. Horas ma, Pak. Horas, horas. Horas. Terima kasih Bapak Ephorus dan Inang Ephorus. Memang suaranya tuh sejuk ya. Sejuk, macam AC. Lupa yang lapar. Lupa yang lapar gitu. Kalau udah Pak Ephorus tuh ngomong tuh, aduh, tadi kan si Jenny udah bilang, pantas lah jadi Ephorus. Iya. Suaranya menenangkan. Menenangkan. Padahal aku udah lapar. Iya. Oke. Terima kasih Bapak Ephorus GKPS. Iya. Sekali lagi kita beri tepuk tangan. Dan kita akan masuk ke acara yang ditunggu-tunggu, yaitu makan siang. Makan siang. Tetapi lagi ada tapinya lagi. Bagi-bagi makannya dulu. Oh, bagi-bagi makannya. Manurduk. Manurduk lobei. Tenang ya Pak Poranger. Sama kita. Asam di mulut, lapar di sini kan. Oh, semuanya lah Poranger. Ya, kami panggilkan ketua panitia. Ketua panitia, ase hujon. Iya, siapkan, ada dayang-dayangnya, ada 17 ini ada dayangnya. Ase podas tene. Ase podas. Iya. Iya, silakan ketua Bapak panitia lae. Iya. Calon sintua Romanson Purba Manorsa. Iya. Luar biasa. Manorsa. Tepuk tangan ini yang sudah berlelah-lelah. Silakan Lawe. Ada berapa? Ada 46 ayam kan? 50. Oh, 50. Kami siapkan. Kami siapkan 50. Kalau kurang nggak habis, kami bagi dua ya. Kalau permintaannya apa, Pak Bodo? Boy, boy. Oke, silakan. Jadi, terima kasih, domma loheian tongon hita tene. Jadi, paima ibaen tonggo mangan siang hita, adong do malas ni uhur nami, na songon manuk na binatur hubani nasiam. Jadi, anggo idilo nami nasiam hu lobei, bapa, dohot ma anggo hadir do inang, rup ma dohot inang hu lobei tene. Jadi, na parlobei, idilo hanami ma hubani Bapa Ephorus, sonai homa pakon inang. Jala na marsiap-siap ma na manurduk, sintua Porhanger Ricardo. Jadi jongjong ma nasiam, langsung ma siaphon hanjai dayok. Na paduahon hubani Praeses Distrik 7, na manyarahkon ai ma sintua Mewah Sinaga. Na patoluhon pengurus Resort Cempaka Putih, na manurduk ai ma sintua Hamonangan Purba. Na palimahon Bapa Sintua Rudi Sinaga, na manurduk ai ma Syamas Janerson Damanik. Na paonomhon ai ma Bapa Sintua John Freddy Purba, Porhanger Bekasi, na manurduk ai ma CST Detin Simaringga. Na papituhon ai ma PHMJ sa-Resort Cempaka Putih. Na manurduk ai ma pengadaan pembangunan gereja ai ma Bapak Priama Damanik. Na paualuhon ai ma Bapa Sintua Martin Sinaga. Na manurduk ai ma Sintua Peri Nelson. Na pasiahon, na paualuhon ai ma Bapak Mardison Girs, ai ma Bapa Sintua Krisdo Sinaga, na manurduk Sintua Ronaldo. Na pasiahon ai ma Bapa Willy Sumbayak, inang boru Sirait, na manurduk Sintua Hamser. Na papolihon ai ma Tumpuan Simalungun, na manurduk Sintua Jarisden. Jadi, hu lobei ma nasiam, i hadapan ma nangkan ai. I hadapan ma, hudia nangkan na hujaha ai, songon Bapak Ephorus nangkan ai pangerheta. Ma, marsiaturan ma nasiam. Ya, dear. Jadi sebenarni dayok na binatur na ibaen hanami on hubanta haganup dapotan do. Artini halani tempat, jadi mungkin atap dua hali holi ibaen hita tene. Tapi malas ni uhur ni kuria, das do hubanta haganupan undangan nami. Jadi ase anggo pe domma salosei on holi, na legan undangan nami, boi holi songon Wapeng Cibubur, pengurus Resort Cililitan, pakon na legan holi boi maju tene. Jadi ai ma na songon tuga-tuga hubanta. Ya, terima kasih. Songon na dokkon hata ni porhanger nami, karena dear, lang holan on memang, on secara simbolis do on. Holi anggo dilo nasiam, jongjong ma i tempat, unang pa anggo sonon homa maliling tuga ni hita ma loheian. Jadi jongjong nasiam i tempat, holi roh ma manaruhon hu tempat nasiam. Ai ma untuk selanjutnya. Jadi Ibani sadari on ai ma malas ni uhurta na pesta ulang tahun Gereja GKPS Harapan Indah. Alani domma 9 tahun malas tumang uhur nami. Janah roh do nasiam sirsir. Ai ma na mangadopi undangan nami on. Ibani hanami ijon songon malas ni uhur nami. Ai ma manuk na maratur, dayok na maratur. On sada hite do on bapa inang. Ase sisada tonggo, ase maratur haganupan, ai ma horja nami, na sura-surahon ni uhur nami, na laho mangadongkon gedung Gereja GKPS Harapan Indah. Marhite on ijalo nami do tonggo hubani nasiam. Tarima kasih, suruh nasiam ma. Ya, langsung ma, langsung ai. Ya, iboan ma ase langsung ibaen tonggo ase mangan hita. Iya, hubani Bapak Pendeta Sarinus Sipayung, Bapak Pendeta Sarinus Sipayung. Iya. Idilhon hanami hu lobei on. Ase boi martonggo. Lape, lape. Oh, lape. Oh, lape. Adong dope. Ya. Oh, oke. Ya, nangkon ai, domma nangkon ai ganup dibaen hanami. Jadi lang holan 50 ni hanami. Memang tongon do 50. Jadi idilhon ai ma pertama hu lobei ma tong, ate. Hu lobei. Idilhon ai ma pertama hubani Bapak Wakil Porhanger Cibubur. Ase hu lobei ma nasiam dohot pakon inang. Bisa ma. Na paduahon hubani Bapak Sintua Sudi Manihuruk. Hu lobei ma nasiam, hu lobei ma. Ai hu lobei ma. Na patoluhon. Ya, ya, ya. Na patoluhon hubani pengurus Resort Cililitan Sintua Lihardo. Hu lobei ma nasiam dohot pakon inang. Na paopathon hubani Bapak Mardison Girsang. CST. Hu lobei ma nasiam. Na palimahon hubani Bapak Sintua Rudi Sinaga Cikoko. Luma. Hubani Bapak Sintua Rudi Sinaga Cikoko. Na papituhon hubani Johannes Manihuruk, keluarga Johannes Manihuruk. Salemba. Ise ni. Undangan na 5 juta, 5 juta sintua. Hah? On? Oke, habis. Na parpudi ai ma keluarga Irwan Marjeki, ase hu lobei ma ham, Bapa. Sada, dua. Ya, jadi domma i lobei inang dohot bapa on, ase marhadap ma nasiam, ase baen hatani. Ya, na parpudi hubani Bapa Sintua Edmond Purba. Ase maju ma nasiam, Bapa. Bapa Sintua Edmond Purba. Luma. Habis ma. Luma. Ya. Ya, jadi sambil suruh nasiam ma, ase baen hatani. Ya, jadi tong ma nangkan na songon nangkan ai, marulak-ulak hanami. Martamba-tamba do malas ni uhur nami. Halani bani hadiran nasiam ijon. Janah pos do uhur nami on, ibaen hanami do malas ni uhur nami, dayok na maratur. Asa mangindo tonggo do hanami hubani nasiam, on sada parhitean. Asa tonggohon nasiam hanami, boi podas dot hanami sura-sura nami ai, ai ma na laho memiliki gedung sendiri. Malas ma uhur nasiam, on dope na boi bani hanami. Terima kasih. Ya, langsung ke second, second, second ya. Ya, terima kasih dong, lalu lupa HP. Pendeta Sintua Richard, Porhanger Bekasi, Porhanger Ancol. Ya, ase ulomi nasiam Bapa Inang. Udah kan? Itu berarti au do na minar HP Porhanger. Lang au na salah. Ya, jadi domma adong, sonai anggo dong dope na hurang. Pendeta. Oh. Udah tadi kan? Udah. Lang pala nini na kan. Domma mangkat bersapa na. Domma apa? Iya. Iya, memang nantuari pe hudokkon do hubani pandita full timer, pandita resort. Ai do ningku do bang, jadi jokam Bapak Pandita. Ai lang sarupa ham hape do pengurus aha resort. Nasiam pandita full timer. Anggo boi na do sonai do tu Inang Biba, ulomi nasiam ganupan ra. Ima da, full timer do, ya, lo pandita raja, ulomi nasiam. Iya, ini dari full timer Resort Cempaka Putih. Jangan lupa Tante, kirim dulu Tante. Ya, baik ma, au pe katana. Baik, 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 baik. Maju ma, maju ma, maju ma. Anggo pandita toma botoh hita na sondia. Jadi pala hita bingung. Ya. On ma manuk na binatur hubani nasiam, pandita full timer nami, sonai ma do Inang Bipo. Songon na idokkon ni pandita nangkin ai, sada do, lang bidahonon nami nasiam. Sada do nasiam ibani hanami. Jadi terima kasih ma ibani pangitihut nasiam. Mulai ibaen hanami perencanaan ulang tahun on, ihut-ihut nasiam do lap hanami. Sonai ge hanami roadshow. Jadi on malas ni uhur nami, isuruk hanami ma manuk na maratur. Ase maratur ma tongon horja nami on lobei ni ari on, marhite tonggo nasiam. Terima kasih. Nah, adong dope na tadi, anggo lang pe sektor. Oh. Adong, adong. Terima kasih, ai ma da, ai ma aha ni hita na marsipaingat-ingatan on. Adong do hape sada nai, pasingat parasistor nau. Hubani Pendeta Sarinus Sipayung tene. Halo. Halo, dari hon jumpa do tongon nai. Bani Pendeta, Bapak Pendeta Sarinus Sipayung tongon, lupa. Halo, nari hon pe sinode do jumpa do nami tongon i kantor sinode. Halo. Halo, jadi ham terakhir rumah jumpa do hita pe. Iya, iya, kadang-kadang. Ya. Dong roh do pakut ina te. Jadi sekalian makin ni gedung suruk on, ham ho be tonggo ate. Ai ma ge, lala manjalo homa, be tonggo ma homa ate. Ya, on ma pandita nami. Na songon manuk na binatur. Ase marhite tonggo nasiam, maratur ma ganup horja nami on, aha sura-sura ni uhurta, boi tarcapai haganup. Janah na paduahon, markomunikasi pe nami hu Siantar, baen ham lobei pandita surat on, surat on, podas do, tor, podas do bani nasiam anjai. Jadi terima kasih ma pandita nami te. Malas ma uhur ni ham. On dope na baen nami tene. Ya, terima kasih. Jadi tor baen ham ma homa tonggota. Second, second, second. Oke, tapi marsahap ini purista. Oh ya. Ya, ya, ya. Iya, jadi halani horjanta sadari on luar biasa. Jadi, paima iboan panditanta, ai ma tonggo holi. Jadi domma ipasirsir panitia, nini uhur, sidea na bermain musik nongkan sada tim ma haganupan ai. Ini luar biasa. Nini uhur ihargahon hita ma sidea. Panitia, ambil dulu satu, ai ma dayok, dayok. Hujokkon bapa, hujokkon bapa. Age ham ma na manjalo tene. On atas nama panitia, ephorus, pakon praeses, pandita resort, pengurus resort, ijon ma haganupan on. Ulang marloja-loja nasiam. Atap na ija pe nasiam hadir melayani, memuji Tuhan. Alo, santabi tene, santabi tene. Iya, iya, iya. Oke. Ase dihut ma nasiam tene, na ijon ma nasiam tene nang ganupan ya. Hujon nasiam anggo, hujon, alo. Iya, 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 iya. Oke. Iya, iya, iya. Ya. Jadi atas nama panitia, mana atas nama panitia. Kam, Bapak. Alo. Iya. Nai ma. Oh, dear. On malas ni uhur ni ganupan ma on hubani nasiam. Malas ni uhur ni GKPS, talenta na ibere Tuhan hubani nasiam menjadi berkat lah itu. Hudia pe nasiam haganup mallangkah tene. Tuhan mangkasomani mamasu-masu nasiam haganup tene. Iya, horas ma hubanta ganup. Nai ma. Ayo. Ya, ambil dulu. Halo. Dear Bapa Inang hita ganupan, sihol ma ijalo hita sipanganon siinumon bani siang nari on, sada hita ibagas tonggo, martonggo ma hita. Dear ni in panogumu Ham Naibata Bapan hami, bani ianan on panorang on, sanggah sompat ope itangar ibogei hanami hatamu, age marhitei ambilan na pinadas ni pimpinan sinode Bapa Ephorus, marhitei na domma 9 tahun kuriamu GKPS Harapan Indah, bani tanggal 7 na lewat, domma ipasu-pasu Ham na saindokah, ibagas harapan nami sadari on, sihol patumpuhon dana 1,7 hurang lobih, tapi anggo kenyataan, boi do lobih kunjini patorsa Ham domu hubani sura-suramu. Halani ai Tuhan, tongtong iparorot ipatorsa Ham haganupan hasadaon i tonga-tonga ni kuriamu. Age na domma marloja-loja, mambere uhur pingkiran sinadongan, ronsi hanami haganupan na martumpu ijon, humbani piga-piga kuriamu na boi hadir ijon. Ipaturut Kam tongtong Tuhan in, gabe pasu-pasumu, parsaut ni parjongjong ni harajaonmu, lewat GKPS Harapan Indah. Ase bani panorang ni Tuhan, tongtong iurupi hami tumpaki Ham, boi mansaloseihon ruko nomor 37. Isaloseihon pembayaran, sonai homa age na marpardomuan hubani renovasi in, gabe ianan ni kuriamu marsaor i tonga-tonga ni kuriamu. Bapa na i surga, ipaturut Kam hanami homa bani kebaktian, marhitei na mambere uhur pingkiran, sonai age haganupan panitia, na mangkobaskon horja malas ni uhur on, age orang tua nami na martumpu ijon, sonari sirsir sipanganon pakon siinumon. Palobei pasu-pasu Ham papansing Kam, gabe gogoh na baru ma on, bani na manoruskon lahoan nami horja nami, age malas ni uhur bani sadari on. Holong ma Ham, ipaondos hanami ma tonggo nami on, ibagas sada goran na majenges, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Cek. Ya, kita akan makan siang bersama. Kepada Bapak dan Inang semua serta jemaat, kita ada menu di belakang untuk VVIP. Lalu untuk kita semua ada di sebelah kanan saya. Ya. Dan mohon juga karena kita perhatikan untuk protokol kesehatan ya, Ne, ya. Iya. Jadi jangan lupa kita tetap jaga jarak. Tetap memakai masker kecuali makan. Ya kan? Ya, kita melakukannya secara prasmanan dan untuk VVIP ada di belakang, bisa langsung ada di belakang, ada meja bundar, bisa ada di belakang. Dan untuk kita semua yang jemaat, kita ada di sebelah kanan saya, di panggung, sebelah kanan panggung. Iya. Silakan kita antri bersama. Tidak usah terburu-buru ya, Ne, ya. Iya, benar. Iya. Oke, dan jangan lupa cuci tangan dulu. Kita akan tetap memperhatikan protokol kesehatan. Ulang lobei mulak dob konsi mangan halani. Iya, setelah ini apa ada acara lagi ya, Ne? Inggo Sisei konser ya. Iya, kita setelah ini akan menyaksikan konser Inggo Sisei Simalungun. Iya, bersama Bang Agus Jufenli, Pangeran Jane, Putri Sumani, ya. Ya, dengan Inggo Sisei Group. Dan Jemaat Harapan Indah ya. Betul, pastinya. Jemaat Harapan Indah. Iya. Silakan. Selamat makan siang ma hubanta haganup. Iya. Inang. Horas ma hubanta haganupan, ase lanjuthon hita acara perayaan ai ma sisei inggou Simalungun. Hubanta na anggo na domma salosei mangan ase hundul hita ase pungkah hita acara perayaan HUT na pasiahkon kuria GKPS Harapan Indah. Hubani nasiam tarlobih undangan nami, ase masuk ma use hita das bani acara perayaan HUT Kuria GKPS Harapan Indah. Tarima kasih ma. Cek sound check. Ya. Hubanta haganupan ase boi martumpu use hita hu bagas ruangan tene ase boi ilanjutkon hita acaranta. Kepada pemusik, Kantoria Singer. Oke, jadi ase boi hita tene bergabung use hu ruangan, ase boi ipungkah hita use acaranta na domma ipersiapkon, inggou sisei ya, inggou sisei, iya. Sumania, Sumania. Bang, Deng dulu sama Sumani boleh nggak biar boleh, pada masuk? Boleh. Sum. Cek. Oke, halani ase boi semangat tene, dob konsi siap mangan, Bang. Iya. Sumani agak gerak-gerakin kita dikit lah ya. Supaya dikocok-kocok dulu perutnya. Iya. Jadi gado-gado. Ase boi na i luar tertarik use hu bagas ruangan, Bang. Iya. Iya. Kepada Kak, Bang. Sumani. Mic nih, Bang. Bang. Siapa ya? Boleh mic nyanyi untuk yang nyanyi? Ada tadi kondisi ada mic tadi, ya. Satu lagi. Oh, ini, ini, ini. Ini nomor berapa nih? Ya, kepada kita yang masih di luar, kami minta untuk segera masuk. Kita akan masuki acara puncak. Iya. Yang sangat ditunggu-tunggu ya, Ne, ya? Yang sangat ditunggu-tunggu. Iya, terutama untuk para perantauan. Perantauan. Perantauan yang ingin bernostalgia. Bernostalgia. Mengenai Simalungun. Betul. Dan turunannya. Ase lang tertunduh dob konsi bosur mangan dayok nongkan na bahat ai, ya. Sumani holi ngajak kita gerak-gerak dikit, Bang. Oke. Iya. Luar biasa. Manortor. Tadi mana ya, bou itu tadi? Mana dia? Bou kita. Oh, katanya baen lebih manortor sahali ase lang tertunduh katanya. Iya, mana? Iya. Namboru kita itu, Namboru. Iya. Oh, Kak Eli, Kak Eli. Iya. Mana kakak sintua Eliwati Saragi? Iya, katanya tadi Saragi nih, Sumbayak. So manortor katanya. Jadi ase idilo hita haganup hasomanta janah na i bagas on pe boi gerak-gerak dikit manortor ase ibobankon Sumani ma sada lagu. Oke, Sumani? Siap, siap. Siap. Oke. Sada doding na marjudul Deideng. Hubani hita na sihol manortor boi do, MC boi do, manortor? Ya. Cek, ya. Mana tadi Bang Kris nih? Oke. Domma tene, lang tartunduh be halai busur tu nokkan ai mangan enak ni dayok ai tene. Jadi hubani hita bapa inang na dong i luar ase boi bergabung use hita masuk hu ruangan on. Halani dong pe persembahan luar biasa humbani Inggo Sisei ijon pakon artis-artista tene. Bang, supaya bisa masuk ini semua, ini harus ada pangeran yang memanggil. Nah, pangeran dan sultan. Iya. Pangeran dan sultan. Iya. Iya. Siapa itu dia? Ada. Coba kita panggilkan dulu. Mana pangeran? Pangeran, sini dulu pangeran. Nah. Oi. Pangeran. Iya. Ada sultannya Bang Agus. Karena ini suhu dari semua suhu performance kita di Performance kita Sintua Agus. Iya, Sintua Agus. Sintua Agus. Bang, kasih dulu mic-nya, Bang. Kasih dulu mic-nya, Bang. Ada mic-nya. Pak, satu lagi. Iya. Siap-siap nanti empat mic lagi. Nanti kita ada kuartet juga ya. Kuartet. Ini baru duet. Ada kuartet. Ada juga paduan suara. Bang, kita kasih challenge. Bere hita challenge bani. Cek. Oke. Bani Bang Agus pakon Pangeran. Gimana caranya supaya yang di luar bergabung? Nah. Biasanya kalau dengar suara mereka, semuanya akan bergabung. Nah, baru dengar suara mereka saja pasti bergabung ya. Bergabung. Nah, gitu. Belum lagi melihat performance mereka berdua. Yes, ai ma. Luar biasa. Ai ma sitongonan, Bang. Jadi, hubani nasiam na i darat, boi use bergabung hita hu bagas ruangan on. Janah gimana caranya, jane Bang Agus yang semua di luar di sana, dilo nasiam hu bagas on, ase lanjutkon hita acara on. Bang Kris? Baik. Bisa? Iya, hu bagas ma nasiam, ulang mulak kana. Jadi pilih mereka masuk atau kita pulang. Ah, gitu aja. Yang di luar masuk atau kami yang pulang. Ah, Bapak PJ Ephorus juga pulang gitu. Nah, gitu aja lah ya. Oke, kita persembahkan persembahan dari Bless for One. Tepuk tangan yang luar biasa. Iya, hanami mengucapkan selamat ulang tahun untuk GKPS Harapan Indah. Songon na domma ibotoh hita nongkan ai, semakin maju ma torus, dapot na sininta ni uhur ni haganup kuria, boi mandapot gedung na baru, anjaha ganup hita na ijon on riap mandukung, manonggohon, ase semakin maju ma GKPS Harapan Indah. Iya, selamat ulang tahun buat GKPS Harapan Indah na pasiahkon. Sedo umur naposo ai, ge 9 tahun, halani bahat do proses na ilalui nasiam das bani panorang on. Tapi ibagas Tuhan sai na dear do in ganupan, janah tupa halani pitah halani kuasa ni Tuhan do boi ilanjutkon hita, memperbesar hita gabe banggal kuria ni Tuhan i tongah-tongah ni GKPS Harapan Indah. Sada lagu hubanta haganupan, ibagas ai martarima kasih hita hubani Tuhan, halani pitah, halani holongni do na manramotkon hita haganupan. Iya, hubani nasiam, halani Simalungun do hita, dong bei do ahapta, anggo i darat pe nasiam, sirsir nasiam, rap pakon hanami ibagas ruangan on. Lang dong na boi bai goluh on, padaskon au bai nuan on. Ai ganup do in pitah holongmu, padaskon au bai nuan on. Sedo gogoh ge pambahenanki, mambahen au Terima kasih ma Bamu, Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holong-Mu. Ibere Ham pe panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan. Ham do na boi laho patorsahon ganup na dong bai goluhkon. Lang tuk gogohkin ge pikirankin, bai haganup rencana-Mu. Sedo gogoh, sedo gogoh ge pambahenankin, pambahenankin, mambahen ahu boi tongtong sonari. Pitah Tuhan pangajamankin, tarima kasih ma Bamu, Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holong-Mu. Ibere Ham pe panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan. Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holong-Mu. Ibere Ham pe panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan, humbani gok ni uhurhu. Tarima kasih bai ganup holong-Mu. Ibere Ham pe panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan. Ibere Ham pe panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan. Wow. Nai dassa, lebih meriah dong. Terima kasih. Tepuk tangan sekali lagi. Lagi dong, lagi dong. Udah capek. Mana tepuk tangannya? Toroh do ganupan da. Iya, terima kasih ma Tuhan. Luar biasa, Bang Agus dan Jane. Jangan sini dulu. Sini dulu. Ini jadi sini, sini, Bang. Sini, Bang. Iya. Ini luar biasa. Ini salah satu juga talenta Simalungun yang dimiliki Distrik 7. Betul. Ya, di sini ada, perkenalkan diri ham, mungkin ada yang belum kenal. Sudah sangat terkenal. Sudah sangat terkenal. Oh, oke. Gak apa-apa. Ya, goranhu Agus Juvenli Purba, Purba Pakpak, dos pakon Ephorus. Nah, Purba Pakpak. Langsung to the point ya. Ya, au nangkonai paraya nini kakak par Cempaka Putih, paraya do au. Lahir Begali Raya. Terima kasih. Au goranhu Jane Matlikopa Saragih, panogolan ni Ephorus. Nggak mau kalah kau, Jane. Alani mama, bukan boru Purba Pakpak. Oh, oke. Pas do. Pas. Parhuta ja? Huta Siloting, Kecamatan Raya pe ai. Jadi anggo dong na majol-majol piso nasiam, Ijon ma mangasah ai, parsiloting. Paonomhon i parsiloting ma ai. Berarti anggo majol pe piso nasiam, Hakutan na Legan ma ai. Hakutan na Legan ma ai. Aha nongkan judul lagu ai, Bang? Nah, judul lagunya aha? Tarima kasih Bamu Tuhan. Tarima kasih Bamu Tuhan. Coba dulu tanpa musik. Yang refnya. Ah, dengar dulu ya, dengar dulu apa artinya lagu ini. Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bani ganup holong-Mu. Ibere Ham pe panorang hubakku, tarima kasih ma Tuhan. Iya, tarima kasih ma Tuhan. Tarima kasih ma Tuhan, tarima kasih Bang Jane, tarima kasih Bang Agus. Pulang dulu. Nanti masih ada tiga lagu lagi kan? Iya. Apa tadi, Bang? Artinya tadi, Bang? Tarima kasih Tuhan. Oh, tarima kasih Tuhan. Gak tahu, seterusnya gak tahu lagi. Atas kesempatan dan kasih-Mu di dalam hidupku. Gitu. Kasih-Mu dalam hidupku. Iya. Demikian juga terima kasih dari Jemaat Harapan Indah kepada Tuhan Yesus yang sampai saat ini masih berdiri ke-9 tahun. Iya, betul. Karena bukan karena Tuhan, Jemaat Harapan Indah bukan siapa-siapa. Ada amin? Amin. Yang udah mirip di TV-TV bukan? Iya, sudah, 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 ya? Udah. Oke, kita lanjutkan acara puncak kita pada siang ini. Ini kemarin nah saya kita lihat ya. Saya terus terang, saya kan orang Korea Utara ya. Artinya bapak mama aja yang dari kampung, mama juga Parsondi, Bang. Parsondi Raya. Mama Purba Pakpak juga, sama kayak Pangeran. Iya. Purba Pakpak juga. Oke. Itu melihat apa, kayak apa namanya ya, merinding ya. Merinding, iya. Suaranya bagus, musiknya bagus. Ini kalau undangan nggak lihat, nggak nangis, anggo kurang afdol. Kayak tadi Inang Porhanger kan, tadi bilang kan, saya merinding. Nanti Namboru, ini pasti lebih merinding lagi Namboru. Yes, betul. Ya, betul. Jadi jangan lupa, kalau saking merinding, dihargai dengan 1.000 rupiah. Ah, jadi kalau ada 1.000 yang merinding, baen ham ma 1 juta. Iya, kalau betul. Boleh. Masih gitu ada kan? Barcode ya, Bang? Ah, masih ada barcode. Untuk beli minum, untuk pengisi acara. Juga untuk Harapan Indah gitu ya. Oke. Oke, jadi setelah ini, ini sama ya seperti kita adat. Iya. Sebelum acara selalu dimulai dengan manortor. Manortor. Tadi kita sudah mendengar firman Tuhan. Iya. Menerima makanan jasmani. Iya. Saatnya namanya orang Batak, kalau nggak pesta dia bukan orang Batak. Iya. Ya kan? Sekarang kita akan memasuki acara perayaan yang akan dimulai dulu oleh Tortor Sombah. Iya. Songon acara bani raja-raja na lewat ya, na hinan, bani acara ai ma dong tortor sombah untuk menyambut tamu-tamu luar biasa. Halani luar biasa do nasiam, ipersembahkon Harapan Indah do sada tortor sombah, hujon nasiam. Ase boi mardalan homa acara on, halani GKPS tidak bisa lepas dari budaya Simalungun. Simalungun. On ma pungkah hita ma acara mini konser humbani Inggo Sise Simalungun. Iya, on ma tortor sombah. Luar biasa, tepuk tangan lobei hubani pemuda, hubani GKPS Harapan Indah. Iya, luar biasa Simalungun, Bang. Simalungun. Iya. Sebagai simbol dibukanya suatu acara, yaitu melalui Tortor Sombah. Iya, ngobrol-ngobrol tentang Simalungun, Inggou Sise, dan GKPS Harapan Indah. Nah, bisik-bisik sejarahnya. Inggou Sise itu apa sih coba? Bayangkan gereja bisa dihadirkan perkumpulan orang, inggou sise, manisei dengan suara, manisei marhiteihon kumpulan orang yang suka bernyanyi. Kalau inggou kan artinya bernyanyi. Yes, maringgou kan? Maringgou, iya. Ah, sise artinya? Manisei, menyapa. Menyapa. Iya, menyapa. Jadi melalui acara ini, iya, Jemaat Harapan Indah ingin menyapa, menyapa hita melalui lagu. Lagu. Luar biasa. Iya. Dan semua ini adalah jemaat dari Harapan Indah yang akan dipersembahkan untuk kita semua di ruangan ini. Iya, jadi Bapak Inang, satu cerita sangat luar biasa dengan kumpulan orang-orang melalui Inggo Sisei, hubani hita haganupan, ada kerinduan untuk bangun gereja di sana, sehingga ini jadi kesaksian bahwa lahirnya Harapan Indah ini juga merupakan bagian dari manggargar ma tongon Simalungun. Semakin banyak GKPS, semakin banyak wadah hubanta haganupan laho marbahasa Simalungun, laho martortor sombah, laho mamake bulang, laho mamake gotong. Tongon do ai, Bapak Porhanger? Iya. Iya. Begitu. Dan benar, Ane, bahwa dengan adanya GKPS di seluruh dunia, artinya apa? Orang Simalungun semakin tersebar songon bangsa Israel. Iya. Amin. Nai ma tongon. Amin. Iya. Jadi kita tunggu nanti GKPS ada di Sulawesi ya. Iya, enggak lagi, Richard. Richard. Oke, hubani nasiam Bapak Inang, halani ai do ijon Inggo Sisei, ada kuartet nanti, Jerry, Macy, Penny, Caca, ya, yang akan menyanyikan lagu Tanoh Simalungun pakon Horas Simalungun. On ma bukti bahwa jemaat GKPS adalah jemaat yang mencintai tanah Simalungun. Simalungun. On ma ipadas hita, Bang? Iya. Jadi kami beri kesempatan kepada kuartet dari Namaposo Harapan Indah untuk mempersembahkan Tanoh Simalungun. Horas Simalungun. Kita beri tepuk tangan. Ya. Oke, wireless. Oke. Boleh? Sudah. Oke, sudah. Oke. pargogean, bayu songon hiou tinonu. Jolog riris jenges marsitogu-toguan, gabe songon porkis marogo. Upah sabu lang ma homa tangaron, anjanja elek marsibalosan, iran tubuan na marogo, ampa sarune na malulu. Manortor ma ijin partonga parodoran, riap pakon orang tua. Irik homa anak boru pakon garama, jadi tunggu ma hiou hata. Tahun ampa songon hiou i pargogean, bayu songon hiou tinonu. Jolog riris jenges marsitogu-toguan, gabe songon i tano simalum. Ulang lupa. Horas. Horas Bapak Inang semuanya. Sebelum kita lanjut ke lagu kedua, izinkan aku memperkenalkan diri dulu. Namaku Destri Adveni Sipayung, boru Sipayung, tapi di gereja ini seringnya dipanggil Penny. Gitu. Mamaku boru Purba, kayaknya banyak ya Purba di Horas ma, horas ma Simalum, tano hatubuanki. Sihol nau, sihol nau bani hasusuranki. Horas ma nasiam bapa inang, horas boto gawe i desa nina, horas homa hita ganup na i Simalum on. Horas ma, horas ma Simalum, tano hamatua i. Riap hita, riap hita saur paturehon i. Tong Pasabar barita i. Oh, dinas i ma na salpu in, aha na dob ibaen Ham bani simalum. Oh, pikiri ma use nuan, aha na dob ibaen Ham bani simalum. Marsada ma, marsiurupan, horjahon ma ibagas malas ni uhur. Mandodi ma, manartor ma, ulang adong na marborit ni uhur. Sai Tuhan na mamasu-masu ganup horjata i. Horas ma, horas ma simalum, jalo na marduan i. Siap hita, siap hita saud paturehon i. Oh, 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 tonggo ma jenges ni talu ni, bilangi ma buei, dolok in catat homa ma, laos toba na tarbarita i. Oh, dinas i ma na salpu i, aha na dob ibaen Ham bani simalum. Oh, pikiri ma use nuan, aha na dob ibaen Ham bani simalum. Marsada ma, marsiurupan, ulahon ma ibagas malas ni uhur. Oh, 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 mandodi ma, manartor ma, ulang adong na marborit ni uhur. Sai Tuhan na mamasu-masu ganup horjata i. Horas ma, horas ma, horas ma simalum. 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 Horas ma, horas ma simalum. Iya, horas ma Simalungun. Luar biasa, luar biasa. Iya, sekali lagi beri tepuk tangan, tepuk tangan buat kuartet tadi. Luar biasa pujiannya itu. Luar biasa. Kali ini lagu-lagu rohana ya, bukan rohani lagi ya. Bukan rohani lagi. Tadi judulnya Tanoh Simalungun dari Jerry, Messi, Penny, Caca. Dan ditutup tadi oleh lagu Horas Simalungun yang dibawakan dengan baik oleh kakak kita Penny. Sekali lagi tepuk tangan untuk Kak Penny dari Harapan Indah. Luar biasa. Iya. Kita sedih sekali ya memang ya. Memang orang tua kita yang sudah mewariskan budaya Simalungun harus kita kembangkan lagi. Dikembangkan, dipertahankan, Bang. Nah, apalagi generasi muda ya. Iya. Jangan hanya kita main-main ke mall, tapi juga harus ingat juga budaya. Budaya. Iya. Salah satunya adalah melalui gereja, Bang. Gereja. Ya. Jadi tarima kasih hubani nasiam mangkela nongkan ai, amboru aturang na domma mambere uang minum ni, pangganti uang minum ni pandoding pakon panortor, tetapi masih banyak lagi yang harus mereka persembahkan. Harap uhur nami, isupport hita ma sidea marhite barcode-barcode yang ada di samping, ya. Iya. Rekening panitia mungkin. Rekening panitia bisa ditransfer. Iya. Kalau mau gampang, di-scan barcode. Iya. Atau langsung menghubungi bendahara atau bendahara jemaat atau bendahara panitia yang ada di belakang. Betul. Karena Anda puas, kami lemas. Eh, salah. Salah. Maksudnya Anda puas, kami semangat. Lebih semangat lagi, Bang, gitu ya. Ah, biar jangan tertunduk kita. Ya, Oke. Jadi kaku, orang terkaya di dunia kalau nggak salah Bill Gates ya, Bill salah satunya ya. Gates, iya, betul. Dia itu sampai menyerahkan setengah hartanya buat yayasan sosial. Betul. Tapi ternyata udah dikasih pun setengah hartanya, masih jadi orang kaya juga. Betul. Artinya apa? Tidak ada pernah orang miskin gara-gara memberi. Gara-gara memberi. Iya. Jadi siapkan nasiam, janji iman nasiam. Mungkin kalau hari ini nggak bisa. Boi marjanji iman. Janji iman. Hubani nasiam panitia. Nai do, pakan Pak. Iya. Iya. Jadi nai ma banggal ni upaya ni sidea. Dan on menjadi bukti bahwa gereja adalah tempat untuk kita berkreasi bagi pemuda. Betul. Huahapkon do ai, Bang Kris, waktu di Jogja, kami juga bangun gereja dari kreasi anak muda. Dan kita percaya bahwa Harapan Indah memiliki talenta-talenta yang luar biasa yang harus diwadahi. Iya. Tepuk tangan dulu untuk Namaposo. Iya. Siaran ini ada di YouTube. Jadi hubani nasiam na manonton na i YouTube lang das bani ianan on, boi do homa menghubungi panitia untuk mensupport Harapan Indah untuk memiliki satu gedung gereja. Tempat beribadah, tempat berkumpulnya generasi penerus. Mungkin 10-20 tahun lagi, anak-anak kita di sini yang akan meneruskan cita-cita Harapan Indah, mempunyai gedung, mempunyai jemaat yang lebih besar lagi. Tapi harus disupport dari sekarang ya. Harus disupport dari sekarang. Kalau tidak disupport nanti akhirnya gereja tinggal kenangan. Iya. Ya. Bang, jadi lagu yang sesi dua ini itu mengingatkan nostalgia. Bahat do hinan halani hu gareja tiap malam minggu ketemu jodoh di gereja. Tapi ada juga yang putus cinta di gereja, tapi tetap berteman. Nah. Makanya kalau udah acara-acara gereja, reunian de ganup. Iya. Jadi marcerita, diingat ko do sanggah hita markoor katanya. Ah, terus? Jadi, ai do luar biasa ni, Bang. Ah, ingat hita do, apa? Ingat hita? Ingat kita nggak waktu kita pegangan tangan? Iya. Ya. Kayaknya Bang King juga mendapatkan jodohnya di gereja, betul? Iya sih, jangan bongkar di sini, nggak enak. Iya dong. Memang jodohku memang dari gereja juga sih ya. Iya. Oke. Boru Damanik di belakang itu ya. Iya. Oke. Jadi salah satu fungsi gereja selain bersekutu, bertemu tulang dan bertemu jodoh. Jodoh. Iya. Iya. Atau tanya dulu, dari Namaposo Harapan Indah sudah ada yang menuju jodohnya belum? Ada yang sudah lirik-lirik? Belum ya? Belum. Oke. Nah, nanti dulu lah, nanti dulu, nanti jangan. Dulu. Sekolah dulu. Iya. Iya. Jadi dua lagu on, Inang, ini ketemu di gereja tapi kayaknya putus. Makanya Jane sampai sekarang masih single. Jane kirang ke sini. Mana Bang Jane Pangeran? Mana Jane Pangeran? Iya. Jadi dong lagu ni Jane ijon Surat Tano. Kayaknya Surat Tano. Belum ketemu jodoh di gereja. Ai, ai, ai. Jadi makanya ini bentuk ekspresinya, Bang. Iya. Dengan lagu ini. Iya. Pangeran ke sini, Pangeran. Karena memang kalau ketemu di gereja enak. Aku punya pacar ketemu di kafe putus terus. Iya. Iya. Ketemunya di kafe soalnya gitu kan. Tapi di gereja lanjut. Iya, Surat Tano. Ai do kan? Iya, Surat Tano. Pernah jatuh cinta di gereja, Bang Jane? Pernah. Iya. Tapi lang tarsuhuni ope. Lang tarsuhuni ope. Belum. Iya. Belum. Oke, jadi padas ham ma ai marhite lagu Padan na so suhut. Oke. Surat Tano. Surat Tano. Jane. Sekali lagi, untuk Bapak Inang yang merasa Jane sudah menunaikan tugasnya dengan baik, jangan lupa transfer, transfer, transfer. Iya. Jane, silahkan. Iya. Ase lambin tambah malas ni uhur holi mamboan doding on, anjaha lobih marpangarapan anjaha berupaya mendapatkan pasangan hidup. Boi do ra tulangku Hambekasi, tulang Purba Manorsa holi mambere malas ni uhur mansupport au mandoding. Anggo lang aturang pe boi, aturang nyonya tulang Manorsa holi. Sada lagu hubanta haganupan, Padan na So Suhun. Suratan on, suratan Jolom do nuan isi ni padan na paima ari madear. Sai hujamah au botoh manungkun padan. Sada pe lang halak na ra marholong atei. Panorang lopus taun. Abangku Sintua Rudi. Hataunan. Sumbang ham lobei au. Aku lape lambin matoras. Sadia bamu, Bang? 5 juta. 5 juta untuk lagu anu bani Sintua Rudi GKPS Cikoko. Ma au botoh manungkun padan. Ise pe lang halak na ra marholong suratan Suratan Nahamaniku masuhutkon na mahua. Rongkap ni badan lang tarayak, lang tarjua. Sonari amu ni sai aturangku hun GKPS Bekasi. Aturang malah kena tulang. Sadia aturang? 5 juta. 5 juta humbani aturang Bekasi. Sampai tulang pe? Masuk ke rumah dokter. Malas uhur, 5 juta humbani keluarga tulang Sintua Freddy Purba Manorsa GKPS Bekasi. Panorang lopus taun hataunan. jodoh. Sadia humbamu, Tulang, tambahi ham. 2 juta. 2 juta humbani Sintua Rudi Sinaga, GKPS Cempaka Putih. Marholong uhur. Tulang, sadia tambahi ham, Tulang? Au kan mandoding, baru on pe hita jumpah. 5 juta. 5 juta. Sintua Martin Sinaga, mantan porhanger Ancol, lang mantan, porhanger sebelum ni tene. Iya. Humbani Abang Ferialan mungkin, be kakak aja, kakak aja. Berapa, Kak? Aku nggak minta duitnya, aku cuma minta untuk gereja Tuhan kok. 2 juta dari kakak kami, Nyonya Sintua Ferialan. Oh, Kak, sumbang ham lobei au, Kak. Aku untuk pekerjaan Tuhan ini, lang bangku on. Sadia humbamu, Kak, eh? 2 juta, Kakak. Sintua Rini Girsang. Dari GKPS Salemba. Domma sadia malas ni uhur ni kuria bangku marhitei doding on? Domma total nasiam? Domma selesai tugasku kan? Boi ma mulak au kinari parlobei. Panorang lopus taun hataunan, aku lape lambin matoras, sai hujamah au botoh manunggul padan. Ise pe lang hape na ra marholong uhur. Suratan on. Suratan on. Suratan on. Suratan on. Na hamaningku mangkatahon na mahuan, rongkap ni badan lang tarayat, lang tarjual. Suratan on. Ya, terima kasih hubani nasiam, humbani tulang nami, Tulang John Freddy Purba Manorsa, Tulang Martin hun GKPS Ancol, sonai homa Kakak Rini hun GKPS Salemba, sonai homa Panggi Rudi hun Jemaat Cempaka Putih, sonai homa aturang Nyonya Sintua John Freddy, sonai homa kakak kami, Nyonya Ferialan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Untuk ketidaknyamanannya, bangku ma na lang nyaman ai, malas ni uhur ma bani nasiam. Demikian juga kepada abang kami, Sintua Rudi dari GKPS Cikoko. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Ulang lobei mulak da, jani dong pe horjamu. Ya. Langsung, Bang. Iya. Iya. Iya, hulanjutkon tema ni doding ni Jane nangkon ai, tong do tong putus cinta do tong on. Tapi inang i rumah nami boru Sumbayak. Lang ongga sompat hanami putus cinta, 7 tahun bergaul, kemudian menikah. Jadi agak susah do menginterpretasihon lagu on. Cinta bertepuk sebelah tangan do tema ni lagu Simalungun na laho siboan nami on. Jadi lang pala mabiar nasiam, ahu lang songon jani hutembaki nasiam, tangihon nasiam ma lah lagu on. Aha do boto sibahenonku, ase boi au pamalas uhurmu? Aha do boto hatahononku, se porsaya ham boto bakku? Tori ham ma bulan tarsirombar sinondang, se boi otik pamalas. Tongtong ma hita na marsitandan, domma buei homa boto sidingatonta. Ge pe seng holong uhurmu bakku, dear-dear ma ham marsahap da boto. Ulang au paila bani ganupan jolma, se boi otik pamalas uhurhon. Jani, ke sini dulu. Iya. Sekali lagi tepuk tangan untuk Le Agus. Iya. Luar biasa sini. Sini dulu, Bang. Sama jadi, Jane masih ada kerjamu. Ini talenta-talenta dari apa, GKPS, ya? Iya, GKPS. Nah, ngomong-ngomong GKPS, saya minta juga yang punya GKPS ini. Makanya. Bisa ke depan sebentar, Bapak Ephorus. Nah, bisa sebentar Bapak Ephorus, daripada itu. Oh, Bang Det. Bang Det. Iya, Bang. Iya. Ampun. Ya, silakan. Iya. Pak Ephorus. Tadi kan kata si Jane itu kan Pak Ephorus ngomong aja meneduhkan. Iya. Nah, ya enggak? Ngomong saja meneduhkan. Ya, kita mau dengar nggak suaranya Pak Ephorus? Iya. Oh, nggak mau? Ya udah, nggak mau rupanya Pak Ephorus, duduk aja dah siap. Bukan. Mana suaranya yang mau dengar suara Pak Ephorus, tepuk tangan. Ya, iya, mana yang mau dengar tepuk tangan. Iya, benar. Ah, mana botoku? Oh iya, iya, boto. Oh, lagi batuk. Oke. Kutemanin pun, Kak. Kutemanin pun. Mendampingi aturan. Kalau lagi hilang suaranya, lapor polisi 1 kali 24 jam, boto. Nanti biar dicari. Iya. Jadi, Pak Ephorus ini kan tadi kan suaranya aja udah. Iya. Ini kalau di choir ini suara bass ini. Iya, suara bass. Jadi aha sonangan, lagu hasonangan ni ham? Karena kan tadi kan lagu putus cinta. Iya. Sedangkan ini contoh. Contoh yang jadian di gereja. Jadian di gereja. Habis itu mendampingi sampai Ephorus. Mendampingi sampai Ephorus. Enggak kayak Jane, putus mulu. Ah, luar biasa boru Garingging itu kan. Sabar nasiam dah. Oke, iya. Jadi harus Jane dan Bang Agus yang mendampingi Bapak Ephorus. Betul. Ya, untuk menyanyikan sebuah lagu. Nostalgianya. Nostalgia, ketika menjadi pemuda GKPS. Tapi bukan kisahnya Jane ya, tapi kisah yang, apa namanya, kisah nasiam ma. Nah, gitu. Yang jadi ya, yang jadi. Ini contoh yang jadi ya. Contoh yang jadi di gereja. Contoh yang jadi. Iya. Ya kan? Jadi sembari Bapak Ephorus menyiapkan tiga buah lagu. Oh, berapa? Satu ya? Oh, satu buah lagu. Saya sapa dulu untuk Porhanger Cikarang. Iya. Sudah ada hadir, tiba di lokasi ini, Bapak Porhanger Cikarang. Iya, Bapak Yuniar Sinaga. Iya. Dan juga Bapak Rudi Sinaga tadi dari Cikoko. Cikoko. Nggak kelihatan ham tadi. Iya. Le. Iya, selamat datang juga. Dan sambil, sudah ada berapa lagu, Bapak Pendeta? Tergantung pesanan. Pesanan pertama, karena ini Distrik 7. Ya, karena ini Distrik 7 dan gereja pertama adalah Cempaka Putih. Saya minta Porhanger Cempaka Putih. Kira-kira untuk meminta tolong Pak Ephorus nyanyi, mau kasih minum berapa? Karena tadi katanya tenggorokannya si kakak agak kering-kering. Hai Hauli. Ham kan Porhanger ni gereja pertama di Jawa, luar biasa. Ya, jadi kalau beli Aqua, kami yang beli Aqua, Pak Porhanger. Tapi anggo pamboli ni scan barcode boi, transfer ham, isobut ham ma boi. Ya gitu nanggi ya. Oke nggak? Nah, bagaimana kira-kira Pak Porhanger Cempaka Putih? Tatap matanya dulu. Nah, kira-kira bagaimana untuk Harapan Indah supaya indah terus, apalagi saudara seperguruan. Bagaimana Pak Porhanger? Sadia bani ham? Oh, sini, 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 sini. Oh, lupa, lupa. 30 juta? Oh. Iya, dengan hormat. 5 juta ma bannami. Malas. Dari Porhanger Cempaka Putih untuk lagu Bapak Ephorus 5 juta rupiah. Lape mandoding. Lape mandoding. Lape mandoding. Lape mandoding. Domma. Iya. Apalagi domma mandoding. Kalau lape mandoding itu belum reff. Ah, belum reff lagi. Iya, minta tolonglah ubaku, ubadi mewakili panitia, Pak Ephorus dah. Iya. Stabil lo beda. Iya, silakan, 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 Bapak. Iya. Oke. Jadi, apa yang mau dilakukan ini? Nyanyi lah. Nyanyi, ya. Nyanyi. Menghibur kami semua. Oke, biar. Jadi, ya, tes. Iya. Jadi ini doding yang sebenarnya sebuah pergumulan dari pendeta kita Nantiaman ketika terjadi tsunami di Nias. Oke. Oke. Jadi ijia dia, apa namanya, merasa terguncang dan terharu sehingga muncullah lagu ini. Iya. Jadi rani ni uhur do, me botoh hita doding on kan? Doding ni Pandita Nantiaman. Itu lagunya Monang do Au. Oke. Judulnya dulu ya, judulnya dulu ya. Oh, ceritanya nggak tahu, tapi judulnya tahu Pak Pendeta ya. Jadi siap-siap Pendeta Reso. Oke. Iya. Jadi langsung. Ya, iya, yang cari kuncinya agak susah ini. Jadi kuncinya dulu, Bing. Tadi kuncinya mana tadi? Ya, weh. Ya, sekali lagi tepuk tangan untuk Ephorus GKPS. Solo be, solo be, solo be, solo be, solo be, Bapak. Sudah nangkin tiketnya, ma pas ai, boi ma berangkat, boi ma. Iya. Adong tuga-tuga dalam. Halani anggo Siantar, anggo laho berangkat ma Paradep. Jadi sungkun dulu, bisa dia ma boi berangkat nih. Atau ada yang menambah, ada yang ingin mau menambah. Ayo. Bang Kris, Bang Kris, ulang sonon. Nama doding au Siantar on. Au nongkon mandoding 16 juta. Ulang masih bagalan au daripada Ephorus. Tambahin nasiam. Anak na maposo 16 juta. Iya. Pak Ephorus. GKPS 1 loh. GKPS 1. Jangan main-main, mari kita hormati Bapak Ephorus kita nih. Ya, baen nasiam, boi pe goyang rekening nih, silakan. Iya. Pak Porhanger, Pak Porhanger. Porhanger Ancol. Ancol, mana? Tadi sama nyonya juga udah sepakat kok kami. Berapa, Kak? Bapak Porhanger Ancol, satu seperguruan, satu ilmu, satu guru. Coba kaputi sudah Bapak Porhanger Ancol. Wah, marlintun ma si Jane on. 1,2. 1,2. Wah, bilang ada-ada. Oke. 1,2 dari 1,2 juta dari Porhanger Ancol. Ancol. Holi tonggohon pe gabe use. Iya. Terima kasih Bapak Porhanger nami. Iya. Iya. Oke. Lang, au pe lang manodong ya. Au pe lang manodong. Mangindo dasa. Au lang manodong ai, domma marjanji nami nongkon ai pudi. Au manungkun tiket rasa nangkin. Sudah, boi ma hita borhat ai do. Oh, tiket dalam itu, dalam itu. Kalau di BUMN itu, kalau udah tiket itu udah dalam itu. Udah sawer di belakang. Lang, lang. Iya, silakan Bapak Ephorus. Oke, silakan ya. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajaki. Tuhan, Ham do sibalosanku, bahen goluhkon. Ham parholong ni atei, ase lang au mandole, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bani na golap. Dong tiket tambahan, santabi, santabi hubanta. Stop dulu. Dong penumpang, jadi yang bayar tiket lobei. Iya. Solo bisa. Naik itu dalan. Soal tebing, soal tebing, soal tebing. Pak. Jadi marmalas ni uhur halani pengalaman rohani ni Pendeta Nantiaman do kan? On jadi marmalas ni uhur Inang Sintua Nurmawati Ancol, malas ni uhur ni 5 juta. Terima kasih, nah. 5 juta, Inang Sintua Nurmawati. Ya, berangkat ma hita use. Berangkat use tene. Oh, mana lo marmedan onda. Age gilumbang haba-haba. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bani na golap, pos uhurni. Ai seng tadingkononmu au bani pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan rapkon au, manogu tanganhi. Ge sipata roh paruntolonni, sompong mandorab au. Monang do au, ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Cek hita lobei halte na legan, tardong penumpang. Humbani stasiun kereta api Gambir, berapa, Mama Hillary, buat tulang Ephorus? 1 juta deh buat Abang Dedi dan kakakku. Bennami? Terima kasih. Bennami holi ga ditransfer. Terima kasih bani Kak Anne. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bani na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bani pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan rapkon au, manogu tanganki. Ge sipata roh paruntolonni, sompong mandorab au. Monang do au, ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Monang do au, ai tuk do gogohki. Monang do au, ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Iya, luar biasa. Terima kasih, Jane. Terima kasih, Pak Ephorus. Makasih ya, maaf ya. Cepat dapat jodoh jadi. Amin, amin. Amin. Holi tonggohon porus pe. Oke, iya. Luar biasa. Bapak Pendeta Ephorus dan juga Inang. Iya. Or Bless for One juga terima kasih. Tambahan lagi dari Bapak Porhanger GKPS Cikarang, Sintua Junior Sinaga, 1,5 juta. Terima kasih. Iya, terima kasih. Iya. Jadi malu-malu tadi abang itu, udah jadi ada lagu nasiam. Monang do au katanya. Ai tanda do memang abang on, bapak on. Jadi abang nie. Susah bilangnya karena udah benar-benar halak botoh ham do halani aha, Bang Kris. Setiap kali akhir bulan, saya datang ke rumahnya buat makan waktu di Jogja. Jadi udah dekat sekali. Jadi anggo domma akhir bulan, lape roh kiriman ke rumah ni Bang Dedi pokon, Kak. Ya, ya, ya. Di Lempuyangan gitu ya. Jadi luar biasa kalau pemuda GKPS, lang mungkin lohean i perantauan, anggo hita aktif i gareja. Jadi itu, gitu. Betul. Jadi luar biasa. Tadi sudah ada cerita putus cinta. Sudah putus cinta. Ya, tadi ada yang sudah jadi. Yang sudah jadi. Iya. Dan yang sekarang ini adalah Eta mangalop boru. Oh, on ma sada na saut ya, eta mangalop boru. Ai do namin nokkanai lagu ni Bapak Ephorus gitu ya, iwakilhon pemuda GKPS Harapan Indah. Siapa anak pemuda-pemuda ini? Eta mangalop boru ai. Iya, oh si Jerry lagi. Makanya kayaknya tanda-tanda ini ya kan. Inang PW. Mana lae kita itu? Coba agak berdiri dulu. Siapa orang tuanya ini? Coba dulu berdiri. Sekali lagi, saya tidak mau memotong acara, mohon maaf Ketua Panitia. Selamat wedding anniversary buat Inang PW dan lae. Berdiri dulu dong, berdiri dulu. 25 tahun ulang tahun perkawinan, 10 Juli 2020. Ketemu di gereja juga nggak sih? Ketemu di juma. Oh, di juma. Jadi ketemu di juma, berakhir di pelaminan di gereja. Luar biasa. Ya, ketua nami pe seng iboto. Kona huhum na ketua nami on. Sada lagu bani nasiam do. Sada dua, satu lagu ya. Iya. Oke. Jadi, Jerry, sudah siapkah engkau mengalop boru? Belum. Belum. Oh, belum. Jadi berani kali nyanyi lagu ini. Disuruh soalnya. Hah? Disuruh. Disuruh. Jadi boru Damanik atau boru Sinaga atau boru Saragi? Iya. Boru Sagala. Hah? Boru sagala-galanya. Oh, iya. Oke, ini juga harus kita support, Bang. Iya. Maningon ibere hita siinumon kan, supaya lagunya juga nanti dinyanyikan lebih bagus lagi. Iya kan, Dek? Jangan lupa untuk mensupport oleh na maposo Harapan Indah on, ya kan? Mau ngomong Cempaka Putih gak enak nanti kan? Jadi satu lagu, apa judulnya? Eta Mangalop. Eta Mangalop Boru. Kalau choir, kalau mau goyang, goyang sebelah lo. Iya, boleh dong. Boleh, boleh. Penari juga. Boleh menari bersama Jerry. Botohon do magira tene botoh. Ingathon do magira tene botoh. Ingathon do magira tene botoh. Andon ma boru ia lawei marsitapionja-onja, marboras pinorna-orna. Eta ma da, eta ma da lawei. Anggor dong langgeimu tene botoh, rigaton bulung bira tene botoh, anggo holong ateimu tene botoh, ingathon do magira tene botoh. Ingathon do magira tene botoh. Ingathon do magira tene botoh. Anggor dong langgeimu tene botoh, ingathon bulung bira tene botoh, anggo holong ateimu tene botoh, ingathon do magira tene botoh. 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 Iya, eta mangalop boru, luar biasa aransemennya, Roy. Tepuk tangan buat Roy dan Igo Sise, luar biasa aransemennya, Bang. Hanya ada di GKPS. Iya, kayak dansa-dansa gitu ya. Iya, kayak Broadway singers gitu ya. Iya, oh, luar biasa ya. Lagu Simalungun bisa dansa. Dan teman-teman dari Naposo Harapan Indah. Iya. Oke, kita lanjutkan lagi. Masih ada sekitar dua lagu lagi yang akan menjadi penutup acara kita pada siang ini. Masih banyak, masih ada lima lagu. Oh, lima lagu lagi, iya, 52 lagu maksudnya. Lima lagu. Iya. Oke. Dan ini ya, Ane ya, kita masuk kepada bagaimana kita membangun komitmen di Simalungun, di suatu GKPS yang mendunia, bukan hanya di Pulau Jawa atau di Indonesia, tapi kita harus menyebarkan GKPS secara Simalungun dan membangun gereja-gereja Simalungun di seluruh dunia. Betul. Tapi sebelum ke sana, Bang, iya, dong ijon lagu Tuan ma Gunung Malela. Ini, Tuan ma Gunung Malela. Ini adalah lagu na hinan sanggah orang tuata pe. Kuartetnya boleh ke sini sebentar? Iya. Ya. Ini lagu lama juga ya. Ada Jerry, Messi, Penny, Caca. Makanya luar biasa banget nih Harapan Indah ini. Iya. Lagu-lagunya lagu-lagu sapari, tetapi dibawakan dengan kekinian. Kekinian, kekinian katanya ya, millennials ya, anak-anak juga millennials ya. Suaranya bagus-bagus. Iya. Ini berapa, gimana? Arti lagu Tuan ma Gunung Malela? Kalau nggak tahu tanya porangernya ya. Tahu, Jer? Tahu nggak? Tuan ma Gunung Malela. Tapi hafal. Hafal. Tuan ma Gunung Malela. Oke. Anggo on pe hita lang mambere support untuk mereka ya. Aku mulai dulu, Bang, karena aku juga termasuk ketua millennials di kantor ya. Aku apresiasi humbangku pertama, Bapak Inang, 500.000. Oke, luar biasa. Dari cabang kereta api cabang Gambir. Kata si Pangeran katanya. Iya. Halani huahapkon mole nongkan kebaktian ya. Memang karena ada di gereja supaya kita bisa mengenal lagu-lagu. Di sekolah mereka lagunya lagu Betawi, Bang. Iya, lagu rohana. Tapi di gereja mereka diajarkan bahasa Simalungun, lagu Simalungun, mencintai Simalungun. Iya nggak, Jerry? Iya, oke. Jadi nanti cari tahu artinya Tuan Magunung Malela ya. Iya. Oke. Tapi Bang, ada nanti satu lagi juga Horja Harangan yang dibawakan siapa, Bang? Ini juga luar biasa. Sintua Janerson Damanik. Mana? Oh, Samas. Di sini ditulis Sintua ya. Ah, Samas Janerson. Samas ya. Tuan rumah, satu lagu dari tuan rumah. Oke. Oke, kita Bagaimana perpaduan millennials ya dan apa namanya, senior kita. Senior ya, seniornya membawakan lagu Simalungun ada di sesi ini. Silahkan adik-adik yang luar biasa, Tuan Magunung Malela. Sudah dapat semua mic-nya? Oke, do your best. Sonaha pe pangeleng botoh, na dong halak porsaya tene. Sonaha pe pangeleng botoh, na dong halak porsaya tene. Sonaha pe pangeleng botoh, na dong halak porsaya tene. Sonaha pe pangeleng botoh, na dong halak porsaya tene. Tuhan ma gunung malelang, Tuhan. Tuhan ma gunung malelang, Tuhan. Tuhan ma gunung malelang, Tuhan. Kasih standing applause buat adik-adik kita yang sangat luar biasa. Gila, luar biasa. Luar biasa, Jerry dan teman-teman. Oke. Aduh, luar biasa. Pamorangan, pantas semangatnya Harapan Indah ini luar biasa ya. Iya, iteruskan hita hubani horja harangan, Pak. Ayo, silakan. Oke. Upahmu besar di sorga, adik-adik, iya kan? Luar biasa. Nanti mintanya sama Bang Roy aja ya. Oke, monggo. Tes. 100 tene Bapa mamboli boras satumbal. Hutangar sora ni hapal tene Bapa mangasang-asang. Hutangar sora ni sihit, o tene Bapa mangasang-asang. Ulang ham horja harang, o tene Bapa mamolit-molit tongtong. Dong pe uli 100, o tene Bapa mamboli boras satumbal. Hutangar sora ni hapal, otene Bapa mangasah-asah. Hutangar sora ni sihit, otene Bapa mangasah-asah. Hutangar sora ni hapal, otene Bapa mangasah-asah. Hutangar sora ni sihit, otene Bapa mangasah-asah. Ulang ham horja harangan, otene Bapa maborit holi tongtong. Iya. Oke. Jangan lewat. Jangan lewat. Luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk tuan rumah, Samas Janerson Damanik. Horja Harangan. Horja Harangan. Nggak kalah juga dengan millennials. Iya, luar biasa suaranya. Iya. Meskipun sudah berumur 31 tahun. Oh, salah ya. Iya, masih strong suaranya ya. Masih sangat strong. Masih milenial. Milenial, milenial. Meskipun badannya kolonial. Iya, oke. Terima kasih. Iya, selanjutnya Bang. Selanjutnya. Kita akan memasuki detik-detik terakhir acara kita. Detik. Iya, detik. Sombong banget detik ya. Jadi sebelum kita marnortor riap bersama dengan Kakak Sumarni Boru Purba, iya. Kakak Sumarni ini adalah kita lihat dulu lebih strong lagi nanti lihat goyangannya. Kita manortor bersama mana Jemaat Harapan Indah. Masuk dulu deh siap, semuanya. Masih kuat. Coba, ada di sini enggak? Ya, halani dua lagu on boi hita mandoding riap pakon singer ijon, choir, ya. Mulak pe au girah, paturei hutamin holi gurjap riap hita manortor. Nah. Tapi kita berharap semua yang di luar boleh masuk enggak? Iya. Sebagai bentuk apresiasi do on, Bang. Iya, betul. Iya. Kalau bisa semua Jemaat Harapan Indah kumpul semua di sini. Iya. Ini adalah poco-poconya Simalungun ya. Nanti di gurjap, ya. Iya. Oke. Jadi Bang, mulak pe au girah, paturei hutamin, nggak harus pulang tiap hari ke Raya Haranggaol Purba. Tapi datang ke gereja setiap minggu, berperan, itu buktinya kita pulang kampung secara tidak langsung. Betul. Bertemu tulang, makela, amboru, aturang, makela bukan manusia kelaparan ya, makela gitu kan. Iya. Terus kita menyanyikan lagu-lagu Simalungun. Iya. Lalu ketemu juga nanti juga dengan jodohnya di gereja. Betul. Membentuk suatu keluarga yang sakinah, ya kan? Yang diberkati oleh Tuhan. Iya, betul, Bang. Iya, amin aja ketahuan yang nama poso di sana udah amin terus ya. Tinggal si Amin dicari ya. Oke, domma ijon nasiam ganup halani hita maningon riap mandodingkon dua lagu on sebagai komitmen kita untuk mendukung Harapan Indah menjadi wadah pemuda gereja, pemuda yang berbudaya, mencintai Simalungun. Jadi dua lagu on dodingkon hita riap tene Bapa Inang. Ya, tapi sebelum itu, iya. Mulak pe au girah oleh Kak Messi Siregar, siap-siap. Iya. Jadi kita ingat film Ngiri-Ngiri Sedap. Iya. Iya kan? Sudah di perantauan dia, dibawa pulang. Jadi ingat jadi apa ya, kampung halaman ya. Mudah-mudahan Kak Messi bisa menyampaikannya dengan baik. Iya. Gitu, Ane. Domma siap nasiam, mulak pe au girah. Oke. Bisa kita berdiri bersama mengapresiasi, riap hita mandoding pakon adek Meisi Siregar dengan judul lagu Mulak Pe Au Gira. Sebelumnya, ini mungkin karena belum kenal ya semua, perkenalkan nama aku Meisi Hutabarat, bukan Siregar. Iya. Di sini ya, Dek. Iya. Oke, Kak. Oke, terima kasih. Satu lagu dari saya, yaitu Mulak Pe Au Gira. Iya. Mulak selanjutnya akan dibawakan oleh Kak Sumani Boru Purba. Cek. Perkenalhon, au goranhu Sumani Boru Purba Tambak. Sahali on, au mandodingkon sada doding na marjudul Mulak Ma Ho Anakku. Anggo lang hita ise nari, anggo lang sonari, attigan nari. Ya. Cek. Paturei Hutamin. Hutamin, iya. Oke. Paturei Hutamin. Oke. Maaf. Iya. Sambil paimahon parmusikta tene, sahali nari huucapkon selamat ulang tahun yang ke-9 hubani GKPS Harapan Indah. Semoga haganup mimpi-mimpi, harapan-harapan na domma itonggohon hita ibalosi Tuhan tene. Amin. Masih siap, Bang? Ain, ari. Na saindokah ni anakku na dob misir ho hu huta parlajanganmi ronsi sadari on, sai tarpaima do au bani parrohmi. Anggo nini hasomanmi, hasomanmi parlajangmi, ai domma dapot ho bapa sura-suramu, ai domma sonang ho ngolumi no anakku. Lang na mangindo hadonganmu au bapa, pori husuruh pe ho mulak. Sada do hansa hupangindo anakku, ingat ma huta. Botou pakon saninami. Mulak ma ho, mulak ma ho, paturei hutami. Mulak ma ho, salihon hutami. Mulak ma ho, anakku. Mulak ma ho, anakku. Mulak ma ho, anakku, paturei hutami. Luar biasa, Sumani Purba, boru Purba Tambak, dos do nami boru Purba Tambak. Oke, luar biasa. Nah, on maningon margurjap ma hita tene. Bang Kris, mana nih Bang Kris ya? Oke. Hujon nasiam haganupan halani tortor gurjap on biasanya lagi panen tene, Sumani. Lagi panen, hita membantu satu sama lain margurjap gitu. Jadi dong omei, mardogei, ada padi omei, apa namanya, dipanen, dob konsi ai margotong royong untuk menjadikan itu menjadi siap untuk digiling. Jadi ini ya. Medley, medley. Ya, macam-macam. Ayo, hujon panortor ganupan. Hujon hita haganupan manortor riap hita, manortor gurjap. Mungkin agak-agak sempit di situ singernya. Ke sini aja supaya bisa margurjap juga sambil bernyanyi. Dari tadi di situ Roy gitu ya. Biar cantik-cantik dengan bulangnya, boi ase margurjap hita haganupan tene. Oke, ada medley. Para penari sudah ready ya? Nasiam na i belakang haganupan maningon margurjap ma hita. Ase boi hita bekerja sama mewujudkan harapan-harapan di GKPS Harapan Indah on tene. Jadi riap ma hita manortor haganupan margurjap. Iya. Maningon gurjap ya. Maningon gurjap. Maningon gurjap. Oke. Age hu lobei on nasiam, Bang. Age hu lobei on nasiam, Pa. Ya. Ase margurjap hita tene. Oke? Ya. Ibaen hita i tongah otik ase dong contoh ni holi naha do tongon na margurjap on. Oke, ya. Ini cuma ada di GKPS Harapan Indah ini ya. Pastinya. Kita margurjap di, iya, GKPS Harapan Indah. Margurjap ma hita tene. Oke. Nang, kita ke sini biar nanti ada contohnya. Sini kita, Nang. Oke, biar ada contohnya ya. Sudah siap? Gurjap, gurjap, gurjap. Oke. Pokoknya yang nggak ikut nyesal deh, lang diut margurjap. Oke? Sudah ready, Roy? Sudah ya? Kita mulai gurjap. Tiga, dua, satu, gurjap. Alo si Dodi, hona le tongon da Bapa, alo si Dodi, hona lo ya. Alo si Dodi, hona le tongon da Inang, alo si Dodi, hona lo ya. Ai anggo dong da hanami lepak da Bapa, ida ulang da i paruhur. Ai anggo dong da hanami lepak lo Inang, ida ulang da i paruhur. Sama-sama kita nyanyikan. Alo si Dodi, hona le tongon da Inang, alo si Dodi, hona lo ya. Lebih semangat lagi, katakan. Alo si Dodi, hona le tongon da Bapa, alo si Dodi, hona lo ya. Sukses terus GKPS Harapan Indah. Silahkan duduk, Bapak Inang. Oke. Tambo ya. Luar biasa. Luar biasa. Aaron Bolon, iya, sebentar ya. Sebentar, sebentar. Oke. Jadi, isarahkon hanami hubani Bapak Porhanger, masih ada request nggak? Ini terakhir. Karena tadi sudah diingatkan jam 5 ya, Bang, ya? Iya, jam 5 kita selesai. Sudah cukup. Sudah cukup, ya. Ya, jadi, Bapak dan Inang semua, sini kita ke tengah sedikit. Iya. Ya. Dari tim singer, choir luar biasa. Luar biasa. Kuartet luar biasa. Luar biasa. Pemusik luar biasa. Penari, penari. Bintang tamu kita, Kak Sumarni, ada All for Bless, ya. Bless for One. Bless for One, All for Bless lagi. Bless for One sudah menghibur kita. Iya. Dan inilah yang akan menjadi, mengakhiri acara kita saat ini. Iya. Saya Kris Saragi dan au, Anne Boru Purba, mengucapkan mohon maaf sebesar-besarnya jika ada salah-salah kata dalam membawakan acara ini. Iya. Dan dari panitia, pada kegiatan hari ini sudah terkumpul dana sebesar. Sebesar-besarnya gitu ya. Iya. Ya, sebesar Kupikir lagu Haleluya tadi. 212.481.000. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Acara ini kiranya dengan jumlah ini, apapun yang Tuhan berikan. Ya, seperti kita tahu, Tuhan hanya kasih lima roti dan dua ikan, kan? Iya. Nah, kira bisa dimakan 5.000 orang. 212 juta memang jauh dari target dari panitia, tapi kita doakan juga Bapak Ephorus, Bapak Pendeta Resort, Bapak pendeta-pendeta yang hadir di sini, kiranya ini menjadi 2 miliar 112 juta. Amin. Apapun caranya kita nggak tahu, Ya. Tuhan kasih cara kita yang aneh, ya, tapi kita doakan gereja Jemaat Harapan Indah mempunyai gereja yang baru, persekutuan yang baru, Ya. membina naposo kita yang luar biasa ini menjadi anak-anak Tuhan yang takut akan Tuhan. Iya. Jadi Ane, kita tutup saja. Diatei tupa ma hubani hita haganupan janah kesempatan nasiam mambere haporsayaon hubennami mambobahon acara on, optimis Harapan Indah memiliki talenta-talenta luar biasa untuk melipatgandakan apa yang kita dapatkan hari ini. Porsaya do ai. Jadi, mudah-mudahan ke depan semakin kreatif dan semakin bertahan dan menjadi inspirasi untuk gereja-gereja lainnya. Betul. Dan tadi pesan dari Wakaresort, kalau bisa ada satu dua lagu untuk Sinode Resort kita dari Jemaat Harapan Indah. Oh, ya gitu. Nggak, Wakaresort? Oke, siap. Wani Olop, Piro. Olop, iya, Sinode Resort. Sinode, oh, iya. Oh, Olop-olop Resort. Olop-olop Resort. Oke, iya. Boleh. Boleh, Bang. Jadi mungkin iboban ibagas tonggo tene, Bapak ibagas tonggo untuk mengakhiri Tonggo penutup. Acara, ya. Hubani Bapak Pendeta Resort. Bapak Pendeta Resort, ya. Oke. Oh, oke. Dari? Tapi sebelumnya, oh, panitia. Dari panitia, ya. Mengucapkan. Sebelum ditutup oleh Bapak Pendeta Resort. Iya. Lang marnyanyi ham, mandoding ham, lang martonggo do das. Lang pala, lang pala mabiar ham. Domma itutup do aja. Silakan, oke. Lawe. Iya. Ya, shalom. Sonna masih bang anak kenai saya rasa. Shalom. Terima kasih ma bani hita ganupan. Janah marhite holong ni uhur ni Tuhan, boi haganup sukses acaranta ibani sadari on. Jadi terima kasih do homa hubani nasiam. Parlobei ma hubani ephorus nami, janah semangat do nongkan ai. Artini manumpang lagu do. Malas uhur Bapa ephorus, sonai hubani inang. Sonai homa hubani nasiam haganupan, terlebih hubani Bapa Sintua Rudi, Bapa Porhanger Bekasi, sonai homa Porhanger Cempaka Putih pakon Ancol. Tapi ya leni do masih bagian homa parlobei mulak songon prases. Ya, sai sehat-sehat ma sude sidalanan ibani sidalanan ni jumpah dengan keluarga ibagas na sehat. Jadi hanami hubani GKPS Harapan Indah mangkatahon terima kasih do hubani nasiam. Terlebih ma ibani hadiran nasiam on. Ibani malas ni uhur nasiam ai na mangurupi hanami. Ai ma na sihol hanami pajongjongkon gedung tersendiri. Tapi pos do uhur nami atik dipe hurang ai, atik roh hanami tong do nasiam na laho malian dalan na laho mangurupi hanami. Jadi sonai homa do hubani tim pemusik nami. On ma tim keyboard on haganupan niombah ni hita do, lang adong bayaran on. Jadi ini tidak ada bayaran. On niombahta gereja GKPS Harapan Indah. Piga keyboard on. Sonai homa pemuda nangkan na marida i songon Geri, ya, ai niombah ni Inang Bipo do ai. Jadi memang pemuda Cempaka Putih, tapi ini pemuda Harapan Indah tene. Sonai haganupan ai, piga ma holan bayaran ai, tapi na bahat ma i hubani niombah ni gereja Cempaka Putih. Jadi hubani nasiam inang, terima kasih do homa ibani semangat nasiam ai. Artini lang ge nilai hita hubani bahat ni sumbangan ai, tapi semangatta ai, perjuanganta ai. Ai kalau itu artinya kena kita mencari harta di surga, bukan duniawi. Apa yang kita bisa lakukan ke gereja, itu kita lakukan. Apa yang kita bisa lakukan. Karena yakinlah, apa yang kita lakukan gereja pasti terpasu-pasu do haganupan ai. Jadi, hubani Bang Roy khususnya. Inilah Bang Roy ini mungkin di mana GKPS Resort mana pun kenal dengan Bang Roy. Jadi terima kasih Bang. Dung mara 6 bulan tene, olo setahun mara tene. Mardidik ai ma niombah nami nasiam niombahta ai. Jadi malas uhur. Jadi ai ma hata hubangku, terima kasih ma hubani nasiam haganupan. Jadi ya saya tutup, Bapak, tutup bani tonggo. Lang mandoding dah. Doding, lalon doding. Malas uhur, ujung hita ma horja malas uhur on ibagas tonggo. Martonggo ma hita. Ale Jahowa Naibata Bapa nami, malas tumang do uhur nami sadari on Tuhan, rap pakon kuriamu GKPS Harapan Indah. Mangkamalaskon pardalanan ni kuriamu on domma 9 tahun. Tuhan, haganupan in halani idop pakon holong atemu do. Ase bani haganupan ranggian ni horja malas uhur nami sadari on, marhite acara kebaktian age acara perayaan pe, haganupan in Tuhan parsombahon nami ma hu Bamu, mardingat layakmu na marramotkon kuriamu on. Janah tenger do uhurnami Tuhan, bani aha na sihol ope siparayakonnami hunjon hu lobeian, ibagas na manoruskon persekutuan, pelayanan, kesaksian, ronsi dukungan ibagas pelayanan ni kuriamu on, bayak do Ham Tuhan, lobih humbani tarpingkiri hanami, sirsir do ibaen Ham. Ai Ham do manumpaki, mamasu-masu, mambere rejeki hubani haganupan kuriamu, marhite horja, marhite usaha siganup ari. Holong atemu Tuhan, ibagas pasu-pasumu ma haganupan kuriamu, manoruskon goluh siganup ari, manoruskon usaha ronsi lahoanni bei. Salosei ma Tuhan horja malas uhurnami on. Bani ujungni Tuhan, pitah Bamu ma tongon hasangapon, pitah Ham do na marsangap Tuhan, hanami ma na marmalas ni uhur. Jalo Ham ma Tuhan, haganupan acaranami sadari on, gabe hasangapon Bamu, janah gabe pasu-pasu bannami. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami, ondos ma hu Bamu horja malas uhurnami sadari on, mambaen hasangapon ni goranMu. Amen. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapanta, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen.